Mātou te toi whaatalofa ma o wholofa atu le nei tae au fōu. Ia ala whai mai fo I whanunga leo le nei aso fōu la so sfuru le nei o le masino Januari le tatu savalinga le nei tausanga lua whelua lima. O le tautua nene ati ufonga lau mua po le Samoa Capital Radio I Wellington ne toi amatalia lan tautua wa o Samoa le atu no pele. Ai aon tato mua le tato sauninga lotu whaale ainga tāpenaina e le susunga le whawhenga inga ia Reverend Jeremiah Allen mai le ekalesia whaapotopotonga Kerisiano Amerika Samoa I Porirua usi mai le whafonga. Tae manuia I le paia ma le mautele o si o tātou wātunu. Ma ro lava le tau wātai. Ma ro le soifua manuia ma le langi e mama. O te whātā lofa atu fo I le nei tae ao. I le suafa manu mā lo le tātou ali. Ia ai alo mai loa mo le tātou tāpo inga I le nei tae ao. Se o tātou tāpua I atu I le atua. O maia, ia tātou alalanga fia I le li. Ia tātou alalanga I le papa o le tātou o le tanga. Ia tātou atu I o ngaluma ma le vi inga. Ia tātou alalanga ia te ia I pese. Se o tātou te talo. Le li ielo mātou utua. Ele umalava le vi inga mo la ufio. Awa te tau lava lea ia te mātou. Mātou atu whātasi mo sio mātou atu nu. Le neita e au fau. Ma le loto ma le nganga whanau na watu le li ie. Mātou te wala au atu ai I lo ngang pa ia. Ma fio mai ma whātasi mai ia te mātou. Au mātou whaia le neita po inga. O le mātou talo lea ma le wala au. E ala tulava ia Yesu o lo mātou ali I whaola. O mātou te talo tuai. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusi ua whiwhilia mo I tātou le neita e au. Mo mai le whengai tuai. Tusi o kenese, a lona mata upo iwa. A mata o na whaitawina mai whai upo e walu. Se o atu e whai upo e sifur malfitu. Kenese mata upo e iwa. Whai upo e walu. Se o atu e whai upo e sifur malfitu. Whafonga mai I a whiong pa ia le atua. O te whaitawina. Ua whetala I atfo I le atua I anoa. Ma o nā talii whātasi mai ia. O lo whapea atu. Whauta foi. O au o te whātu mawina lau whengainga ma o tou. Ma o tou whanau. Pe a mawai atu o tou. A tō foi ma mea ola uma o ia te o tou. O manu whelelei, o manu vai whawhanua, ma manu o le wā uma o ia te o tou. O mea uma ua urufafo I le waa, e o le manu uma o le lalolangi. O te whātu mawina lava lau whengainga ma o tou. E le toi whaumutia lava mea ola uma I le vai o se lolo. E le ai foi se toi lolo e whaumutia ai le lalolangi. Ua whetelai at fōi le tua, o le whailonga le nei, o le whengainga o te whaia ma o tou. A toa ma mea ola uma o ia te o tou. E au tō pulanga lava. Ua o tuina atu la unua nua I le au. E whai ma whailonga o le whengainga a le lalolangi mau. A o te, a o wha malu maluina I fo le lalolangi I se ao.
ma wai loa le nua I le ao, o na o mantua lea o lau whengainga, ua o sia ma o tau, ma mea ola ese umalawa, e le to e vea le vai malolo, e wha umutia ai mea ola uma. E ai fo I le nua I le ao, o te wa ai fo I ai, e manutua ai le whengainga e whabawau, ua o sia e au, o le atua, ma mea ola ese umalawa, o I le lalulangi. Ua feta lai atu le atua I anoa, o le whailonga le nei, o le whengainga ua au whātu mawina, e au ma mea ola uma o I le lalulangi. Ia whamanuia mai le atua, tātou whaitau ma whalongolonga I ana whionga whaia, tu mauat pēr I te ia le vi inga, nei se I o I le whawawau. O se upu e tō matau I nai fo I tātou le nei tai au, ai matai tai ala, mo I tātou. Maua maile le tusi lea na o whaitawina. Ao le whai upu e sfulma tasi e whapea. O te whaatu ma wina lava, lau whea ngainga ma o tau. E leto e wha umutia lava mea ola uma I le vai, o se lolo. E le ai, fo I se toe lolo, e wha umutia ai le lalolangi. Au tu o manatu le neita e ao, tu sai ma le wha sino manga. Ale tu se whaita waso ale neika le sia wao, e wha pera. E sili le alofa, I lo le wha msinonga. E sili le alofa, I lo le wha msinonga. Tal tonu, o le tātou tu se whaitau o le neita e ao. E le to e tau whailo. Awa o te manatu, o tau si la fia lava, le tala I anoa, ma le lolo tele. Le ana ufiti ai le lalo langi a toa. Ai le ngata fo I lea. O le whea ngaina na whaia e le atua manoa, mo le lalo langi. Ina ua mawai atu le lolo tele. E peo upu ia ua whai matatou matua le neita e ao. Feta lai ai le atua I anoa. O te whaatu ma wina lava lau whea ngaina ma o tou. E le to e wha umutia lava mea ola uma I le vai o se lolo. E le ai fo I se toe lolo e wha umutia ai le lalolangi. I oe le atunu oe. Manino lava upo le nei whea ngaina. E tu sai ma le fina ngalo a lofa o le atua. Mo le lalolangi atoa. Le ana ia sau mia ai se whailonga. E whai ma whailo, mo le nei whea ngaina ua o sia. Whai mai, o te tuina la unua nua I le ao. E whai lea ma whailonga, o le whea ngaina mo le lalolangi. O lea whai whea ngaina, whai mai e au tō pulanga. O lona winga, o le whea ngaina e whawawau. O le whea ngaina e whawawau mo whanau po tō pulanga whai mai. Pe ama vai atu o tō. O le whailonga lea, tō te waaia mai loa. Pe ao ina whaamaru maru ifo le lalolangi I se ao. Ona o tō I loa lea, o le nua nua. Tō te mana tu ai le nei whengaina. Ua o sia ma o tō. Ma mea ola ese umalawa. E whai loa atu ai I a te o tō. E leto I ai se lolo I le lalolangi. O le sili la mo I tātou, e atu nuu I le nei tai au. O le ana se whe au, o lo tau mumoli mai mo I tātou le nei tala. Whai mai le au tū o le nei aso. E sili le alofa I lo le whamsinonga. O tau si la fia ma o loa. O le atua,
o le whamasino sili, o le atua foi, o le alofa lava ia. A o lona fina ngalo mo i tātou, pe ona o tau si a fia mo o loa, o le alofa lava, e tau alunga ai mea uma. Awa a le ai si alofa e le tangata, ona le ai lea, o se tūlanga mo le atua mo lona fina ngalo. Le ai lea se mea e sili atu, i le alofa, o le winga le nā o le tātou au tū, o le nei foi tae ao, foi mai e sili le alofa i leo le whamsinonga. O se isi lava mea i tu atu, a wā o lona alofa lea. Kina ia whaasau ina ai noa ma lona a inga. Whaasau ina fo i o manu e tai lua mai le i tua inga. Na mea ola umaro i ai lunga le waa. O lona whingalo, ia whana whanau maulola. Ina ia toe tupu maola ola ai le lalolangi. Io ele au whaafonga ele neita e au. O le atua alofa. Ana fuafuanga uma mo le nei lalolangi. E fua i lunga o le alofa. Mea lea, na wima mai ai e le atua lo na alopele e to tasi. Ina ia le whano se tasi, e whaatua tua ia ke ia. A ia maua e ia le ola e whao vau. O le alofa lava Samoa, e fusia ai mea uma. O lona fina ngalo lea mo oe mao. Ia tātou wha mo mua le alofa, i mea uma tātou te whaia. O le wha mo foi le nā, ma le wha naunga mo i tātou mo le neitau sanga. O le alofa o le atua. Ia wha mua i so se mea tātou te whaia. Le leiwa yaso atoa, au tātou, ia tātou whai ngā lotu. O le aso mua, o le whaia o folfolanga. Lona lua au tū, o le tausia lea o folfolanga. Tolu, o le poto, na le tōwhinga. Lona wha, le aso anafi, o tāpula a wha le atua. A le neita e au, poi mai e sili le alofa, i lo o le whamsinonga. Ave iai, iuta le nei, au tū, pe o na tātou whea ngai ai le neiva i aso atoa. Ia iai se au ngā mo i tātou, a wale tātou fōlanga umi o le neitau sanga. Samoa, e ne whaingo fia le ala, o le a tātou sāwalia. A ia tātou whaamoe i le tua, so ani mai ai tātou. O awhi na tā le a tātou whia ngai ai le ala, ma le nei o langa. A whai e tātou te whaamoe le lofa, le aise me whaapole nai tātou. Le lofa o Jesu ke viso, le lava na tau nuu ai le whautanga, mo oe maa Samoa, ina ia tātou wora. Ia lofa le atua, me fo yaso ma, la wasinga I whe au mga luenga, o mea fo e wheoa ia isi o tātou wātunu, ia mua au muri au le atua I mea uma. Ia vi ia lava le atua, ono Jesu. Amenei. O le a tātou pese, le pese o saunia, lo wali ie Jesu e, lo wali ie Jesu e.
mai se spese. Tau tātou te talo. Le atua lo mātou te mā. E le umalawa le vi inga i o mātou loto. I lo lofa malo wanga le lei mai. Mātou aulia le nei tau sanga. O le aso se fulu le nei. O le mātou fōlaunga. Mātou te whaaftai atuai i la ufio i me uma. Olo e whaia pēa mo i mātou. O lau tau singa mo lau pui pui malti o lo mātou wola. Mai whaingatā o le nei o langa. La ngona lava i mātou le nganga whaaftai tele le li ie. Ia me uma. Mātou te whaaftai i la ufio. Mātou maua fōi le nei tau sanga. A mata manuia ai fōi le mātou sāwalinga. Ia male anganga wha moe moe la ufio i mea uma. Whaaftai fōi a wā fionga. Peo na mātou. Whalongolongo ai le nei tai au. Ia ai mes fōi o le nei vai aso. Ia o ngā lea le li ie lo mātou sāwalinga o le nei tau sanga. Ina ia tō matau ina ai o mātou tangata. Ina ia mātou malanga ai whaatasi malau fio. Ile alofa. Whaaftai le li ie, ile whautanga na e saunia. Le lava na e maliu whalava awa i lunga le sātau. Ina ia ola i mātou. Na ia mātou maua le ola e whawawau. Ai pa ngā le alo mātou utua.
Mātou te whātou e se atu I lau fio. O ane o mātou whale tonu ma leu I lo mātou wala. Ia luatu le nātau sanga ua mawai atu. Ma ngā whale tonu. A ia e whawhowina I mātou. I se ola fau. Mātou te wholau ai le nei tau sanga fau. Mātou tau tonu lava le li ie. Le ala leona e maliwa I lunga le sātau. Ina ia whamanga loina I mātou. Ia mātou se mawaiwainga o le nei o langa. Mātou talo iai o whamunianga le li ia I lunga si o mātou wātunu. So se I tū o le nei lalolangi o lo lātou au mau manu nofo ai. Ia whaatasi ai lo nganga. So soani ia te I lātou o lo maftia. Te ngai fo I mapua ngā. So soani fo I lau fio. Le li ia I lātou. O lo mana umia lau so soani. Talo fo I mātou I lau fio. Le li ia mantuai. Na I o mātou te matina mātua. Lo tāpua I mau mai tono maota malawa. Ia whamunia ia te I lātou. Fo ia te I lātou le malosi. A tō le tino le mawhauwhau. Ai whaasi sili lavo I le ngana. Whamunia le au whai ngā luenga tutofi a lau fio. So se whata whaita ulanga. Lo lātou tau wasuina ai le puwai o leola. Whamunia ia lātou whe au ma ngā luenga. Tau a mata o le nei fo I tau sanga. Le li ielo mātou te mā. Mātou talo, whamunia le nei ofiso whaasā launga. Mawai nei awanoa tā ua. Mātou te so tai atuai, sio mātou wātunu I so se mea. Whamunia le li ipule, ma le au whai ngā luenga. Mātou talo ia, ai whai wina lava le mātou talo li nei tai au. I le talo na e ao au inai I mātou. Lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo le lalo langi. Pe ia na whaia le langi. Ia e fua I mai a te I mātou. I le aso nei a mātou mea ai. Tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te I mātou. Ia mātou lang sala. Pe I mātou foi. Ona mātou wha mangalo I nātu. Ie wanga leanga mai a te I mātou. Awa foi taitaina I mātou I whao so songa. A ie lawea ia I mātou ai le leanga. Wa e o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amen. Ia e mori le nganga whaftai, ia e lau sunga le whawhiangainga, Reverend Jeremiah Allen, ia mole tātou tāpenaina fo i sauni ngā lotu, po tātou whai ngā lotu, I le nei vai aso mai la vai le aso ngā fua, a vea ia oi whai masui o lau whafonga, whapea fo I lau whai ngaluenga le siu fonga lau mua, e mole toi le whaftai, ia mole tāpenanga matango fie, sanga fo I pele atua lo soi fua lau le lei, ia wal tau singo a inga le ngatai lea, o lau e ka lesia, whaftai fo I le whafonga tapua I mai, ia ale e ka lesia, whaapotopotonga Kerisiano, Amerika Samoa, I Porirua, manu ia tele fo I fuafuanga, whaapea sauninga o le a saunia tuai, mo le whai ungo le vai aso. O le whaafifianga mai le e whaka a sa, whanga sa, o oe le atua, au tāpena mai tato porkalame o le ata o le tae au I le afo le fitu.
talofa si ufofonga o le laumua. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the van veal, su fonga lo mua, ata o le tai au. Io e whaamana ia mai lai o lau atal ni tai au le ua tū i lunga tū matala. Whaamana o tuai tata o whafonga, good morning. O le tautua si ufonga lau mua ia ua mata fo ilan tautua i le nei aso whareile. Ia o le aso tupu pe on ta ua isi. Le ua te lai titi lava afol fitu ia mai a fo ili tatou sauni ngā lotu. Ia wai te tau la wan tatou mo ili atua ili a matalia tatou tiu te mawhaiva. Ia whapea fo ife au mga luenga o le nei aso. Malo lava ia la fai mai fo i whanunga le nei tai au. Ia mua la wan tatou si elui inga ili atua. Ia ai Fatalo fatu fo ina ila tau mafuta mai ia pe fatu a mafuta mai fo ile tatou tautua ia ile nei tai au ia ile la vatu tatou fatalo fa ia wa fo nei tatou wompa anga umalava ia olo mafuta mai ile tatou porkalami o le tautua si fonga le lau mua matau te mua i fatalo fa mfaafelo ai atu ila ufainga luenga pa ia le atua ia ila tolo fa peona tawa swina li puai le ola iso se fata fai taulanga malo la verso fo manuia malo fo ile tapua ai maleno fo tatalo I awalo faiva fo isi utato atunu iti ute ma faiva patalo fa atu ia nei tato tu asina sina nei tato ta mama tina ma tutua ia le olo fai le faivo le tapua ai mai tono maota malawa ma lo la verso fo manuia ia te oi le ta mama tina ia le fo iwa Nofonovo foi famalama ma matamata mai fafo fonga mai le tato tautua ma lo la verso fo manuia fatalo fatu le no lo si tato atunu mai la vai ona o se o yo nai u tupulanga talavo fanawa onga ya lewa toititi ya e a onga malo good morning o le tautua le Samoa Capital Radio mai la vai la songa fo se o le asfaraile fatalo fa pito mo ila to lo mafuta mai lungo tato apio fo linga ia po upenga of so ta inga o le Facebook o le YouTube fa pele Samoa Capital Radio app ma lo lava le soifua talofa lava i lato fo i wala fai mai fo i ia ele nei tai a fo pe mali fu me nei tai au ile loi mata malingi ona o le malima le oti ia matou te fa mafana fa ma eu i lava o le atol tai au te por kalami ia ai matou te tu ta watu ma fa mafana atu ia i mafatianga fo i ofiangai ma auto ia ile nei aso o la so se fulu neo masino Januari neo a matang tatu savalia lua fe lua lima ia malo lava le ono sai malo le fa amalolos tautua lava nei ia tautua ina oe ia
mai la wale fitu il tae au asta itasi se ia mai a foi o le aso fatofa mai al tatu tautua i le itu la e lima. O staimi foi ona faatasi me loleu so ia Savelina fa au au tautua ia i le aso. Ia watu tatu whawhiwhianga e ma eu le matango fie le tau e uina malulu tatou i Wellington e malulu nei tai au ai a lava le matango fie ia o le tau singa o te lofo o lo tutusa tatou le tau singa le atua i le nei tai au.
Ia toi whatalo whātou se wa ainga I le talo le tau ia mō tātou I le nei aso. Wellington le wa ainga le matau le la ia ai awa o nisi o taimi. O toi mastoni po tala to le maunga ia le wa ainga le ma nei o le sulu le ima se ao le langi o tau le aso sama ma nei o le sulu ma nei o le la. I masetone whaasono atu I neipia tutusa lava le tau aluatu lawe mastone I neipia I taupo. Whaasolo ane ia I le pito I lungo le motu I mātu au ki lani ia na ewa aia nisi o taimi o le auli le timu ia ai la nei le tae au le fiafia na nei. Whaasolo ane le pae mastone ma nei a fo I le sunu ma nei o le mata le la ia o tau ia ma New Plymouth. Whaasolo atu le motu I saute ka la I stete tutusa tātou tau le haso ia aia le mata la aia wawoi nisi o taimi se I wangana I Dunedin ia ewa aia le timu ia auto I le awauli whaasolo atu I le awhiawhiana nei. Se wainga I Wellington lava I le aso o le fua le mawhanwhana I le aso I se fulu walu, fua le malulu I se fulu malelua. No so aile lai le toi 2 minute le ono I le tae au wha moe moe ngoto I le tau le iwa le awhiawhiana nei. O li boti lea mai le ofiso wa ai tau ia lentu ina mai I le te au le 5 I le tae au nei. Moi la toi whiwhango taina ngā tai whale po o ngā sami fo I le nei aso o le tala o le tai. Mo ngā tai whale o Wellington le olo o sua le tai minei na sua I le toi 3 minute le lua e pe I le te au le valu. Toi titi la pe le tai minei au na toi sua lea I le afo le lua I le awauli. Mo ngā tai whale o mana maponi lua na pele tai I le wawea o na leila se fulu lua ia o lea pele tai minei na pele afol fitu. Sorry na pele tai ana leila le wawea o lea e sua le tai minei na sua I le afol le fitu o na toe pelea I le toe 5 minute I le itu lai lua I le awa uli. Ia fautuanga masani tautuanga le saonga le mu ia I le sami pe mtawhanga pe awhapeo e whango ngota e ngā tailea ia I le tau lewa aian matau le la mana tua lau sunscreen le te iwangalo ia iu ua I le tino a meise whanau iti whawhatai. Se vainga le swingo le tupe mo I lato I fiala foina lato se leni le aso o le malosi o le tupe New Zealand ia I nisi o atunuu. Australia o le tasitala New Zealand le aso mau le valus fuluiva sene Australia o le tupe Amerika 5.5 sene le aso. Tupe fiti tala 2.5 sene tasitala New Zealand mau le tala 2.5 sene tupe fiti pa angatonga tasitala New Zealand mau le tala 2.8 sene o le pa angatonga. Ia mai la tofi la foina la tupe sa mo le aso tasitala New Zealand le aso mau le tala fast fulu fitu sene tupe Samoa tala fast fulu fitu sene. Awani ngalo e ese o fa mamonga ia mai le ANZ po le upenga twailangi le ANZ ia ai tu ai le tele o onanga la foi tupe le ngatele o onanga le Digicel ia ile lato click X. Manuel la fongo tupe fa aftai le anga le lei. Ia mo I lato umana soifua ane nei aso la se fulu nei o Januari au ni ngalo em whaiona whaase e mai sau whaamanuanga I le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia pete comment mai fo I mo I lato lo o mai mua mamau mai ma whaonga mai tata upenga of sota inga. O le tuswhaitau mo o tau e mo mai lea I le mua tupu lona mta upo e sfuru fitu a o lona whai upo e wha. E te inu fo I le alia o ofai atu fo'i I o river la tau te whawhanga ia te oe I lea mea. Mo motupu lona mta upo sfuru fito alona foi upo e wha. E te inu fo'i I le alia o ofai atu fo'i I o river la tau te whawhanga ia te oe I lea mea.
tus fai tau lea ia tomatauina fo ile tau savalinga nei tau sanga whaamanuia tele atu le atoanga o nisi tau tau sanga ia ile aso la so se fulo Januari. Happy birthday, manuia tau asoifua o le whaafifianga pol pese nei mo o tau mai le au fai pese ale tia maa.
Toi whatalo whato se vaenga ia i le whapoponga ia o le tatou Polkalamelo Today in History po o le vaenga fo i po ni mea na tutupu i le tala nisio mea na tutupu i le tala whaasoropito laulangi le aso la se fulu nei o Januari. O le aso nei le tausanga afe valu se lau tolu valu i New Zealand na tau nuuai i hokianga i a nisio misionare katoliko o le Epicopo o Epicopo Farani a Jean Baptiste Francia Pompelia na whaimalanga mai ma pātele to a wha ma whelele to a tolu la tau te taitaina se misiona i le Oceania i Sisifo. O le aso nei le tausanga e awhi iwa se lau ma le lua na tusia i ngua o tausi soifua po o fo mai registered nurses mua lawe laulangi le na iai le tamaitaini usila o Ellen Daughtry o Palmerston na pito i lungalo na ingoa i le lisi o fo mai. Sa amatalia ia o onga a mata mo tausi soifua i New Zealand ia le naulua ai whaia whaapito i le vaitau o le awhi valu se lau valu se fulu ia la te lefo i le sao ia o nurses i tutono nea tunu uma le lalolangi. O le aso i le tausanga ia awhi iwa se lau valu wha na toe whaawai aiso o tanga whaawao malo pe na toe a matali aiso o tanga whaawao malo i le vao Amerika whaapel ma le Vaticano i Roma. I le mai ai o se malolonga umi e tusa ma le se lau se fulufitu tausanga. O le aso nei au se fulo Januari i le tausanga ia whi iwa se lau whaaiwa na soifua mai ai lea li i fusu Amerika o George Foreman na avea masia mupini o le panga mamawhai le lalangi i le awhi iwa se lau iwa wha le na soifua mai i Marshall i Texas. O le tausanga ia whi iwa se lau wha ono i le aso na tatalano i ai le fono tele mua a malo au whaatasi ia po le United Nations. O la son nei e whaatau ai funga la au. Ia po o la au tuto, ia le tuto i fale. Tutonu ma whafoane o le fale. E whaatau ai le sao o la au i le siosi o manga. Ai mese le sao o la au i tawhatafa po o luma. Ia matua ane o lau maota ma lau lawa. Ia o se wainga la i le whapoponga o tatou. Mea na tutupu i tala whaasolopito laulangi. Ai mese whanea tunu o tatou te nofo mau mawai. Ia toi mawalisi whapoponga i le asonga fua a sau. Whawhatai.
mana ia ini atu ia au fai pese le tia maapule au le atua au fai pese na ia nisi fo iwa le ma tama matu i le musika toi fa malo atu ai le tata o fa afonga le nei tai au toi 2 minute tale tule valu ia on au ina atu fo i leo le fa poponga mua o tato talafo mai sa mo le ngata i leo talafo i New Zealand nei ai le fasa onga le upulenta au atu ia fa malolo atu vai ese le leo tata o fa afonga fa tai fo i le tama ia fa mausiri mo le fasa onga mai ngol ta onga le upuna na atu o le upole alia le upule na watu le tusfai tau ia mo i la tau fa mantuino la tau soifua e teinu fo i le alia o fai atu fo i o rewa la tau te fafanga ia te oe i lea mea tai lava e ese le leo tata o fa afonga ia fsosoani mai fo i vai o la ufainga luenga ia tai lava ai mana ia fatalo fatu nei tata wo mafuta mai lungo tata upenga so ta inga fatalo fatu fa muina wangu tutia ia le fa pe mai kiora morena malola va so fo manuia fatalo fatu mata petelo sio o lo mafuta mai mata tufu i loto fanga talo fatu tina ia se felina vaoa ia mafuta mai Australia faltua ia aitalele fai valu le mafuta mai i au kilani le fa pe o manai le susulu manai o le la i Papakura i au kilani ia aifa mai a ole vela fo ia le uma amuia oe ai talele o mātou o le malulu la vai mātou Wellington ele i longa ana le lei mai le vevela o le sama ia au te loa lawa tali tu lai valu au ina atu le whapoponga mua o tātou tala fauto e taliu mai ia whaawaulo leo le tātou tala noanga o awhanim tā upo e mwhaion tātou whaasoa iai i le nei tai au. Fefia fatala fatu le isi fa opoponga le neo telefon mai Samoa o se mai ele whaafonga. Wai 5 neo leo se mata opu e se li o tā fia se fulma le fitu tau sanga le matua mai wawala na ripoti ane le fatun seli o mtanga luenga le soifo maloloina ia ai ono Dr. Alec Ekero mai leo. Na anga i ane lea li i le whalemai ma se tasi e ngase eva ai le fo mai ma ia wha ai loa i le au whainga luenga. O ia nei u mai le Universite wha fo mai le tūlangi o le Oceania University of Medicine o le OUM. Mai na tā ue ai ono o le mata opu i leo. Ana wha ai loa i le komsena o leo o pa aulongo i tino Filippo. Na ia wha ai loa ai o le reporti na tu watu ele matanga luenga. Na ngai lea li i ma wha tino ana sia singa i vaenga o lo tāo fia i ngase. Ma ia wha te ai nisi o ngase sa tāo fia. Ele ngata i lea, ana wha ai loa mai fo i ele komsena. Sa siasi fo i lea li i le whale mai o le mafufau, pei o ia o se tasi o isi fo mai, o lo ngā lulue i le maota ngase mato tua. Ta ue au pa au ina ua tāo fia lea li i, na mauai ma mea whi ngā ruenga mel maota ngase na ia ave e seina mai, e pei o tu e wha au ngā motong tingo ngase. O le aso whao le masina fau, o le avala a wale mata au po lea li i, e luma o le pharmacy nonga. Ua wha maunia mai o le office o le phone wha avai o le tu maloa wha sale le anga numero lua i Sawai, e le i o atu se tusi mai i le matanga luenga o tu pe ale maloa, e wha i loa atu ele fina ngalo le wha i unga ale loa ia sili, e wha atatau i le loa o le latu se lau fitu se fuma le 5 afe tā la, o tu pe o le ati na e miliona tā la i lona wha o haina. O wha i loa mai e le sui le phone wha avai i le auto stala, e le aise wha amtalanga po ni fisota i ngā loa ia, wa o lato maua se i vanga nā i reporti fe avea ai i le ea. O le tu malo wha sale le anga numero lua, na wha lia ele loa i sili, e te tau o na whaia i aise wha asalanga. Peita ina wha lia ele ministau le ati na e le auto stala, mo le pola ale rosa ale mo lio. E leo fautuanga uma mai le loa i sili, o le a wha au ngā, e ao fo o na sile le komiti wha fo i le mata upo. Sau noa munipola, ua talia e le komiti wha fo le fautuanga na au mai le loia sili, e wha sanga i le eitu ma lo, ma ua tuu le ava noea wha sale le anga numero lua,
e talia nea i le whai unga le loia sili, mai se furu ma le wha aso e a mata whaitau mai, i le aso e avea i le tusi e talia nea i le fono wha vai. Wa talia alo ia e le ao le malo le fionga tui ma le whano wa le toso alo vi le lua, tusi alo ia mai le ampasa le malo ia pani sa moa, Ryan Tano Suzuki, lena tau ao atu le vaiaso leo na tusi alo ia, mo le ampasa fau leo ia pani wa sui mai, e tau tua mo le malo ia pani sa moa. O le saunoanga le ampasa fau ia Suzuki, na ia whaama mafa le tau a visota inga wavala la tama le manuio tangata uma i malo e lua. Saunoa fau Suzuki, o la anga lurue ina ia whaatu mau ia visota inga wavala la ta whaane malo, e le vao sa moa ma ia pani. E le saunoanga le ao le malo sa moa na ia wha mau ni ai, le tu mau pea o le ngā lurue wha atasu i malo e lua, mai tele ati na e wafiso swani ma ye le malo ia pani, mo le malo sa moa, talu mai le tausanga e a feiva se lau fitu se funu le tolu. O a tele whamtalanga ma wha aupunga e whelea lea ai upenga te wha ilangi, ma fe ave ai solo i tala noanga tangata o lea tunu. E wha te tau le vang wha aupu whai o lotu la i le foe te ita ingo le malo e le temi nei, o wha alia le pā anga wha moe moeina al tala fau, o wha i loa le pā anga wha moe moeina tala fau mai i le vang wha aupu whai, o oni la pisi se i tulo ia wha amtalanga uma, o wha amtalanga fo e wha te tau i le kāpeneta, e le aise tala o ia wha amtalanga e moni, o reporti fo ina tuina i lunga o peng te whailangi o lo tua i ai le mafuli o le langolango a sui le vang whaapu whai a le fast i le fionga le te fono le whaafale tui e whaasanga i le fionga le tai o le atunuu ua oni whaamtalanga whatu ia whaamtalanga ai te tau o na tā lia le whaamtalanga aloa ia mai i le malo ai mai se pe a whai e whaia se whailoa inga a le autu stala ma tai o le atunuu. Ua tau fia le tu mawhai ngā malanga le Lady Samoa le vao Samoa nei ma Amerika Samoa. O se wha sinsilanga man wha lapu tonga waa Samoa. Ua wha mautu mai ai e le ai se whai ngā malanga le Lady Samoa wha. Sa fofue malanga i le vai aso nei ono o winga lolo wao le tau. O le aso tofi le vai aso nei na tāpunia le tu mawele wafu wha vau maloi ma tautu se e iai se isi wha linga. Wa tau fia i foi ma le whia i o waa ona o le wha le tonu le tau. Ai o loo matala pele o fisa, mo le whiawea ina ma le whilau wa inga, o pusa o loa mai le wafu. O tala fo wia le whai unga le neiva yaso, manuia tele lo tātua tunu wha soifoia. Talo falavo tala fo mai le sifufongo le lau muai Wellington e mo le nei tai ao. Aso se fulo Januari lua afe lua lima. Ua mali liele komiti wha apale mene le Justice Select Committee i se whai unga e toi wha upopoa i le aso e wha angatai fina ngalo po o submissions i le Treaty Principles Bill po o le tulafono tau wha au fia le malo e winga i le toi wha atulanga o le anganga au tu o le whea ngai ngā waitangi o wha amatalanga mua mua na mawel komiti e tolu se lau afe fina ngalo wha alia i lungo le initaneti o le afa o le anu mera na maua i le aso muli muli. O le itu la e tasi le awa uli o le aso lua o le vai aso fou e whaangatai le talia ino submissions po o finangalo whaalia e winga i le pili. Na lipo tia le tio New Zealand i whaamatalanga anisi o le atunu o na whaaulu atu o lato finangalo whaalia po o submissions. E winga i le pili le po le asonga fuama le aso lua e whaapeana ia ni mea se po ni whaale tonu i le te konolosi a o whaaulu a lato finangalo tustusia e le o manino peto a fia tangata na a fia i le whaafita auli i le whaale tonu ai o le te konolosi peitai ua vaayele le tio New Zealand i whaamao ninga e mawhai ai o na lato toio i tua e au ili whaamatalanga o finangalo whaalia mai le whaai ungo Novemba i le lua fe lua whaa.
O loo whaawau peo na si itia le tūlanga o le tusi folau a New Zealand i le whaatūlanganga o tusi folau i le lalolangi na whaalau i loa e le Henley Passport Index. Le lisi o le whaatūlanganga o tusi folau fuai whaamaumaunga a le International Air Transport Association. O le tūlanga pito i maua lunga lea ua ausia e le tusi folau New Zealand talu mai le luafe sefulufitu. Na tūlanga whai le luafe sefululima ai na toi pa ui le tūlanga valu i le luafe sefuluvalu ma le luafe sefuluiva. E se lau iwa sefulu atu nu e mawhaiona malanga fua i le tangatai o mia le tusifolau New Zealand e au noa ma se visa. Se lau iwa sefulu, mai le lua se lau lua sefulu fitu atu nu o le lalolangi. O Singapore ua whaalua o na tūlanga mua na lātou tusifolau mai le valu tausanga taluai. Ua whaasolo ina matutua le whaitau a whai o tausanga o tangata whaingaluenga, a o whaasolo ina pa ule numero talavou whaingaluenga i le tai lua sefulu tausanga i whaamaumaunga le Stats New Zealand, na whaali aina si itia i le tolu te si male whapa sene le numero tangatai ova ma le tai fitu sefulu tausanga le matutua, sa awa noe whaingaluenga i le masino te sima, tu salea ma le toa sefulu i wafe lima se lau, na si itia i le tasi te si male ono pa sene tangatai awa noe whaingaluenga i le tausanga ia te sima, sili te isi atu lava ma le whate si ma le tolu miliona lona whaitawa o whai. O se whale tono i niso porkalami ma senior malaiwa alele au kilani, na mafuai ona uumi laina i le malaiwa alele le afiafi ana nafi, na whaalie Graham Mead, o le toi luas furu minute le lima le afiafi, ai whailo ane le au nanga le malaiwa alele, se whaale tono i le porkalame e fe whaauia i ai ato a tangata malanga, sa pe iwa toio o i vaitau o le kirisimasi, le whaatumulia ma le uumi o laina i le malaiwa alele pei o na lipotia. O loo whaanoa noa whaatasi le amia New Zealand, ma le ainga o le fitavita New Zealand ia Private Rohan Thomas, le ana maliu i le whaalawelawe tau taawale tauranga i le aso 5 Januari. O Thomas luas fulu tausanga le matua e mai i Palmerston, ma sa tele whaamoe ngā sa fuafua i ai mō lona lumanai. Ua si itele numero matua ua maua pili e tutongi atu i le ofiso la fonga e whaitau wafe tā lao lo onofo ai tā la fuai, ona o le le whailoa ina o lato paanga i le taimina whaatumuai pepa. Whaalia le IRD e ono a matau na whaia whaatala noanga male matanga luenga mata upuli lo toi whale e wingai se awala e mawhaia e ona alo ese mai i lea tūlanga. I li botia le leiti o New Zealand e lena o le tinaia Megan Hunt o lo o afia i lea whaafi tauli pe ona whaatunu inai i le ofisa o la fonga e tutongi atu le iwa afe tā la. Ona e whaapea o tupena ova o na tutongi atu ia te ia i lalo le porkalame o le Working for Families, po o tupe mo ainga e ia tamaiti i lalo le taisefulu walu tausanga le matutua. Whaailoa e J.S. Henwood, o se tasi o tina e whaapea e tutusala whaafitau Lima Hunt, sa ia whailaina lana tax return, ma mawaila na valu a whetala peitai, na toi fisa o tai le ofisa o la fonga, ona na te iloa ua te le lea tupe, na fesilingia le tinapi e whaiso na toa lua, ma na ia whailo manino, ua sifulu tolu tausanga o lano nofo malona toa lua, ma le la whanau e toa tolu. Sa whailoa nei le tina e luas fulfaa whetala le tupe e te taona ia toi tutongi nā atu, ona na te le i whailoa ina lona toa lua ina ua risitala le la tamatene la ititi i le lua whelua lua. Whailoa se isi tina e valua whetala na pini na lafo atu ia te sema, ma sa whaatonu ina e te taona tutongi atu, ai le imai a le lua whelua whaa. Ua whautua ina le so upal IRD e whaapea, e tu salawa pe whaatumu ina pepa whanau ma iai le ngō le paanga i le pepa whanau o le tamaititi, e te tau lava na whaailoa i isi pepa whaatumu, po o tauno nofo whaatasi malau paanga pe le ai pe iai fo ini vaenga o whesosoani atu wai i le tau singo tamaiti. E tu sama le tolu se lauta i tae o Maori o lo whaia se whanotanga i lea so i o mahu lata i Hastings e whaatala noa ai se talosanga ina ia whaatuina i se whaalaputupotonga po se Committee 4 mō Maori. O le whaamoemoe mo le Committee 4 ina ia tutu whaatasi ma tuu whaatasia ni whina ngalo e tali pe lo i ai le whainga malo. O le whaatasinga i lea so ua whaingoa ina o le wānanga a motu na amata whaanga solo mai whanotanga ma whaatasinga i a Januari o le tausanga taluai ma le talosanga mai le tupo Maori o atu o malo i a kingi tu heitia i a Januari mō tangata Maori ina ia tutu whaatasi.
Talama le Pasifika, e tele awala na tapuni ai fiti, ona ole te tele o taawhenga malolonga na amatau na mafatia fiti iti e munga mamafa, mai lava li kirisimasi, o le aso luluna fautua ina i e leo tangata o lo ononofo inofoanga o lo ololo vaia, e le vao singa toka manau sorry, ina ia nga inofoanga maua lolunga. I fafoto New Zealand, o lo faawa upele te tele o le mu i Los Angeles i Amerika, faatasi ai male malolosi o matangi, na faamalosi ai le ave esea o le tusa male fitu se fulu afe o tangata na nonofo i nofoanga o looa afia, o Eden Waidua Om, ma Caitlin Wigg, isi tangata ni usila o looa afia ai, e whaanimu te tele ele o mawhaiona tinei ai le taimi nei, A. Woodley, Eaton, ma Hearst Fires, mai to o 5 tangata maliliu, pe ona maua ili po tilata mai. Tala fōia mai le si wafongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono o sau nia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu .moresi@samocapitalradio.co.nz e le tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whai lo ia lau whaasea i le upenga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai.
fianga ni vai ngol taiao na mai ale fa poponga mo tato talafo ia ai usimeli fa fonga o le fa silanga o le maliu. Ua papai nei fatu mati ti o le tautianga nei le fa asale le anga e tofu malemo le ti o le ola i le ala taua ina ua mamanu taloa sa o Samoa. Ua tofu popoto fo i le la aua le tamaitai o le afalava na falo mai le pai tele o le tui manua ai ta ofi i fili mapule tu o wa ainga ma le tofa. Ua mau fata ai le afenoa o pa ia Samoa tulou. Ai se ta lofa i le mangala fuola sa au tusalefu ua mawatu ao le tau walunga o aso tele o manua wa tosi lua. Lo tai maadi e fo i ma le vai ngai fio wa le na nea ao le vai a siali wa mai talu sidi ma vai o fai. Wa sola lo ufa moe moe, wa sengia lo upale, wa lafo pulu i vai a o tau manga wa ta fea ai. Ina wa afe mai le fina ngalo o le atua i si o matou fale tō faa. I le loto wa tumu i le faa vau e faa sila atua i le vala awa le atua, i si o matou tina peleina, totoa tapua i waa. Walangi ai nei matanofo e fia ili tamatau manava le ainga tau wa ana. Wa malepe le whaavai o le maoto le file mu na utu ailo i mata i mata utu e fia aina nai a wawa tu malo te whai whalua. Wa le susua le lofi o malo le tau ina walangia sama ila wango e fia ailo pi matasila ina watu malo amitua nai. O le langia lava leo maota e fia ai le ainga tau wa ana malalato utama. O le langia lava leo whale vai o wā whaasavalu malona ainga o salu ma uwa ai peau. Ua le na nea upu o le ngalu e wha ma tūlo salongo, tangata o le vavau ma whale lantai. Ua langia le tupua i malayola fio ai le whaalangilangi o sa tuala i a tuala malona whale se fulu o sala malona whale valu. A wā watu malo le whale naoti. Ua langia nei le tupua i ngā whaanga i a lalata i ai vai whale manofa o lona ainga. Whaapea pai tele a wā te vanga malona ainga. A wā wala au lea tua i lea fionga i a nunu i aso i lelei. A o so utau penga awhasa o maluai wa langi ai nei i fitolo ai. A wā le sua sa moe le oi ma le maupu maalo le lilo maiava. Wa usu le fono i le whale te fulu o le atitongia o le mamalu lava lea i le ala ataua. Wa sala le lango ele wa oto le moe pepe o le fina ngalo lava o le sidi ese. Mātou te whaasila atua i le nganga mawalalo le polo kalama o na toi sauninga. Sauninga whaale a inga, aso sifuruma lua i Januari lua o lua lima, i le Pine River Seventh-day Adventist Church, lua iwa, Hughes Road, East Dakapin, whaalima o valu, i le itula e tolu. Sauninga whale lawa singa, aso sifuruma le whao i Januari lua o lua lima, i le tuatusi tolu Plume Street, Redcliffe, Queensilani, wha o lua o i le itula o le afo leiva i le taiao. Afe mangaloia so mātou whaatau wā i le anganga i tumu le whaaloalo i a tā ofi le malo. Sainia ma le awa tele, Reverend Absaloma ma ele pise tā e leipu, Reverend Tavita Malangi a Yomata, lupe matasila tā pua i le lua viali waa, na nai matua iala, Misa Tavita, na nai sua whaiaonga, na nai etene, na nai lave, sa luti lati, lo si vale tu fatu, le ala aloa lii, vai fale malesi, le lua yo natana, na nai mulianga tele waa, ta vita waa, te vanga Ellen vai fale suliasi, Paolo mangafa, male a inga poto poto.
Vi inga le tua ia mai le a mai le konisi malua a so le vasa o le o langa nei ia fa ama fanfana toi fo ia ila to malava fe ngai fo mafatianga ia pole vala au fo ia le tua inisi fo ia pele mafatanga ia le ua maola manoa mate ngala lua to lua toi maluso ia Savelina ia le nei tai au mamao ale pasi le na pu e mai le uso nei tai au wa misi le pasi usu pasi la le ofenga wenga le esa wa ia wa ile o toi tuai ese a pasi Ioi, talo falava malo soifua ana malo fo ile soifua ile malo la fafonga ia fa malo lua tuai mai a o foi ma tua misi lol pasi usu ia le pasi momua ia wa fa le tonu fo ile usu fenga lwen pasi tamai tiao tu sala pasi lona lua len sa wai tu sa ta ua o so lulu fo yo e misi al pasi momua pe o Mariano fo taulang ia pe o yala le te le ana momua mai tato tua ya ngase fora pasi wale sa oleia ol mena masani ngase lo pasi e pulala pasi lo na time ia matuai tato ia fia va fatu ta valim fatu li so na wala malo lava ia mai le tau ia o to tai le hat o ka se mata ngo fio le sulu mana i ole la ia ala fa mai nei tai au ia mana il va ia tu swinga fo mai ti munga ma nei savili malo se sa tato fia ngai ia o folinga lava ia va ai o le alofa tu no le tua ia tatou le lava lo maua le ola tatou te fiala mai le style io mau pel manuia ia tatou uma fa tai ai pe le tua ia so tai tasi pe timu pe la ia o le alofa lava ia tu mau pe mo tatou le vo tu va ia tu le la le mai o ana ma lo sei ma tango fi ia ata pi stemila tamai le tu va ia te oi me tu ani mo se te tu ani mo sa olele io ia te fa malo tu tata o fa fonga Savelina ni sile wa enga wenga ia o ni fo ia fa to a el vai so fo pele na mana ia le malo longa umile na ma le Kirisimasi ia wala tato sa nga lulu e tau mai ai nei time ele las fatu tu nga pe ti munga sa tu ai lunga e uso ia o si vaenga ia sa malo lulu ia so talo fai ono sa ia ele umi foi na tuli nei tau sang ia na mau foi le aso malo lo na ia mantua foi e tele aso malo lo lam tango tau sanga le foi fa oli mai le aso malo le anniversary foi o tato Wellington ia so atoi fa nga solo to le waitangi ia ai tu sapena ole usua e pe ia me foi te mantua ia o nganale usua sa saval tai au ia te mai na o tapena nga potua yesu ia numero tau sanga ia o tato tu tim faiva ma sani lava sa ole ia ole itulaiva to vatu ia isi to arina tu tato telefo Savelina telefo iwa nga taua ia na au mai le sunga ia tasi sai sa mo le nga tele o tato telefo i New Zealand nei sa ole e le vai nga no fa longa to e telefo i le tau te mata watu i Los Angeles i America ia u fa telena lava le mo tele nei fo ia yeso i fo wa mau ia ma tau nei vai taimi o pe o le malulu o le e o so ai nei mu te tele ia ma a fai nai le tava to le tele o nei fale mana nei ana ye pe o nisi vai nga tau ngata ai no fo nisi pe o le lata i vai nga i po mai ati fanga i Hollywood io mai tau atu foi tele o tata ta ua foi o mo e foi o la tau fale e sa ai o ana le la ia tato la vai New Zealand e mo i lava timu la ia leo lo mo i lava lo saunga le mu la vai tato le pe a fatus tu sa tuai atu no mamao fiti fo ile si atu no la mo to lo vai a sa ole e mantua pe o atu no ui e tele ina ia la tau fo i vai tau o mu o afi Australia ma California vai ngai ia pe la le so mu i California ma i Los Angeles ma i vai tau malulu pe a tonu ia tatou tua ia ile tu lango le swing o le tau ia e nei fa pe pelo o le swing ai o le tau ma le tau fa longa ile au scientist mai la to fo fai to fai nem ta opo ia man tol su nunga le fossil fuels le fa pe so sani tele to inga me fa pe a teleona fa le ngaina si o manga
Fe tele fo ia tupe malo te tele o lo alua i le tau fisosoani ai puipuinga mai swingo le tau. Ia, tātou fo ia nei i New Zealand e pena fo i Samoa. Sa ole. Ia matua fo nei vai tau. A o ina vevela o matua vevela. I nei New Zealand. Ia. Ai, moni e. O le sa ma tātou, tau ma fanfana. E na usu me le tai au, o ka se malo loa. Sa ole le. Ia le ilonga ana. Ia o te ilona o o pel malo si ma le soifua lau le leil tātou atunu. O la lava le tau ia o maasani tātou i nei atunu. Pavifianga mai a misi luki vai foi sa velina nei tai au. Toi taliu mai tātou e tatala noa inisi o vaenga. O lo mai e tātou tala fau. O Yesu lo taitai mai a misi luki. Toi luas fulfa minute tali tu laiva tau tu ati fongo lau mua ia pole Samoa Capital Radio i Wellington i lolo ofisa fasala lau i Porirua nei. Savilina manai fo ia e la batu stafata alofa i nei tawo ia mafuta mai lungo tato pingo fsota inga. Mahalo. Fatalo fatu Ricky Masoe, maniane yaso mon fufuanga fatalo fatu ya Aaron Sila. Tato woi mafuta mai Samoa o puao leota. Talo fatu faftaile mafuta mamao mai. Fatalo fatu fafawina Tanielu. Fatalo fatu ya Pina te vanga.
Te o Savelina po e mawani tangata I lau masini. Ia, foi la mātou, ia mai tua le tau whai atu mātou, ele o la internet. Le tau whai atu po mātou. So ta inga le angai i tau wha māsani, foi mātou tua I masini a o tau tau lang. Mātou ele e halu le atua, mātou ili Sa o le sol. Mātou mātou tina ia Rachel Sifa. Mafuta mai I Aukilani. Ia, avatu I wha avale, whaftai lava le mafuta mai, se Felina Vaoa. Tu sa me tuale le mafuta mai I Napier. Oi sole, ne whainga luenga na tangata. Mama o ale me o oilo vaenga ia mania nei aso. Ia ai le whangaloi nei nei tatou wompa anga nungol tasi ono te siman tasi wha mo whaftai le mafuta mai mātou te leo ilo atu o tau ia o lala leo le to lau lau ina atu tau swafa. Mo ni le ia al taimi fo nei ia masalo la ua a matanga whaanga solo le kukanga o mea tau sami po mea tau mafa o le malu tae au anai ta mama nei tina mātua o lo no fale la tau fo ia o lo o tatalo al tele o taimi mai se apea o tātou e ngā lue ia e whai al whai wal talo mal tāpua inga whaftai tele lava I la o tau tāpua inga ma o tau tatalo mo I mātou ia male atu no o whea ngai mga luenga Moni le ia o tele fo ina mafuta mai fo I alum whanau Ia ona lewa leo tele mai liti o mama papa lewa ave o ia ai toi usu foi mātua e whainga nuenga. Sa o lei walele ia e ia o nga a talo whai ai fu whaati ngā ulu ai tamai. O whaati ngā ulu mwha uma mea. Ia nā la tautua na a ave tamai ti ia mama papa. Ia ave mal taunga e wana I whanau le aso. O ma fatia ia le almo ursuka o lei wale te meni suka avet falawa na li puti sa o lei e le vaenga I sa talnoi ana nei foi tai au fa peo to tele mātua le o maua pili e te tauna tutongi atu lo fiso la fonga ona o le whailo ina o lātou paanga a fa peo a utina na mai o a ulena fa atu muale le form a mo o tamai tia wai e te sila fia le fo ile vaenga ana no winga na wale ta o le ile paanga pe ile to loa ina ia te le ile tupe maua Oni le Savelina pe o whapoponga leo le telefone sa e o mai le aso lulu I le tina fo ile ia Megan Hunt le iwa afeta lalana nana pile tutongi ai le maua atu ile na o Megan Hunt e to atele la to le maua ile ia no fo ai tala fupo to e talo sanga mai le IRD e tutongi atu tupe ia ia ai ono fa le to no fa to mungo o pepa fa atumu e le fa soila so lu Savelina fa I lunga tato Facebook fa pe mai e ai lava isi o lai loa so lai e fai ama le loa au nai matua ia ele o to sana misi e le tina le na misi le fa le e le pusa foi le e tik pe tu oile to si fa sao e loi po fai sona to lua I le la tama muli ia lua fe lua o le la wi ai le wate le ai lua sfur fa fe ta la le tu pe ta on to tongi atu office la fonga matua te le au le tupe ia tono se fautonga wa te le lopo mo wai fo inisi o tātou lava tangata ia o vaenga ie ma tau le ia tusto singa ma me o lo au mai ei pepa Wai tau wani feeling yellow officer se so soani le whaatu munga vaenga I po sa. Wai toi tinga ina muli ia. I o le vaenga foi le ai mai se lava le mātua e maure working for families Savelina wale foi maua le mātua fale. Ia. O le vaenga foi le tau ona ia e tatele I loa e tau aona wha ai loa a wha pēr wa malolo la unga luenga wa leisenga luenga e tau ona wha ai loa. Ia wha pēr foi watoi wha upoponi si unga luenga pe o toi maua ni sia unga luenga tutongi e te tā ua I o le whaai loa wai fōfua mai le tupe ta mai tia maua po le tax credit. Ia, a wala e umane ia se wa ai luas ful whaafe tutongi e lesi tina, walu wafe tutongi e lesi, ia I wafe tutongi e lesi, te leo nei tupe wai le lope, fia masina o le a toi tongi e nei tupe ma toi whaafo. Ia ona ole le sa ol whaatu monga o pep. Moni. Matala ia e po I fo intato a inga sa mo o mawhatia I fo I lea. Ia. Ia whaafi tauli.
Malo, ia pe ona I vaenga mana ia le mai talafoe. E le toi wha amanatu ai pe ia I tātou. Vaenga I lo fo amatalia ni tau sanga lua whelua lima. O lena vai atu fo I pe ona mai talafou. Wha le tono masini am lai wa le au kilani. Ia masalo lo lopo lo woto e wha le il nei taimi pe ia. Ia lena matu e hatu muli ai malai wa le si vaenga le au kilani. Ia afia I tangata ina malanga whawa malo malanga whawhato New Zealand. Ia. Lopo iniso malanga I Samoa sa whai nei whainga malanga. Ia he talo whai. A mele le tātou Wellington e sea sao tawa I tu se tala wha apea au. Whaini kiu I tātou malai wa le le whawa malo a mea ua. Poloka ono ni wha le tono masini. Wha le tono sa oio masini au kilani. Mai te vovili mai se au kilani whai tio mai. Wa talo whātu ia malo lava le. Ona sa ai nei tae au ia lo tois fulwalu minute tale tu la e iwa. Patu sta whawhiwhianga sa velina vai foe. Ia ol whawhiwhianga mai I le tofi o tamatane tama Samoa o Maia. Sile faa fofonga ai se io utala o ina leo langa o le tama Samoa iso se aina ua tele o la ua mama ona o lele amana ia ina zio na si ule o taule langona ufitia I faa o sosonga Fofolane lo fala, tala tala una fauna, e mala mala mai, ala uma mole savalina, o ala manifai na tape, taya po I o ele matangi, maua alo fa atua tua, alu e male fa amau. Samoa, e tiua I le Pasifika. Tama Samoa, mai e tātou, amo whaata silota pao pao. O le wholonga I le whai ato atasi, awa o le atua lava le tautai. Alola ia iau whai vato fili ma le tautua ina. Samoa, oh my
Toi whatalo whato le tautua si ufonga lau mua ia ile nei tae ao le ua. Toi sfu tolu minute tale tu la e iwa. Manga lua to olo atu male usia Savelina ia e whaawau le tautua si ufonga lau mua ile nei aso wharaile. Savelina maa li e fwoi o nisi o talana na e tango au mai e wingai. O ile na lafo me la fionga le li pule. Po fete no fwai o le o no fwoi valili. Ia. Mawa e fwoi tala ia a. O la to tate fefe fwoi tala noa i te ua fefe fwoi tanga tafe malanga. Ta pena ni whainga malanga. Mai sa whainga malanga mamau. Ia ana e au mai ai. Mantua le ile vātu i si whalavelave ia na pa ua i fwoi ia. Pa alele tai pe whalavelave le i kore i saute. Le ana na ole to lua tanga tol pase sena whaasau ina mai na whainga malanga. Ia o tangata na ia sa nofo le pito ai tua le. Ta o iol si usi ol vale. E se fo le mawa e mantua ia o pe ono fo pito sini na tango fi. Pe alo ne e tutongi ia no fo pe o pito iluma e tu lia e tangata ia e me se fo lo vanga business class le tele la tutu. Tele la tutu pe. Wa fa peo ina e vave na o i fa fol. Alele. Vave toi pi ti leave ile le vano e tu ia a ao tu lo. Alma lia lau su enga ia wa pe o vale le la lena fa tu elena o le ale jeju e a. Le sapa ui kore i saute. Pe o tangata na i to lua ia sa ile pito ai tua ia na fa sau ina o tangata lau whainga luenga wala to no foi no fo ie a. Le tau te mata wina no foi no foi la to e. La o whainga luenga ia to pe o tangata na i to lua na fa sau ina. E foi la le si whalavelave lea le Azerbaijan Airlines. Mantua foi pe ile le va o aso ia na pa oi va lele ia. O tangata foi la i to lus fulu iwa ina i tua al va lele na le na no foi le pito i tua. Ia mantua na ngaulua le va lele. Ia ai pe la o tangata na i to lus fulu iwa ia na fa sau ina mai na foi whainga malang. O tangata foi ina i pito i tua. Ia vai ia o te roa whafonga mai lato le malanga valele ia. I se me mat e te o whewhewhe ni si tātala fōu ia ro mana tongi na tono fōpito i luma. Ai te roa Savelina i le atati whanga wa lewa ona sau i tua e winga lai i no fōu valele. Ai e le whalawalawe na tupu i te tono o le atati whanga. Na ave matangata le pito i tua. Ia ai whaavanoa le pito i luma pese pomu e tu lo. Ia whaifuna sao o malpase se ona le na ave tu o malpito i tua valele. Alewa ai atu i le iso enga fōu ia pe ia. O so enga fōu lava ona le sao lava lea taimi mo so enga fōu. Na la, mantua pe o le luafis full lima. Le sa whai ese whaasisilanga reporters po tangata i to stala i le Time magazine. Le na lato tu sia i se whaamaumaunga whaapena lato. Whai o man so enga i whaamaumaunga waalele umali United States ia na pa u. Le ngata o tangata na maali liu ma tangata na whaasawina. A matama ia i le tasiva valima o le tausanga luafe. Pe ala nana e mai i whaamaumaunga na e pe o le va aivo i tangata ma mātau. Tolu pe o le o tua ile po le tasio vai tolu o le pito i tua o le valele. Tu sai tolu lua pasene le tūlanga o le ono maali liu. Po le maulalo o le maali liu on tangata i tua. Whaatustusala i le tolu valu pasene i le vaenga le tasio vai tolu pito i luma o le valele. Le tita o le business class. No winga lai mawalunga tulu pasene o le ono maali liu o tangata pe i luma o le. Ia, ai lea ama, e whapena fo ilale, a tolu wiwa lale, vaenga weipe o le o ngātu tonu. Tonu on valele. No winga. Mantua o tātou e tele na, o istangata o le o ngātu tonu. Whape whaingo fie, mantua ia, whaitua fo ile, le exera, a iswhala vlave ia, wavena, e ibe mo, pa ufo ia whaase e, wavena o i whafo. Ia le vatu pe ia e tele o tulpasene ono pa. Ia e whai mai istangata, isu e māta mamai. O le whaalavlawe i o le whaalavlawe. A whai e o whaalavlawe wa alele a tupo le whaalavlawe e maliu. Ia pe whaasau ina fo. Ia e pe o ni su enga o le tātou te mātau ina i
I se whalavelave e lua ia whatoa o mātou nei na tupu. Ia man tō whaila whalavelave le koe i saute. Pe ol pasi male na e pe ina tele ina manliwa a le wha mele si mo le mau se manua le lope whaasau ina o mal pasese. Mana ia te lewa e ngai wao mai o suenga le no mie lungo le tio New Zealand. Yeah. Por Radio New Zealand pe wha pe fia tanga i mawhai tau ia i Savelina. Ioi. Ia ai o te loa lopo tāpe na sau whai ngā malang. Ia. Whailau puklo no fwai te no fwai tua si o lwale. Sili ale no fwai tua le si o lwale le a. Na. Ia. E sa awa ia le awa tama mai. A o mea alfa la vlave. Ioi. Ia. Ven tato mātua. A sa awa le o tio na. Ia. E tu sa e le lo e ana. Lo pe whalongo mai ne tanga sapia. Pai lo no foi toi sui tu é o tu al pito awa tau mumu ata meti me le se me tala no me lo vai ngala o toi alu le tu pia man tu e sui fo ile o tau ta fo ile tu tongi ngol fo ai mali Savelina le si tala le na au mai e winga ili ngoa tama pito e mawalunga i tono New Zealand oi e vai ato le o le ngoa mai le tu spa ia pe ole no alto ina le na fa wina le va. Lia Oi. Elijah Ia. Ese fo Elijah numera Eva, sorry. Pe ia o noa na numera. Na numera mo. Te le tanga tau fa ngoi le ngole pe pitama. Ia pe o so enga man to fo pe o taimi ane au mai so enga le au te lenga pe po ai le ngoa sa pito sili na to tele ia tanga tan fa ngoa ia la to pe fo le nga to le tu pa to mai tai ia le tu pa fo i oli ia le la mai pe o noa ia o New Zealand mo ia ma di fo le tele o lo fa tu pula ia tama pepe fa ngoa i ngol tu spa ia i to no New Zealand ma le pe to fo ia tanga tai ia tato sa mo tele o ngoa ma o ingoa ma upo tu spa ia fa ingoa sa ole le vai tu New Zealand ia ole fa pena fo ia ole e o fo ila ingoa fo ia umi a tai pela ingoa umi a Theodora ia Leonardo ia a le ua fa ingoa fo ia tangata la to pepe fa pupu panga o Theo ia o Leo ia o Lilian a lo fa ingoa ia Lily salo o nga tatafu itanga tai ia man tuala fa tumu pe pa fa na wa e sa wale ngo ova mano ia tato sa mo ma sa ni ngona sa ia wa te le ngo ia e fa popo ia le na pe sa le fa sa mo wa mai wa fa Britania ia man tua foi tato ngo i sa mo ole e tele na fa ngo foi ngo o tato me foi ia tu lo foi pe o ele e pe o fanua ina ia tau fi ai mai lo ai ngoa ia ai nga ma la to me to tino ia o ise ngoa fa pa itau ngo palangi isi sa le ia malo lava ia lava vai foi tali tu la ivon toi awina tu leo o tato talafo puni ma le fafifianga lea fai tu langi
fosia o tipa le fili au o lo manatu e moni ea o malanga tu ilen vasi oi tonga tapu talo fei ainga watami mai ala ova o puni matani o lo asuna wangu tole fetua o pea uole vasa wangu tusialo palesa o tiwai ia pia lea fai tulani watangi mai ala o vao puni matani o loa sola wangu talefe tua pea uole vasa wangu tusialo palesa o tiwaia pia wangu tusialo palesa o tiwaia pia Fefia fatala fatu le isi fa opoponga le neo telefon mai Samoa o se mai ele fa fonga. Wai lima neo leo se mata opu se li o tau fia se fulma le fitu tau sanga le matua mai wawala na ripoti ane le fatun seli o nutanga le wenga le soifo maloloina ya ai ono Dr. Alec Ekero mai leo. Na anga i ane lea li i le fale mai ma se tasi e ngase eva ai le fo mai ma ia fa ai loa i le o whainga luenga. O ia nei u mai le Universite fa fo mai le tūlangi o le Oceania University of Medicine o le OUM. Mai na tā ue ai ono o le mata opu i leo. Ana fa ai loa i le komsena o leo o pa aulongo i tino Filipo. Na ia fa ai loa ai o le reporti na tu watu ele matanga luenga. Na ngai lea li i ma fa atino ana sia singa i vaenga o lo tau fia i ngase. Ma ia fa te ai nisi o ngase sa tau fia. Ele ngata i lea, aena fa ai loa mai fo i ele komsena, sa siasi fo i lea li i le whare mai o le mafufau, pei o ia o se tasi o isi fo mai, o lo ngā lulue i le mauta ngase mato tua. Ta awe au pa au ina ua tau fia lea li i, na mauai ma mea whai ngā ruenga mai mauta ngase na ia ave e seina mai, e pei o tu e wha au ngā motong tingo ngase. O le aso wha o le masina fau, o le avala a wale mata au po lea lii, e luma o le whaamasinonga. Ua whaamaunia mai le ofisa o le whonu whaavai o le tūma loa whaasale le anga numera lua i Sawai, e le i o atu se tusi mai i le matanga luengo tūpea le malo, e whaai loa tu ele fina ngalo le whaai unga ale loa i asili, e whaatatau i le loa o le latu se lau fitu se fumale lima afe tā la, o tupe o le atina e miliona tā la i lona whao haina. O whaelo mai e le sui le whonu whaavae i le autu stala, e le eise whaamtalanga pōni whisota i ngā loa ia, wa o lato maua se i vanga nā i reporti whi awea ai i le ea. O le tūmalo whaasale le anga numera lua, na whaalia ele loa i siri, e te tau o na whea i eise whaasalanga. Peita ina whaalia ele ministau le atina i le autu stala, mo le pola ana rosa ale mo lio. E leo fautuanga uma mai le loia sili o le a wha o ngā, e ao fo o na sila le komiti wha foi le mata upo.
Sa unoa mulipola, ua talia le komiti whaafo le whautuanga na au mai le loia sili e whaasanga i le aitu malo ma ua tuu le avanoia whaasale le anga numero lua e talia nei i le whai unga le loia sili ma e se furu ma le whaaso e a mata whaitau mai i le aso e avea i le tusi e talia nei le fono whaavae. Ua talia alo ia e le ao le malo le fionga tui ma le whano wa le toso alo vi le lua tusi alo ia mai le ampasa le malo ia pani Samoa Ryo Tano Suzuki le na tau ao atu le vaiaso neo na tusi alo ia mo le ampasa fouleo ia pani wa sui mai e tau tua mo le malo ia pani Samoa. O le saunoanga le ampasa fou ia Suzuki na ia whaama mafa le tau av sot inga wavala lata ma le manuio tangata uma i malo e lua. Saunoa fo Suzuki o la anga lulue ina ia whaatu mau ia sot inga wavala lata whaale malo e le vao Samoa ma ia pani. E le saunoanga le ao le malo Samoa na ia wha mau ni ai le tu mau pea o le ngā lulue whaatasu i malo e lua mai tele ati na e wafiso swani mai e le malo ia pani mo le malo Samoa talu mai le tausanga e a feiva se lau fitu se funu tolo. O tele whamtalanga ma whaaupunga e whelelea ai upenga te wha ilangi ma whi ave ai solo i talanoa ngā tangata o lea tunu. E wha te taure vang whaaupu whai o lo tu la i le foe te ita ingo le malo e le temi nei o wha alia le pā anga wha moe moeina al talafou o wha i loa le pā anga wha moe moeina talafou mai i le vang whaaupu whai wa oni la pisi se i tu lo ia wha amtalanga uma o wha amtalanga fo e wha atatau i le kāpeneta e le aise tā lau ia wha amtalanga e moni o ripoti fo ina tuina i lunga o peng te wha ilangi lo tua i ai le mafuli o le langolango sui le vang whaapu whai a le fast i le fionga le te fono le whaafale tui e whaasanga i le fionga le taitai o le atunuu wa oni wha amtalanga whatu ia wha amtalanga ai te tau o na tā lia le wha amtalanga loa ia mai i le malo ai mai se pe a whaia whaia se whailo inga a le autu stala ma taitai o le atunuu. Ua tau fia le tu mawhai ngā malanga le Lady Samoa i le vao Samoa nei ma Amerika Samoa o se wha sinsilanga ma le wha lapu tonga waa Samoa ua wha mautu mai ai e le ai se whai ngā malanga le Lady Samoa wha sa fofue malanga i le vai aso nei ona o winga lolo wa o le tau o le aso tofi le vai aso nei na tāpunia le tu mau ele wafu wha vau malo i mata autu se e iai se isi wha linga. O tau fia i foi ma le whiwa i o waa ona o le wha le tonu le tau ai o loo matala pele ofisa mo le whiawea ina ma le whilaua inga o pusa o loa mai le wafu. O tala fōwi le whai unga le nei vai aso manuia tele lo tātu tunu wha soifoia. Talo falavo talafo mai le sifufongo le lau muai Wellington e mo le nei tai ao. Aso se fulo Januari lua afe lua lima. Ua mali lie le komiti wha apale mene le Justice Select Committee i se whai unga toi wha upopoa i le aso e wha angatai fina ngalo po submissions i le Treaty Principles Bill po le tula fono tau wha au fia le malo e winga i le toi wha atulanga ngao le anganga au tu o le whea ngai ngao waitangi o wha amatalanga mua mua na mawel komiti e tolu se lau afe fina ngalo wha alia i lungo le initaneti o le afa o le anu mera na maua i le aso muli muli. O le itu la e tasi le awa uli o le aso luo le vai aso fou e whaangatai le talia ino submissions po o finangalo whaalia e winga i le pili. Na lipo tia le te o New Zealand ni whaamatalanga anisi o le atunu o na whaaulu ato o lato finangalo whaalia po o submissions. E winga i le pili le po le asonga fuama le aso lua e whaapeana ia ini mea sese po ni whaale tonu i le te konolosi a o whaaulu a lato finangalo tustusia e le o manino peto o fia tangatana a fia i le awhawhita auli i le whaale tonu ai o le te konolosi peitai ua vaaiele le te o New Zealand i whaamaoninga e mawhai ai o na lato toio i tua e au ili whaamatalanga o finangalo whaalia mai le whaai ungono ve mai le lua fe lua whaa.
O loo whaawau peo na si itia le tūlanga o le tusi folau a New Zealand i le whaatūlanganga o tusi folau i le lalolangi na whaalau i loa e le Henley Passport Index le lisi o le whaatūlanganga o tusi folau fuai whaamaumaunga a le International Air Transport Association o le tūlanga pito i maua lunga lea ua ausia e le tusi folau New Zealand talu mai le luafis fulfitu na tūlanga wha i le luafis se fulu lima ai na toi pa ui le tūlanga valu i le luafis fulu valu ma le luafis se fulu iwa. E se lau iwa sifulu atu nu e mawhaiona malanga fua i le tangatai o mia le tusifolau New Zealand e au noa ma se visa. Se lau iwa sifulu, mai le lua se lau lua sifulu fitu atu nu o le lalulangi. O Singapore ua whaalua o na tūlanga mua mua la lātou tusifolau mai le valu tausanga taluai. Ua whaasolo ina matutua le whaitau a whae o tausanga o tangata whaingaluenga, a o whaasolo ina pa ule numero talavou whaingaluenga i le tai luas fulu tausanga i whaamaumaunga le Stats New Zealand, na whaali aina si itia i le tolu te sima le whapa sene le numero tangatai ova ma le tai fitus fulu tausanga le matutua, sa awa noe whaingaluenga le masino te sima, tu salea ma le toa se fulu i wafe lima se lau, na si itia i le tasi te sima le ono pa sene tangatai awa noe whaingaluenga i le tausanga ia te sima, sili te isi atu lava ma le whate sima le tolu miliona lona whaitawa o whai. O se whale tono inisio por kalami masini al malaiva alele au kilani, na mafua ai ona uumi laina ile malaiva alele le afiafi ana nafi, na whaalie Graham Mead, o le toi luas furu minute le lima le afiafi, ai whailo ane le au nanga al malaiva alele, se whaale tono ile por kalame e fe whaauia ai ato atangata malanga, sa pe iwa toyo o i vaitau o le kirisimasi, le whaatumulia ma le uumi o laina ile malaiva alele pei o na lipotia. O loo whaanoa whaatasi le amia New Zealand, ma le ainga o le fita New Zealand ia Private Rohan Thomas, le ana maliu le whaalawelawe tau taawale tauranga i le aso 5 Januari. O Thomas luas fulu tausanga le matua e mai i Palmerston, ma sa tele whaamoe ngā sa fuafua i ai mō lona lumanai. Ua si itia le numero matua ua maua pili e tutongi atu i le ofiso la fonga e whaitau wafe tā lao lo onofo ai tā la fuai ona o le le whailo aina o lātou pāanga i le taimina whaatumuai pepa. Whaalia el IRD e ono a matau na whaia whaatala noanga male matanga luenga mata upule lo toi whale e wingai se awala e mawhaia e ona alo ese mai i lea tūlanga. I li botia le liti o New Zealand e lena o le tinaia Megan Hunt o lo o afia i lea whaafi tauli pe ona whaatunuina i le ofisa o la fonga e totongi atu le iwa afe tā la. Ona e whapea o tupena ova o na tutongi atu ia te ia i lalo le porkalame o le Working for Families, po o tupe mo ainga e ia i tamaiti i lalo le taise fuluwalu tausanga le matutua. Whaailoa J.S. Henwood, o se tasi o tina e whapea e tutusala whawhitau 5 Hunt, sa ia whailaina lana tax return, ma mawaila na valu a whetala peitai, na toifisa o tai le ofisa o la fonga, ona na te iloa ua te le lea tupe, na fesilingia le tinapi e whaiso na to alua, ma na ia whailo manino, ua sifulu toru tausanga o lano nofo malona to alua, ma le la whanau e to atonu. Sa whailoa nei le tina e luas fulfaa a whetala le tupe e tatau na ia toi tutongi na atu, ona na te le i whaailoa ina lona to alua ina ua risitala la tamatene la ititi i le lua whelua lua. Whaailoa se isitina e valua whetala na pini na lafo atu ia te sema, ma sa whaatonuina e tatau ona tutongi atu, ai le imai ale lua whelua whaa. Ua whautuina le so upal IRD e whaapea, e tusalawa pe whaatumuina pepa whanau ma iai ngō le pāanga i le pepa whanau o le tamaititi, e tatau lava na whaailoa i isi pepa whaatumu, po o tauno nofo whaatasi malau pāanga pe le ai pe iai fo ini vaenga o fisosoani atu wai i le tausingo tamaiti. E tusama le tolu se lauta ita e o Maori o lo whaia se whanotanga i le aso i o mahu lata i Hastings e whaatala noa i se talosanga ina ia whaatuina i se whaalaputupotonga po se Committee 4 mō Maori. O le whaamoemoe mo le Committee 4 ina ia tutu whaatasi, ma tuu whaatasia ni whina ngalo e tali pe lo ia i le whainga malo. O le whaatasinga i le aso ua whaingoa ina o le wānanga a motu na amata whaanga solo mai whanotanga ma whaatasinga ia Januari o le tausanga taluai, ma le talosanga mai le tupo Maori o atu o malo i a kingi tu heitia i a Januari mō tangata Maori ina ia tutu whaatasi.
Talama le Pasifika, e tele awala na tapunia i fiti, ona ole te tele o tawhinga malolonga na amatau na mafatia fiti iti e munga mamafa, mai lava li kirisimasi, ole aso luluna fautua ina i leo tangata o lo ononofo inofoanga o lo ololo vaia, e le vao singa toka manau sorry, ina ia nga inofoanga maua lolunga. I fafoto New Zealand, o lo faawa upele te tele o le mu i Los Angeles i Amerika, faatasia i male malolosi o matangi, na faamalosia i le ave esea o le tusa male fitu se fulu wafe o tangata na nonofo i nofoanga o looa afia, o Eden Waidua Om, ma Caitlin Wigg, isi tangata New Zealand o looa afia ai, e fani mu te tele ele o mawhaiona tinea le taimi nei, e Woodley, Eaton, ma Hearst Fires, mai to o 5 tangata maliliu, pe ona maua ili po tila tamai. Tala fōia mai le siwafonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. Ua papai nei fatu mati e ti o le tautianga nei le whaasale le anga e tofu malemo le ti a ti o le ola i le ala taua ina ua mamanu taloa saa o Samoa. Ua tofu papoto fo i le la aua le tamaitai o le awhalawa na whalo mai le paipai tele o le tui manua ai ta ofi i whili ma pule tu o wā ainga ma le toa wha. Ua mau whaata ai le a whenoa upa ia Samoa tulou. Ai se ta lofa i le mga alafuola sa au tusalefu ua mawatu. Ao le tau walunga o aso tele o manua wa tosi lua. Lo tai maadi e fo i ma le vai ngai fio wa le na nea a o le vai a siali wa mai talu sidi ma vai o fai. Wa sola lo ufa moe moe, wa sengia lo upale, wa lafo pulu i vai a o tau manga wa ta fea ai. Ina wa afe mai le fina ngalo o le atua i si o matou fale tō wha. I le loto wa tumu i le wha avau vau e wha sila sila atua i le vala aua le atua, i si o matou tina peleina, totoa tapua i waa. Walangi ai nei matanofo e fia ili tamatau manava le ainga tau wa ana. Wa malepe le whaavai o le maoto le file mu na utu ailo i mata i mata utu e fia aina nai a wā watu malo te whai whalua. Wa le susua le lofi o malo le tau ina walangia sama ila wango e fia ilu pi matasila ina watu malo amitua nai. O le langia lava leo maota e fia ai le ainga tau wa ana malalato utama. O le langia lava leo whale vai a wā whaasavalu malona ainga o salu ma uwa ai peau. Ua le na nea upu o le ngalu e wha ma tūlo salongo, tangata o le vavau ma whale lantai. Ua langia le tupua i malayola fia ai le whaalangilangi o sa tuala i a tuala malona whale se fulu o sala malona whale valu. A wā watu malo le whale naoti. Ua langia nei le tupua i ngā whaanga i a lalata i ai vai whale manofa o lona ainga. Whaapea pai tele a wā te vanga malona ainga. Wa wala au le atua i le afionga ia nunu ia soilelei. Ao so utau penga awhasa o maluai wa langi ai nei i fitolo ai. Wa le sua sa moile oi ma le maupu maalo le lilo maiava. Wa usu le fono i le whale tifulu o le atitongia o le mamalu lavalea i le ala ataua. Wa sala le lango ele wa oto le moi pepe o le fina ngalo lava o le sidi ese. Mātou te whaasilasila atua i le nganga mawalalo le polo kalama o na toi sauninga. Sauninga whaale a inga, aso sfurmalua i Januari lua o lua lima, i le Pine River Seventh-day Adventist Church, lua iwa, Hughes Road, East Dakapin, whaalima o valu, i le itula e tolu. Sauninga whale lawasinga, aso sfurmalafao i Januari lua o lua lima, i le tuatusi tolu Plume Street, Redcliffe, Queensilani, wha o lua o i le itula o le afo leiva i le taeao. Afe mangaloia so mātou whaatau wā i le anganga i tumu le whaaloalo i a tā ofi le malo. Sainia ma le awatele, Reverend Absaloma ma ele pise tā e leipu, Reverend Tavita Malangi a Yomata, lupe matasila tā pua i le lua viali waa, na nai matua iala, Misa Tavita, na nai sua whaiaonga, na nai etene, na nai lave, sa luti lati, lo si vale tufatu, le ala aloa lii, vai fale malesi, le lua yo natana, na nai mulianga tele waa, ta vita waa, te vanga Ellen vai fale suliasi, Paolo mangafa, male a inga poto poto.
Ia o le whaafifianga nao mai atu whaafetai le atua mo tina. Pe ona langiina ia e alom whanau whanetua malono ia ita kasiano ma kasiano le imoa. Ia o uso le mawhutatia Savelina. Savelina ne tau paulua e pese Savelina. Ia mana ia fo i whaafifianga na ia po iwi inga fo i mona i o tātou tina ia walofa atu ai fo i mo tina malava o lo whiangai fo i male whatu a inga tau si inga ngatai lea ia i tātou te walofa atu fo i mona i o tātou tina o whailangi fo lau. Ioe, malo ana, ia e pole a lava po whea tau te anga ia le neo langa ia le unga lava leo tātou. Ia e tātou te umalawe leo ti wha ma whanawhana fo i le atua i nei whanau ia e mai se fo i nei ainga o lo o whiangai ma le loto mawhatia ona o le maleu ma le oti. Ia be o nei ai fo ia nei whaasalaunga nai nei tai au. Ia ai o le tātou langa, wha mai fo i le tala masani ia life goes on. Ia tātou te e alu pia le tātou whai ngā malanga. Ia nei tai au ana pe fo na wawa i atui. Nisi o tala fou, e se fo le maali o le tala le mai Samoa le na sau nei tangata le na te o fo a le na alo le whale mai. Whapeta i tēnā o i nei atunu ui whakoi. E mawaito i ngā tangata i e sao atua ia mi o whapea. Ai te whai atua la ititi, e na ole sifuru fitu tau sanga. Le matu o le tala vau le na lu atu le whale mai whai ana. Whai ana whaatea ngā mai. Ele le pe ale ai pe pa fo ia o ia sai ni o ni fala au mani vai la o tong fitinga o tangata na ia fai ia u tau le na o ave leo o le lo va vena maua na ia wa na fa pe fai la va ia e o ai inga senga se le tau na o le fale o sai ni uma e fatea ia man so Samoa e la ititi e lo mai le si a inga ia o te o fo nei tangata na fai na ia, mana e foi inisio tala mea tunu mamao le na e o mea Savelina e se mana ia e le se asea lava tatova aia fo ia le ava ainga o va ai Amerika. Ia, io e pe ona sila fia o lai whanga solo le o toe sauninga o se tasi fo isa avea ma presidente o Amerika, Jimmy Carter pe o se lautau sanga o lona soifua le o tu maa loa i nei ia le lau whaile lona sauninga, ona toi sauninga. Alma nei o le atale ta te mata atu ai. Pe o se teimi lea ua tutu wha atasi o mamai ei, nisi na avea ma presidente, ia ma leo o avea ma presidente teimi nei, ia ma le o le a whau e avea ma presidente i le masina le nei. Le tutu wha atasi o mamai ai i le atale ai, o le na awai toi sauninga o presidente Jimmy Carter. Moni lei, Savelina, e se foi le maali e wawai atu fo i ia mantua le baba o Amerika i mata upu fo i winga ia Donald Trump. Ia le baba ia tu le ata le pe o lai tala noama ma tali e ma Barack Obama. Sa o le lei. Awale mane va ia tu nei i le laina pito i luma. O le tu mai ai ia le presidente le il taimine Joe Biden malona faltua. Ia na soile yo na au ta fo le sui presidente o Kamala Harris malona to alua le na fai ina ya Donald Trump le fai ngā balota tu ane o Joe Biden o na ia presidente Bill Clinton malona faltua ya Hillary Clinton le fo isa tau vai le tofi presidente ia so atu ai au tafa ma George Bush le alo to ina le o Bush senior le sa o sinia le sa o watu malo ia malona faltua ia na so atu ai lo le Barack Obama o lele o tu mai Michelle faltua o Obama ia le so o le ia Obama ma Donald Trump ia mal faltua o Donald Trump o le tama o le faltua le la atu la mai first lady le la afa u fo ile so lo se fulo se mai moni ai oi o le na va ia to lai pe e fai tali a Barack Obama ma Donald Trump ai le moni mau mai ia li poti mai le falpai pe sa fai se la to fono fatasinga ai le o atu fatasi ia ile maliu kata ia talo sia
va ai pe ai va inga fa pea Moni. mai lo pena al pa vo le taimi e le taimi ia wa feua I fo ima Na. ia ai al mana ia pi o tangata sa tato va ina ta ia mai malo tele o America ia le tu fa tasi mai ai au fa tasi fo ia avelo la to fa alo se tasi na vema ma la to prestene to sango to na O se ainga ma nei a fo I tinga ona I lava ia ngas ia ma lo fo ia lato ia ma fe upua ai fo I lato I lungo lato saunoanga e whai ia le vai atu mai fa atasi. ia Ia o tala na mei nisio tala mei atunu mamau Savelina ia tatou lawa ia I New Zealand ia mali e fo ia tala fo le na mai le tio New Zealand wa amata ona si itia I lunga le numero tangata whainga luenga matutua. ia Tia le tau sanga o tangata matutua e whainga luenga. ia lena e whaia nei telefone tai au nei ia e moni lelei o tele lopala ma fuanga po le mea ua ona o fia ua malo losi wasile atul malo losi o tangata matua I lunga tole ono lima fa salonga I lunga lai mau ale malo losi fia o whainga luenga po le mea ona ua le laval fa soa wa ia tangata po le mea ua le ini tupulanga e whaia ngā luenga o Ai sa au wale vai atu si itia numero o le tai fitus full tau sanga. Ai pa ule numero o la tau ia tai luas full tau sanga. ia E lua la me i wa matana le fia ngā lulue lau talavo. Ia ai sa au ai po me fi wo malo losi ala au matutua. Ia wo e whainga luenga o nisina o su inga ia le nā mai talafo le tio New Zealand. ia e moni wa e latu nei fo I taipe o supermarket mai si falwhainga luenga e te vai nei isi tangata e te loawa mātutua Ia. ia tolo fo I te ufa a peo o wha mātutua tangata o lai lai ai e te loa le tangata o matua nei wha pelea pe te I te le o toi whainga luenga nei tangata ia lo malo lo retire pensione ia wa Mauli si whaupoponga e mwhaiona tau si la tau ia a whai o lai o e whainga luenga. Ia na tau mai le po le mea ua. Malolosi a po o le lava fo e whaasoa ia mantua le tau tui whanga le wai ai. Ia o matua tangata. Ai sa au ai e supermarket I tate alu atu o stangata fo ile na whaapewa le vona le tui whainga luenga o nana tawa ai e se fulu tau sangata alu ai. Ai tate alu atu so le lawa la ai. Ai malolosi. Nga malolosi a. E hamantua fo isi tangata mātua e whapea mea la tau e langona I le malosi le alu e pe e vai tino pe a no fonofo I le isa ngā luenga e whai. Ia o isi e fiala tau whai ngā luenga ma e malolosi ai. Pe mai si e nonofo le whale mamai tulo. Ia e sa au I fo. Ia o nisi o tala I o mwhaiwhana watu I nei tae au. Ia o le me pe a te whapea. Solo pe ta wai au ni o pensione. Fele au ni o. Ma ia tawhao Wala rola. wala le se whainga ue. O ngata. Ia e mana tua la ia tātou tamama tina mātutua sa velina le whainga luenga. E se le whaita pia whaalonga mai o ta whai atu. Ta le lava. E wei whaasanga mai whapea. Whatātou whainga luenga nei. Whatātou whainga luenga nei ana na. Na. Ia o se tūlanga fu I whaamanatu e tātou mantua tau sangata lualia sa tātou whaanolongo ia ua whaamalolo tangata mai se la vai tangata mai mtanga luenga le malo ia tau tātou whaafatai o le mauni ngā luenga e whaawawai pēr ma tau sena ia tātou ainga ia ai a maula manoa ia whaonga le Moni e ole maulu la manoa whamai ole la vaa ia oni se whamanatu se whamaloloina sa velina nei tae au. Moni le man tofu tatou mta upulen faile am tangal tau sang ia tatou I ai fo il nei tau sanga ia manatua vai la au ma fo la au nei ta mama tina matua a vai vai atu la uma ia vili to e tal sanga le si fa popo isi ana fo la au ia manatua piki fo la au pe o taimi o tau nei ai o le ta ua fo I o nei vaenga o lo tau si ai pele soi fo maloloina wa ni si pe anga taino ia man tolo mai a fautuanga fo mai awai e tau te mai loa ia na fo mai ia tau te tapa ia ai a mai lo la tong fitinga ala fo o fa fiti
Ale tatou fia malolo ina. Ia tau tuana fo ala au. Ia ai mai se fo'i o tatou appointment. Ia po siaki. Ia a whai e te lea wanoa. Ia tu e vili ina ia tu lea wanoa mo lesi tangata. Ia matulanga uma whapena e te tau lava ona tatou mata i tu leiva henga ia wale. Wha umu i pere soifua walma tanga a inga. Moni lei ne foi tau mafanfana lewa matfoina vevela la. Ia mantua le kulimi foi le lena tau e tasi. Ole slips lopa ia lena tau e tasi. Ia lena mimita ia tasi a tatou na oie no slip slop slap. Wha matala mai le whainga o lea foi vaenga ia whaile le ofu se ofu lima ume poni ai mai le la pea ma losi le vevela o le la. Ia nini le kulimi. Ia mwhali pulo, manei pulo lau whala vo iti tele kawa o mai tau au o le ua. Ia pe a... Ona o tātou ia pia le masani ai le vahanga wha pia o le melanoma mo le kānesa o le pa. Ia man tuare wasui fo ia. Mea tau te ai ei mane ia tunu o tātou te au mawai. Ia tātou muli atu iai. Maa lava le pui puinga, maa lo lava. E man tō tātou le te ol nei, le te o momon nei. Pasifika sa whawai nei tono New Zealand tu sanga ta siva i valua ia lea lava lo tautua lava le si ufonga lau mua por Samoa Capital Radio pia ni whaasala lau inai i te tono Wellington nei. Alo whaftai Savelina ia le inisio tātou woia mafuta mai le whaasoa mai le tamta au pule na whai atui wa si tia tu lango au matutu e whaingan wenga nei lo latu salavou. Tinai a mafo Eric le whapea e sili Whapea mai esili atu le wha maoni o tangata matutua i tupulanga. Ia, sa tali latu. Ia ma le whaasoa a kele au vale au sangi. Whapea esili atu le au matutua no le au talavou. O le matonga luenga e tele le au talavou. A o le lalafi solo. Whia alo le whai. Ia. Mana ia whaasoa a vai foe sa ia malo Miwi ingo la fio anga o toa mua mai a whaai u Perepon, Sons of Tiamat.
Malu o le vave au, tau sangi whangala au. Ai alau suita i le whaiva o mawhau whau. Talu olo upopole, nei te i ua le tau lau. Tau nu ai le upu, ua le au le lai lau. Au e ae, se i whai whai sau upu. Te tua i ni mara, te tua i manu. Sau puna la upele, sau masina i puwai manu. Se ino ane ai, tamata i whau. Hey, mani, mani. Fia, fia, il teine per tua inia. O kusata whaia, o te laua, mene i lunga. Ai popole lo uloto, o nao sau tupua inana. Nei li lo tu mau, ai ali ali nao tu mau. Au e ai, sei whai mai sau upu. Te tua i ni mama, te tua i manu. Sau funa lau pele, tau masina i puwai manu. Se inu ane ai, tamata i whau. Au e ai, se whai mai sau upu. Te tua i ni mala, te tua i manu. Sau funa lau pele, tau masina i puwai manu. Se inu ane ai, tamata i whau. Se inu ane ai, tamata i whau. Ia lo e whawhonga mai pia le tautua masani al siufonga la mwal nei fo i tae hao. Le nei pol kalame le atol tae hao wha ngā solo toi fo i manisio whasisilanga ia mani vaenga tāua o la tātou tautua masani. O tātou kalame nei tae hao tātou fulu a wina atu nisio pespesenga wha sa moa. Afal sfulu o le atou toi whawhonga i sitasio po kalame o le asia singa i e ngase ngase ia o nisio pol kalame tuai. Ia le atou e whaafonga i le taimi o le tae hao. Mantua fo i o taimi nei o le afa o le iwa nga i le afa o le sifulu. Pol kalame o tala la walunga le vai aso taimi nei le olo o malolo tātou po kalame. O le sa il fasi silanga ma le tātou vai. I le nei vai aso whapea o se i o mai po kalame o le o tala la walunga. Ia o le ia el tala la walunga o le sa malolo o tulfa ingo le tau sanga. Ai masalo o nai vai aso lo mana i o le atou e amatali el tātou po kalame lea. Le masana fa tau tai atu ele. Me se fo isa no to ele fionga le li pule ia matou tal no atu ai ni so vaenga o tala o lo la walunga i le fo iwa yaso ma le va yaso. Me se fo tu langa o ngalwenga si fonga la moa. Ia o staimi la nei masina toi fa waule tu langa ma le tatu ma le por kalame fa pena fo isa tatu por kalame e mantu ole va yaso muli lava le masina nei. Ia le o ia le fofuanga pe na mai fo ele fionga le pole la fa nga solo le review ia po ole ilolonga pol kalamel tato si fonga la mo le il po kalamel si fo maloloina le la fa tau no ola le va ya so po le stol tasi o le masina nei ia ma le fo ina
whaafonga i le sonafi sa taritano atu ai tasi ma Jerry ia manisi o lau whaafonga i tūlanga fo i o iai o lātou soifua maloloina ia masea o ngā fo i o neipo kalami o lo tātou ngā lue mali soifua maloloina New Zealand ia ina ia sanga whaale ia ati lei fo i loutou soifua lau lei tātou ia linei atu no i peo ni sina vaenga whaangasolo tātou kalame ia tā fo i leo le sfulma lua lea o nei ana whaafonga fo i lei tātou sui maasani o le au whaafiafia maasani o le au i se ipa ia lava le ito lai lima i le afiafi. Ia nei vaenga na ana tātou pukalame nei tae au. Te lo le sifuru lua nga itua ia e o mai au wa ana whatoa whailofo ini nā tau vo i pukalame i alua ngai tau lava lima o tamana i isea ia. Ia la tau tama ia tapupu una masangi na vili la holi. Ia waisisiva. Ia e mai la tau kiki fulumoa ma la tau pale fuiono. Ia pese fai ngā tau sala ia le la fai leo holi. Tasima Jerry ia mane tuangane ia Murray. Ia mane le wai fa lau i loa po fa i loa fo i ia tato fata o tongo tato purkalame le aso. Ia malolo fo i lua tala la walunga. Me fionga le li pule fasala lau e isi. Mana ia foi faisina malolonga ia awa tau sanga atoa foi pe atoe a mata. Ioi. Tau la vai a te sema vai aso Christmas. Ioi, tau wale momoa aile i olo Christmas. Mana ia. Ia wai man tua foi le pokalame isi le tio ma e te vai foi televisia ile ia man pokalame na o tala foua. Moni. E se malolo foi nai au fai pokalame talo fai. Talo fai usupo. Ia, toi wha malo atu tato o wha fonga i lato nongo le tasi ono te si man tasi wha mo. Ia wha peo fo i lea ele i ai asa YouTube po se Facebook. Nei tato mato tua savelina le mafuta me lungo le tato frequency. Mana ia whai alum wha nau manu nai tu o lea onga. Ia, e wha asino ane le tinga o le tato tautua i lungo le YouTube. Pe whai ngō fia le YouTube e le tau whai ai se Facebook ato ina manunga tua savina. E alu sawa iai, ia so stasi a em whai na matamata i e tato au nangana na fo mo i lunga le YouTube. Ia mal tato app, pe a whai o le te alu e whai saunga alwe ngai whafo vele le vau. Ia la mwhena ki le app mai whalongolongo mai ei. Ia le tato tautua. Mana ia. Ia awani ngalo fo i le tatou apina o ngana Samoa. Moni. Ia e mawhaiona e au ngāia mo alum whanau. Savelina le apila ntonga lua e mele fionga le pule ma Murray. Ia e. Ia man so fo i lai toi ilo lava vaenga na. Ia ma tu ina tu fo i le vaenga leo lo o. Nena whaia le tatou app fo i le tu uina i tu tono le masini. Ia ma tu langa whapena. Ngia lai whai lato ngā luengai te leo nei vaenga ia sa toi whaasao pe au mai e le o whetaui ma me sa tato ngā lue ma me o lo au mai ia te mnei lai ngā lue e le whai ngō fia fo ia tūlanga mo i al te konolosi ia le whai ngō fia fo i le whai ngō ngā luenga o lo ngā lue ia tangata ia ngai o lo te le lava nei vaenga o wha moe moe il tato li te o mantua ia o le ngana lava le whaatawa e tato ngan Samoa ia ai talo si o ma lie ia wai ele si mantua fo tato fai fe au intia a te mantua le si aso e mana ola e a o atu fa Samoa se itala noa i le no matua ia te lo le mena vai fa download le app fa mai ia fa ia tu le sila ititi le fa mai e a o atu le fa Samoa ta mai o le fa Samoa le o le fesili le Lea, e te maua o mai lunga le app fa mai, e se tau pai ea, o le tu whātua fa mai, download le app. E iei le app fa mai, o lala, ia wha amatala lo le iei. O la iei uma le wha leo ngau upo. Fa ina wha mai, ia wha sino iei, ia sa salo, fa ina le lota lima. Ia fa mai, o ia wha pēna, ioi. Ia wha ile iei, ia te alu lalo le vocab, ia po le vaenga iei te loi le wha liliu ngau upo, wha Peritania ma le wha Samoa. Ia na e tangoa le e sa salu lo lima e te wha alongo i lea ong. Ia au mai a ma le telefoni e swaife au intia. Ia tuu iai ma le app le al tato ngana Samoa. Ma le app i al ngana Samoa. Ia lala masalo e na vea ia whailau ngā luenga. Tauna vai aso mausau upu mai i tato app. Ia ai awala iai ma le matala noanga i tutono a inga. Ioi.
Ia o le tatalo le liina folo ia te lo mtofi fia Father Raja la wailana. Sa ole. O le tā o le app lea o lo ia fo ia o le toi fa mafa mai o fa ilo a Na sa ole. Ia vela le upulen ta wa tona le la tai au il tato spana. Ia. Toi fa malu lua to la tunu ono se o le ona le faita wa tu lava le pepa le mai o fa manianga wa spana wi tu faita. Ia. Ia ele o ia ini fa mafa mani. Komaliliu. Mani komaliliu. Le fa pe te inu fo i le halia o le so ele ini ai fa taila tunu le olo mafai ona feso o tai mai pa sa ole upo le alia spelanga sa ole ia wa ai te alo fa te uto ia na fa na nau nei New Zealand e mo ia matato uma e mo mia fa ilonga ia ina ia tato ilo tai pela o fa silanga ia maliwa mai ia o fo yo fa lu benga ia le fa pe tau te fai tau fa lu benga ia so uma matato man la mai ia almana ia lea o lea ia o whailonga me whapena. Ia so sane fo i tātou e tau te au o ngā mai ei fo i ta ungo ia upu. Tatu oni upu tau te le māsani on tau te talai. Ia so uma, so sa leif so sane mai fo i ma malo lau whaafonga ia tātou ia whaingan wenga. Ia e whaalele ia atili ai. Ina ia lele ia atili e lato whaafonga mai. Ai lo ti ngai o lato fonga. I le sao ato. E se le oa e tā ua o vaenga lea Savelina fia fo i lau whaingan wenga i le fiso tai mai sa ole fiso so ani mai a wai le ato fo i le tātou au nanga e mai se le i le ngangana pe i lau le stātana na tilo mai ai le upulea o na mantua o le upula lea malolo wa misi atu la alfa ama mafa i le upulea i lungo le si tātou vaenga o le tātou pokalame nga whataita ina pe o le toia ina malolo. Ia ua misi la le whaama mawhai lungo le a. Ai na o le whaama mawhai le o le lo, ma le lo. Tu sala a tau loa pe whaaleo. Ia ua malolo. Malolo. Ia umatua i se a le whaupunga. Ia whaafitai fo i le sa whailua mai. Vai nai misi le whaama mawhai le vahenga na. Ia ua misi i le whai masini. Ia ona o vaenga i le whapea toa i te mi umatatou ngā luenga. Ia ai mana ia i sen mana i o le tatou ngā luenga. Whaatasi malau whaafonga. So sani mai ia vaenga. Pe a misi a tatou. Mana ia malo whaftai. Ia te lo Savelina wo mai fo i le taimi e whaamai ai le atau le tae au. Ia le oto i 5 minute i le tu lai se fulu. Ia ai tuatuna e mai sta fato fa wale umalta atal tae au i le se masini o pe. Ia mai tai. Tu sol mena o te atai. No le isa masini e pe nei tae au. Whaftai fo ia mai le tae au le la se ipa ia mai nei taimi o le aso. Ia malo fo ia te utolong whaia na lango mai le tatu pukalama sani o si ufonga lau mua o le atol tae au. Ia pukalama sani lava nei tae au se ipa ia mai nei taimi. Ia o le a whaawau pia tatu pukalame pia na masani ia safaraile taitasi. Ia mafuta mai pia. Ia o le a whaawau pia na tautuaina le mamalo lau whaafonga le tatu tautua si ufonga lau mua. Ia por Samoa Capital Radio i Porirua i Wellington nei. Malo lava whaftai. Tawanunga atu le atol tae au whaataua lau ngangana mai le sunga ia Viliero. Samoa, easy.
San ola tuol tu ainga tamalilei palongo upu uman fayat ro pasanga faya onga tau fai awal fa bai tele to anga fai lau talo le tua yeso au malpo le fatasi le tua ma oe tato pese aloi o fai vai amanu te loto vai pea o mai fai na ta lua te whaatasi ma lea tua i so o se ala e te uia no ua tali ia e whaalongo mai i laune upu o le a fai ia e no fusauni awa e te solo muli i lau fai unga ua fai o le lalo langi nei e tumu i mea masi e te le whao so songa e vai ai o langona ia e loto tele awa e te fefe aluma le fia lo uatali e manuia aloi o fai vai a manu
fine se e whaalongo mai I le maupu o le awhai Me e manatu mama I loi matau lo tina A o e wholau I le vasa loa loa E whainga tā O oe e malua I le ainga nei Lo ua whawhine se alofa whai le lei Ta ai e se lau whala Tu e se le alunga Whaamalo si mai se ia o I le taununga Alo I o whaiva I a manu ia Aua e te loto vai vai pea o mai whainga tā Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia O mamanga louso alo ye yo whaiva I o rulu maka wholau lo wha moe moe awa le kaua Ia kolo loko ia manga kua lo ku I le muri papanga A makua ngai a inga ai mai se la whanga Ngofka kalo kapua I whaalo loa le ala Awa lau sa valinga nge I kuia lo vai se maa Lau se whalongo le lei I le au ngangi a mama papa Whau kuanga e whai mo e kua I mangu le whainga malanga Whalongo le lei mai manga kua Alu maamu ngai ka makua Au e ke whethe loko ke le o e le lupe le a whalele Ki ke ele fili ki ke ele pia Kango e sapo le mangu ia Ko anga le loko ko anga kakalo Awa nge ngalo la kuspa ia Oi se sale te awa ki kangi Ke makaula I le kua le langi Whaamaro si o e le koa Kau le kaua mo Samoa Ia wa ke le ngā whau kuanga Ke o loko maloa nganga Ai sa ua ka whako whaia kuia o mai o kawa Alali o whaiva I a manu ia Aua e te loto vai vai pea o mai whainga tā Lua te whatasi ma le atua I so se ala I te uia Alali o whaiva I a manu ia Aua e te loto vai vai pea o mai whainga tā Lua te whatasi ma le atua I so se ala I te uia Lua te whatasi ma le atua Alali o whaiva Samoa e usile whaafofonga Se I o rupe se mawhaailoa O te le whatufua o se tana Aia ona na whamala malama Tangata masi o na paasino manga O le ai ngataua Ana le matua moe po Malona ai ngatoa fitu o tama Awhio mai la ia o ngā whāua So o tino, so o papa Ainga o tupu, ainga o papa Ainga o ta whaiwha Ala mai la ia I matau A e sila sila ma whaatatau Ia ui mai ia ma whaingata Awhio mai e mamala
fonga se iyo pese mafai loa o te lefa tufua o se tana aya ona na fonga lama lama tangata masio na paasino manga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa fitu o tama afio mai la ia o ngā whaia ua so o tino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o ta whaifa ala mai la ia I matau a e sila sila mawha atatau ia ui mai ia mawhaingata a fionga e mamala ainga tawana se e maia ai wha atapatapa o le au fia o lau tamalena lau I ta whaifa I ama pana wai
sasala la upele la ula fala ele umale mana oia oe ola ufa asolo Samoa olo uatunu ela eli matu eiloa ngofie ai oe raula laufa asolo
taulangi. A pele tali wala au. Pese whaleanga nuu ia mai le tumalo si umu toi whamaloa toi liwai ngole tai ao. Lewa a whalsfuru toi usi mai le whafonga se tasi o porkalame ia lea sa whaatautaia e le susunga i le whaiwhi auto ina malolo pensione Reverend Elder Risati Soni Ete usi mai le whafonga. te whaatala whatu ma le whaalola tele I le mamalu reo whafonga ne fo I tai au. E o tau paia ma sama whainga tā whaale tala le lei, whaale anganuu. Te nane le mamalu reo tele reo whafonga tā lofa lava ma lor soi fo manuia. Whaatala whoina o tātou tamam tina mātutua. Nisi o whaatau tulia I whaatawhangasi ngase po nisi fo I ongu tia I whaanoa noanga. Wa malole on sa I whaafitai le whaatoa toa ma le talitinga. A whenga iei ma mawhitianga o nei soi whanga o to soi fua ma tātou o lai. Tātou talitonu pēr ma whātua tua. O lo o awai mailo tātou ta malofa. I lo nanga le lei e lango malui nai o tātou popo ngā uma. Ma whamalo si ai lo tātou whātua tua. O le si whonga lawa nei le la muai wani tone malana polkalame masani ai. I as fora le taitasi, ma I le sfulu tolu sfulu, I le sfulu malitasi I le tai ao, o le asia singa I ngase. O le atatou tapua I le tua. O le li o lo malmalama ia, mo lo o ola tanga. O I ese o te fefe ai. O le li o le malosi o lo ola, o te matau ea I a te ai. Se o tatou te talo. Lo matou te mapa iae o le so I fua e whaavavau. Ma mau lunga lo o fio anga pa ia.
o sili foi ona e la tala mai ia te matou e ala i lo nganga pa ia mafuta mai o matou fala tala tatu e sitia matou taulanga o le viinga ma le whamanu o wala matou tiute le au ina whaia pēr o wau sili ese lo wa lofa mai ma lo whamaoni o tu mau mo i matou ma lau whanau o matou whaftai o no manuia matalasi ma le lo wa lofa tu noa o le au nona matou mawai au whamanuianga o le tino o le ola ma le malosi o me tau siai matou mo le ola manuia o le ngata le tino o le mawhauwhauwhoi ta leni wai whamea lofa inai matou te totasi whawhitai tele o lau whamalo longa mo matou mai o le tino o le mawhauwhau o loto foi manganga meise lo nganga whamawhana whana whamaise whamawhana whana inai matou i tu waso whanoanoanga. Whaftai mo ngā luenga le lei, ma o nanga ese wa e saunia, e ala i to mai o li im to mai tai fo mai. O matata ese o so sota wau, mo le whale leia o le soi fuasaunga le mu, ma le ola ma lo loina o lo whanau. Whaftai mo le tele o nanga o ngā, ua whantino ina e ofisa mtanga luenga o le malo, whalaputonga e maise o e kālesia. O le sosani le soifua solo le lei o tangata. Whaftai mo lau e ka le se kersiano au au le lanolangi, mai se le matou whātua tuanga i la ufio, le atua tolo taspa ia. O le ena fōfōina le lanolangi o le vātea tea, ma pandeta e fia lo ope ai. Mai se lo fōfōina o le tangata, e vemba pale ali o le fōfōanga. Whaftai e winanga sala le tangata ma fuli tua, i lofi nga lo lofa a we sa ili mai pe ya te mato ina ye to vatu le maftanga mala o fio e fa vau fafte sili mo lo lof tu no tongio la ina i mato e ala i lo walo pele o Yesu Kristo mato mo wale fa mo le olofo ma le ola e fa vau tala tu le oti ma le tunga mau e ala i le salamo ma le fa tu fa maoni ya Yesu Kristo e tu mau lo swafa le whamanu o le viinga ma le whawhitai umalawa i nei ona po ma i o le whamavau lava. Amene. Si o tātou pepese i le viinga o le tua. Hey!
tusi o salamo. Salamo salau sifulu malaiva o te whaitawina. Mai le foi upoe ono sifulu male lima. Whangata mai le whai upoe fitu sifulu male lua. Whafonga mai o a fionga pa ia nei a le tua. Le li ie ua e anga le mai i lau o ona e tusa ma lau fionga. Ia e ao mai i ante au i le whautauta le lei ma le poto. A wau o whamaoni i au polo inga. Ao lei popo ngā tia una o se se. Ao le nei o tausi i lau fionga. E le lei oe wa e anga le lei foi. Ia e ao mai i ante au i au tula fono. Wa fatu fua e wa whamau lunga le tala pepelo i ante au. O au o te ana i au au malo loto antoa. Wa lololo lato loto e peo le ngao. O au o te oli lava o i lau tula fono. O le mea le leie i au ina ua popo ngā tia au. Ina i au o ina i au i au tula fono. E sili o na le leie ante au o le tula fono o lo fonga i afe o auro ma a rio. Whamanuia le atua i le whaitawina o la nā fionga pa ia. Tu mau ia te ialo no vi inga e whaavavau. Amene. O le mea le leie iau, ina ua popo ngā ti au. Ina iau o ina iau tu la fono. O le salamo se lau sifulma le iwa atoa, i le au whai o na fuayupu se lau fitu sifulma le ono. O loo whaongai nai le tusitala, matai tusi tai tasio le ngangana e Peru. Mai le a lefa e o i le tau. E vai ina iai vaenga te tasi e luas fulma le lua o le nei salamo. O le matau po au tu o le nei salamo. O le wha sili ina o le tulafono o le atua. Ma le manuia e maua pe atau sisia le tangata i e tulafono. O lau tele le wha o gai nei nei o le upu tulafono. O le ngata i tulafono o le atua na tuina ia mose. Wa fia umai si a fionga mai si tulenga a toa mana whamsinonga mai lona fafonga ua whamaumawina. O le matua o le me le leia iau ina ua popo ngati iau ina iau o ina iau tulafono. O whatupu manatu le nei whaiupu o na ua ta ua le whaisalamo o le me le lei mo ia ina ua popo ngati iau. O le atonu le wingo ia upu, au ai le isi tasi e fia o ini popo ngā. Tātou te taumu whai uma, ina i e taumu mau, ma mea e popo ngā ti ai. So se mea whai ngatama le ti ngā, e a fia ai o tātou wola i le tino, o loto ma mawhau ma nganga. Ma mea whapapoli nai, ma tau whamatau mai le ola saunga le muma le fia. O popo ngā umana. Tātou te lefia o iai. Petai, e maua lava tātou i popo ngā. E matawhele fo i mafuanga o popo ngā. Awa o tātou wola i se lalolangi anga sala. E mawhai e lawano tu tupu popo ngā i sose taimi ma sose tangata. E popo ngā tia nisi o no le tā ofi mau i o lātou talitalunga whātou tuanga. Pe yo le au maturo i au ngā tupulanga o le kālesia e o mai nei. I manatua e le fina ngalo le atua whapopo ngā tia le tangata. Pe tai o le tangata lava. E mafua e le tele o isi popo ngā. E pe yo la paulo. A one whasa se ina o tau. E le ulangia le atua. A wā le mea luluina le tangata. O le mea lava lea e se le ina mai e ia. Pe tai. O popo ngā fo i mwhai o nā wala mai ai, le whina ngalo le atua, ma lana o inga, e pei o la le tustala o e Peru, mta apos fururofa i puiono. A wā o le walo whangia i le li, wā o a iatu o ia i ata ia, wa sasa ina fo i ia ata li uma, wa talia e ia. O manatu fo i, o i nei tonu o lo ta oto ai le aunga o mawhauwhaunga o le whaisalamo. E pei una tā ua le matua. O le mea le ia iau ina ua puapo ngā tia. Ina iau o ina iau iau tu la fono o le fasili. I le lei whapewhea puapo ngā tangata whātuatua.
mua o pupu ngā o e ao ina i tātou ia ola whalangolango i le alofa tū noa po le kalasia o le grace o le atua whalangolango i lona malosi mo lona mana i le au noa ia ola tali tonu i le tausinga i le taitainga whamanuianga le atua ai meise i tu aso e pupu ngati ai o le ama whai ei ona manu malo i so se pupu ngā tau e paulo popo ngā ese tele na whea ngai maia i lana ngā luenga il konito e lua tāpu sutas. O mtu a tele le sasaina o tele ona tuina i whale pui pui. Tasi le fitongia i maa whaatolo na malaia o fōlaunga a tō maisi popo ngā. A lana tima inga mo le au kersiano i e feso mai tātou fōi. I auto lotu te tele i le ali i mani malosi o lona mana. Ia ofo tau i ofutau anto o tō mai le tua. Ia au tau mwhai ona te atu i tō whiti al ti Apollo. Po alawa pōpō ngāo e tau wivia i nei. Ia au i nai tātou. E le aisu tātou lava malos. Po se tātou i roma se anga waa e tau ave ai pōpō ngā. E au ina tātou whamatuu i le tua malona alofa tūnoa. No tātou whamoe moe ola. Tātou te tawivi ai ma manu malo i so se popo ngā. E ala i le whātua tua ma le whālango lango i le mana whai wawenga o le tua. E peo na ia fola i a Paulo. O lo nei a lofa tūnoa e lava le e so soani i ate oe. Lua, o popo ngā e aona whātupuina i a tili le o langa whātua tua le tangata i le tua. Wa o mai Yesu ilo na vanta otto le to vini. O au nei o le vini moni o la o tau. O la uma e fua. Teu e ia. Ina ia fua mai ai antili. O pupo ngā uma e o mai tangata whantua tua po la o le vini moni. E teu ina ai antili le ola whantua tua le tangata. E masani ai foi fai whantoanga. Ona teu wina la au e ala i le ave ese o me whaono whawatu i ai. Le ola le leio le la. I whapenala so i fua whantua tua le tangata. E vepo po ngā malai, tō manatu ai, po whea o mafu ai le whale tonu. Ina ia fua mai e ia tili fua le lei, le o langa le tangata whantua tua. O moli mau fo i opu i ona popo ngā mawhai ane, ai pitai. O sile fia ia, lo lavala, a tofo ina au te sawa tua i peo le aulo. E au soe, malu le au whaafonga. E au na tātou susu e ifo pea e le au noi, so staimi. Ai mai se o taimi o popo ngā. Po le ase whaalinga o le atua, ma se fe au whale nganga. O a fi ai te tonu o popo ngā. Nei e whaatonu ina ai le savalinga ngai le lumana. Fai mai paulo. O te le manatu o maua. Le me tasi o te whaia. Te whangalo ngalo i mea o tuana. Te moe puna wai fo i mea o lumana. Tolu. O pupo ngā fo i fotua i mai ai. Isi winga le leile o langa o tangata whātua. Tau e la apostolo i nana tusi a Roma. Ta po lima fo i potolo. O tatou mita fo i popo ngā ina o tatou i loa. O le popo ngā e tupu ele ono sa. O le ono sa i tupu ele mautinoa. O le mautinoa e tupu ele whamoe moe. O le whamoe moe fo i le maa ai. Whamautu ina e le apostolo o Iakopo le manatu. I lana tusi, whai mai. I ato to fo i le ngaluenga le ono sa i. Ina i ato to ai. Ma ia sao na le lei ai o tou. Ia le aise me tasi e mativai. Io e le asa se popo ngā ma se mea o ngā. Ma le lei e mawhai ona tupu mai ai mo le tangata e wa ai i mata o le whātua tua ma talitonu. O longa lue le atua i mea umalama e o lava i popo ngā. Mo le manuia o e alo lofa i le atua. E au soe. O aise ena te whātea, aise ena mai tātou le alofa o kirisu. O le pōpō ngā ea, pō le atua tuvale, pō le sāwā, pō le onge, pō le lava, pō le pangatia,
po le pelo e le ai yo e o manu malo ia i le tua i popo ngā uma o le tino popo ngā le mafau le loto e mese popo ngā le anganga e o lava le maliu mo le oti e ala le soi fuapa i ono nalo tātou o li whaolo Iesu Keriso na liu tino tangata wana tau ave ina uma o tātou popo ngā i le manu malo e whaavavau e tu maulo na swafa le vi inga na i ona poe o le whaavavau lama amen le atu ai mantou te whaafitai lau fio ona o lau fina ngalo lofa le tangata o popo ngā tia na e liu tino tangata ai e ala i lau walo pele o Iesu Keriso na i ana tau ave ina o matou mawhatianga ma popo ngā uma i lona tino pa ia ina ia matou manu malo ai so se popo ngā e ala i le whantua tua ma le talitonu ma le talio Iesu Keriso e vea mo matou o li whaon matou talo mo la fa malo longa mana ma au fa manu yanga mo i lato uma o whatau to lia so singa so li tino o le mafau fau so se no fuanga o iai ma ie matu tua se ioi na i whana witi i lato uma o le ono sai ma le whatu tua i tonu o popo ngā i lo mana ma lo lofa fa malo lo pa manu ia tau mwhainga o ona fo mai o whaia mo tangata mawhitia i so se i toa inga ngas talo mo lau whanau mawhitia o no whanau noanga ina ia tu maua i lau whamai senga ma lau whamawhanawhananga i ate i lato e le mana whamawhanawhana i lo nganga pa ia tafi e se ai pong sao le ao whanau noanga o lo whitia ai i lato talo mo tinam te mamatu tu o mai so se no whanga o tau si ai lato i ta awhi mawina i o awanga le lei to awhi le muai tau ave ai popo ngā whainga tāo le soi whanga whalolo talo mo i lato sai se tia le to ese ina i salamo ina ma maua se ola to i fota ina talo mo i lato uma o iei mana onga whapitoa le tino ma le mawhau whau e ti pili mai ngungu e pole vai ma e longa noa toa manisi awhianga o mawhati ai lau whanau mai se o awhi ava malosi mo whala au ona sa wanga ese o lo sa wai nai tino maloto tangata to tele fa solo to ina mai la to a wala te saunia i lo lava lo fatuno tal moto tele o langa o afia ma fai nei taua malo le natura mfale lave fa fuse ma mionga le tapulea e sio mia ta aufi ma wina i la to ya ao le lo fatuno ma so animo lo la to lave ina ma ia poponga ma maftianga o fea ngai mai lato pa manuia lau i kane sia kerisiano au le nalulang lau fai ngalueng te tofi o le tala le lei ma le au whantua tua na ia fai alau ngalueng ai tusa ma lau fina ngalo mo le whaola ina o tangata mo lau vi inga talo mo fai o malo i New Zealand e sa mo am so se atunu mai se lato a vea matai tai e lato tau sisi ai inga mo le manuia lau tele o tangata anu uma talo mo manto a inga i maftanga matua mwhanau mau a inga tupu tele ai le alofa le whamaoni ma winga le leiuma mo le manuia moni ma manuia lau whafonga le ne yaso ma lato lava singa whamoe moenga le leio le ne yaso so sani whamanuia si ufonga le lau mua mana ngā luenga ina yati na pea mo le manuia malile leio isi usatanga sa to malanga malau fio mo au muli au le mato fainga malanga le lumana mo tino ai le songa le mu lo to singa ngale le isi o mato talo te mau tu natu male loto fafitai o mato fatu tu e fa fonga mai tani mai lo lofa o au mato wole mavala watu ale swafo Yesu Kristo o lo walo o lo mato woli o lo mato faola amen tato pese il vingo le tua
whafte tele lau sunga le ato fue, whenga iai ma le tātou, maluenga ni futai ao, o tātou whasaralongo a se singa, whafte tele, ia whamanui pele tua, iau tau whaival filima, a wale tau tua ina o lau whafonga, i sose tua le larolangi. Ia whamanui le tua, i le whaiunga le nei aso, whafte tele, manui lau whafonga. Tātou whaiu le te talo. Tu mamai e o mātou lunga. Ma lunga uma o lau whanau popo ngā tia le larolangi. Le alofa tu note le o lau fio le tua o lo mātou te maa. Le alofa silisili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali ma lo mātou whaola. Ia maua pe i mātou le mawhatanga mawhanawhana. Ma lou lava nganga pa ia nei. Se o i le whabawau e whabawau lava. Amene. Ma amene. Vi inga le tua mai le au pese a mulivai sa fata le Ekalesia Katoliko mulivai sa fata ave me sili le matai mai al au le vi inga le tua ia ona awina tulo le o whaafifianga sui whiwhiloi se ia pa ia le itulai sifululua ia o le whaapoponga o tatu talafo tau tuar si ufonga lau mua ile nei awa uli ile nei tae au toi titi lava o le awa uli toi tasi ali tu la o na taolo le o le awa uli alo fatu mo o tau Yeah.
Selumana I elele ua mapuai no o choe asi mai ai awa o fai si umi o tatou vala vala wa leva fo I tu sanga va fatai tele ile nei lao lao wa fa ava no aina ila ta feilo a inga malangona ai ole mafana fana esa olava e fa ava baudava inga beata to mafuta fa atasi via ile tama o ile langi leisura elomani esu elona fa amalama mato e vava ilona fa asino manga e mana tua pula aile mana tua fa aleo o na ole ngana Mafutanga ia fa'au Mafutia I tatou I le telefani Ala una telena Te tatou tutu fatasi Lo uwa o le aliliu Ai ua o iloa Ua o la ipuniu Tala es lo pepe ni foa foanga ala sili sili ese olu pesava ese a ua fui fatasi langona na ole nei pese wa to tu pe fala fa fatai ai tanga e fola ulo meisa masisi angelona la oh yeah leisura elomani esu elona fa amalama mato e vava ilona fa asino manga e mana tua pule aile mana tua fa aleo oh
Usia i tātou I le whela whani Alau na talena Te tātou tutu whatasi Yeah.
O le ua luas fulona minute te leito lais fulmantasi nei tae au. O le aso wharailo le aso se fulo Januari lua whelua 5. Mai al tato pese le awina atua no tau whaafonga le stasi o tato po kalame. Sa awina atu i nei tau sanga utua nai. Po kalame o su enga whaasaya nisi. Tatano atua le fionga masanga moresi ma alo Brian Duffy i le po kalame le nei. Sa whaia lea i a au kuso i le aso fitu o le tau sanga lua whesfo 5. Taimi lena amata mai po kalame nei whaatartano ai su enga. Ia o whaisi level po kalame le aiei vaenga o ngā. O lo o mawhaiona awina atu mawhaiona whaafonga i le malo le tunu. Ia a whaifo i uangalo. Ia mawhaiona tui whaafonga i e mawai niso vaenga tā ua. O lo o mawhaiona whaamtalaina i le fo i pol kalame. Mai alan tato pese la awina atu ia o nā tau whaafonga le nā pol kalame. Tui awina atu e o ngā tele mo le soifua malo loina. te whatalofa atu le whawonganga le tu le atinu nei tu aso. O le tato prokalame nei ia o leo fuuto e maula manoa ma le afionga ialo Brian Duffy. Matata noa tu inisi o vaenga nei tato prokalame o le suenga whaasai nisi maunu whamtalanga.
po researchers I ini sio vaenga ni sa ngadue ia lo I so enga tausango tonai ma nei foi mo tato silafia tele o taimi e tate lo me tupu a tate le lo nga luenga tele le fai tu atu I whatinonga mo le tapenanga taunu whataunu unga mta upu nei whatalo whatu la o whionga ano ma lo lawa tui fu mane futu ta whiroa I rungo le ala leo si ufonga la mua whaftai te ala a whionga msanga mo le avanoa le nei taimi tātou toe ma futai mtata noa tulanga o su enga e ono a fia ia tātou soifua ma so mātou ola au tātou au maua nei atunu talo whātou paia malu Samoa whafonga mai ma lo lava le soifua lau le ma nei al tāanga I o ani su enga I le university o e ngalua le neitami I le Victoria University ia whaftai ra whionga amsanga mo le whafsili o taimi nei o le au o te ngalua I susu enga me o vai Samoa ona e ia le I se alo o Samoa o lo whenga luenga le mtanga luenga le o susu whasaintisi Samoa o le SROS peira o nai ala mai ia lau I vai Samoa la I o whaungai na I susu enga peira o la le tau whai e sa ilipo a ia vai la au ia e maua I vai Samoa a tonu le lumana I mawhai ona whaelo atu I pe malo tatu no vai la tau te whaongai a po a foi la vai la au ia pe o la ngala na susu enga temne ia temne ia lo fa nei vai aso au pe na tasia la au le tom foi ona whainga taona ona tau sa ili ia vai la au ia a te le to inga tulanga e whaongai na ia whai ona maua vai la au pe o tulanga la onga luanga temne University of Victoria o susu enga mo vai Samoa ani atono po stasina vai ngo polkalame o I tato polkalame nei steng e wai tele la utaula sea tele fo si le fia le malu le tunu ia tanga tau matutua fo I sala to fa ngaina le tele o vai nei I Samoa I aso tona mane se fa stato polkalame na le ta mai ia le po le vai po la au po le a po le paula au ia fa pe ia le vai le sa fa ngai fo po la senga ia na mai le ia fa mau ai to le lo fionga tano sa ili mai fa pe ia o le vai la au le tulanga fa sa inisi o vai la au ia le tono paula au le po le laula au le po le pe mane fo ina na tal fe ngai fo mau fo fuanga na ia mo se tusi mo vai sa mo lumana fa sanga e sa le ia o le pe o tulanga le fa ngai na temne pe o si alo le sa mo le o lo a ngai na taile university pe o ia o lo tama fai e fa o nga ia vaenga ia fa ingoinga fa scientist mo cell line po me o vaenga ia fie po le kanesa po mai suka po a uma mai ya e ia la ia me o su enga nai o tulanga la le fai e su e tu u ia le vai la au na fa tulu le lungo o vaenga se esena mai loa po fe la vai la au ia e te aile le kanesa po mai suka po mai ngungu peira tu asusu engara na le fai time nei peira te loto a te le ala nga pena sauno e ma fai la na wow o time nei ia o te lopo o alta sile chapter to see wo fa a pe wa nga asusu enga ia la va ve da wai pe o le te tam fai to see ina ia fa pe on fa mo la lo vai la au mala au ina ia fa pe na fa faingo fie to la se sa mo on va pe o ia tau na fai te na ile vai la au le ile vai le o songa fai te o pe a fie soifo pe o lo tom fai na le tom fai e fa le tusi ina ia te le so na nga tatu tangata mai se tau le se sa mo a tono tai mta pulia pe o visita e fa le so nga fa sa ni si e te e nai pe ton fiti a ise ngase uiai fatata inga fa po tato o pa o tino tamaiti le fa ima mo I ma io na mai le so mai po le vai la o mai fa e por kulimi ai no tanto e ta vo no sai ni si le ngatel va ai va ngale ai po le ma fu anga le fa pe tino tamaiti pe ata la le preventative side le va ngale te e nai ngase ia
pe si dia tuna ia wena tau so po la o te e tong fitia le ma sa le mo sanga pe tu lang sa o ana le fa ngai na tem nei me na ya ring fa nga va nga na fa ngol sa lan pe yo oni fa oni copy pon fa te ta ingo o ngase ma wale so fo malolo ia ona fa nga ri va nga na e tu e vai la o pe fa pe na le fa ngo so enga i me o vai la ava pe o le kanesa e na mai le protein o kanesa tam fa le tu e vai la ava tu va nga e le se me o tupu e winga ile nga na i fa so fo e o mi ale la no o ngase a fa o le titi se va nga na mi e o me na ri fa ngo fi ile pe o se pu vai telefone ile me na mi hasta mai me la titi mana ia e le mta pulen tan no le ve fo le kau se linga fo le kau ele o le lango fo ia la le tu langa le tau faingo le su enga le ia fa sta sanga mo le fa sili o le vaso nei ma le fai un le vaso lente nei e fa na tau fa le de tu langa le news a me se newspaper o lo sa le fata no ino o lo supervisor po professor le sa fa uru le a onga le ta political science Victoria o ia le na ona so manga ma me inseti ma tu ma la ia lana tanoanga la le fa le sa uru newspaper ma le media ona o tamo o le tamine inu sila wa te le lato wa fie le me tulanga le pila no ludi se tulo le wasp ia o fa o mera lo ton fainel vanga po ye ni vanga foi na e ono fa titi ai a le tulanga le la uso enga le mole ava vaitu mo mai le vai la au le fa ingo le meristisin le vai la au na e pese maneta wena le e po ferme ta fa le lango luli le e sawa ile malongi le vai la au le watu ia o tulanga la lo fa ngai na le tulanga le i tau fa ti o vanga na o fai mo me o traps foi ngai po me o mai le ia tu e mal vai la au e sa lola le pila no luli le ia mau ero ina tai pe o tulanga le fa ngai fa inga pe si le fia malo totot nu le mo li lan viole le tono o fish and chip shop ma ile se le na se mo li lan viole e mai le tu lango ia matau ria la e la tu lo lango mo li mu a le to tolu mo ele meni o le vela voina e la tu ma pe ma mu io meu traps ale le vai la au le ava vaitu e mai la le ai fai ngo fie pa wai te tonu fa pe ine a me sa Wellington a pe matala lo fa malama fa lo mu ko se tuno ale fa ngalo le white pepper ma le black pepper ele umi ava tu i tonu lo mu ko pe lo tolu ya lango uli ya pi uli o no le vai la aula na to tonu o black pepper ma le white pepper e maua i lava vaitu la lengo mai la una meristisin ia le la o saulo le pito no le mkuka ona le o lo atu le manongi vai la aula o le application la le la fa nga e office fato nga manusila e fa nga vai la ona mai le mero ona o feme to te le tamatia nga bo u e le piuri le ai mai se o tele ia mau fa fita ara o wa tele me na tang fai fa nga ai pe se fetu la le to va ve wale o mo ne e fa ngofi e fa le mo le trap fo nga le ina le alu e tonu o le pi e le foi tu sa fafu ina ave lola io fa mate pe o malo o le tomo ni se o le to i to ngala o langa tu mo ni ia lo tu wa nga foi le tano le mta o le antono le sina to nga va nga i vitamine o lo fa i le va ngo tu singa newspaper o mai ia me many of findings po mo review po to su enga o nisi o fai unga fa sai nisi nai mo ma nisi na va nga etam fai po kala mini ya nga ai mo sa tan no ti va fa pito ale o va ai mane fo to fa tan no fa malama nisi o reviews po fai unga o su enga yo to fai i ni fai unga fa sai nisi su enga nai mo
e mane e foi na mo tato malama i mta fa peni wa ye stem e mai fa pe ole fala ule ole meni e un hate mo so fo malo luina ya te utu har wo so sanga to va etu fo le au sai ni simo fo mai ele pe ele mele tu pule le tanto le la to mo na to fai lo le su e mai ia wo su ya to por sa e na alo mele ye i tani nei le tulanga na o le mali e tulanga le famsanga ona pe o amata ona le o manino e pa ia malo ai mai se ai le lautele tau le si taimi ve mai e to anga e nui le waina pora a sa vole su nga fe mai o le ai la o le nua e atu sa pe o amata na le na i io per tulanga e te la va fa pena lo sa nei wala fa na fa sa le news il me fa mo o mo to no fa mo ia mata o le al fa mo o mata no inga mo lunga le cholesterol nga ia a renga sa su nga ma singa te nei renga sa le pepa te pen faita le pa mal to no o lo fe mai io ia fa mo no lo la sa o e le ma fa tu sa le te le cholesterol le fa mo ma cholesterol e fa il tino tangata la tau fai e tu e mai o tau mafale tu langa le mo lunga cholesterol ma le leilo e sidia tu na mau lunga cholesterol le fai ata tu tino le la so lo so mo muli na sa nei le fe mai lo fi so mo malore o ye la tau mafale le fuamo ai tau mafu ai fo to tongi le foi fatto anga famo ia i tangata na fa su nga i sui mali li potina i tau dia telefamo sa e tu langa va pena au wa matana na le mauti no e tangata pola tonu le sa ona sui so o le tanga i tu le si va nga le ta o le biomarker research e manelo tango fa amatala yele su nga le sa i se vai dai tau tango tona i tu lena fa i lunga le Waikato River le Waitafe la ton wan su nga le ale fa ponga ina la ina fai o ani me ande to na taula yele su nga le ale me tu la i mai ma fa i fa ftam sang ole to nga su nga le fa si fo e fo le taimino no i ai to tonu su nga le per vai taimio o le iwa wha, iwa lima, iwa ono. Wai teimina ta amata i toina asu nga whapene. Le woto e latu i Victoria University teimina. Ia ua siri atu whatau ina susu nga le whai e tulanga le. O le winga o le mea i o biomarker research. Kusa, wai tātou pe tau mawhanei le wha moa po le whasipovi a po le suka fo i pe tau mwhae le suka. Ia, o te le ala tātou, e tina ana sau le whautuanga tamaitai whau mai. Awa le inua le soma le vaisumali e nai te maua le mai suka ma a. Pitai ane, e le mawhaina tua wafo i leilo i loa se po le atonu le tūlanga le a fiere tino. Te pe fwela o meo whasipovi me toa pena. O le susu e ngara e tau biomarker, po se maka voina le tino. E le whapela mo nei, a mo le taimi umia ma taulia e le mawhainga whaite research i le tino tangata fuina le se live research wai le mawhai me nai a renga whaonga ia me ola peo i sumo ma la piti mawhaina tui i sumo temina ai le mawhai tangata ai peo to inga research ia le la wei maka wina i to tono tino tangata la ai ia po vape pe ole por la sito tonga voina e a fia ila pe tau mafa mia me na e wo ila vai la ole tino e fai ngoi na o pai maka tu so se maka voina a fa pera na le watu al tau mafa le pa pe por suka ma la vea ya le maka le la mo lunga na levo tu sala a fai le tuilo toto ia na vai le foma ia le la o lo ngai le mere le mafo le ngase o to anga tale inu vai somali ona le makana mo le vai somali tu so pisi me fa fa ngo fie le ngaluenga fo mai mo la tu ro i ma fo anga mai tai peila o final a fa ngaluenga ye wala fa le fa le osia e su e mo le mana vai na tangata o mo le
o pefu fana i falfanga luenga i mataulia i le fa pete mai te mile la lo tu pe tasi pe vai aso pe tausanga e umia e tui mena lo to e mera makana le to tono to na va ai la ia po alu i lunga po alu lalu e lo ai winga o le va expose lo tino le me la to ya so ngata o pa maka ole tulanga la lena yesu so ngale fai de waikato male o la to no le mena tau la eu to ono o tulanga le o le vai la au e fai ngo dioxins po mo vai la au e te pe o Clorox o vai la una sa fa ngai me o fare ngosi fare fai pe pai i waikato il taimina io la uta punia wa e ratule le scientifici wa sumai le vai tafe e vai po nga fer vai tafe le sa le alu kata o tu ele mo vai la au vai tafe e vai po fonga fer e mo fonga e mai fale fai la papa o mata o vai la au ia e fa pa e me o pepa e la papa ena e fa nga la vai la au e bleach ai pe fa pa e la pepa ia o mana fa pa e le fai te fa lo vai tafe ia lo le asu mele su vai tafe po fe me le mo lunga vai la au I trace mai e sa vai o e lo ri ia whaangaro le mo pai maka e la o lo el kanso ia o la uri la ia le sa o le vai la au le vai tafe peta iande la o fe mai fina unha company e le se si o maliwa o ila maliwa i wale anu vai tafe ba la to vai tafe le sami ia fai lo so so ngana le to pai maka e tu mo me o afo me o tuna e tu to no me pa valvala ona tu solo la i vai tafe a saula le vai la auda e matauria sa ma afiera uri e le mafinga sola tu na vale o tono pa e sa wala ma afiera uri fa ona to ngai na tu na ia ko finga to so tu lana wa foi pe ta wa msanga e le mafinga fa inchu so fa pe tanga to so fu fa nga me ola ona ta fa tu sa mai le afianga me ola tanga ai le mafinga fa inchu so ngai o manela o pe fia tau sa pe a to tau sanga pe ono masinga le na tu wa ia uri e nai tuna e tono o paverval ia na mai lola ia o famati ai su ela le toto ma le tino e vai por al mo lungo o mela le tal maka por pa maka e ta o mai ai le umina na expose ai pe a fia na me ola i vai la o ia fa sa uri e vai tafi ia na ma foi le su el maulungo le vai terminal vai tafe e su e pe ta vai aso ma asu ma le vai e fa tu sale le tele vai la o le tu e foi vanga le fa le ngosi pepa fa tu se vai fa le crafna pe fia e vai sta itasia ma le sample vai tafe a nai tuna fa tasia su enga vai le fainta pe to fa ia ta su e la fa unga o su enga a le vai tafe e asu mate vai aso ma asu ma le na fa tu sala ia po le fa popo ma nei vai la au tele po le ale mo lungo vai la unela afia ile soi fu le o ne o tuna ia mo vai lo le na fa pe ia na mo lo me ngata o le ICP 50 o le IC 50 kusa po se o le toxicity o le tino tomata ona pe e wina e tau mawhane le se vai lau e a afie mele e pole limos furo tau sango a mata na afie wai o fura lima tu a so engala na le whanga mea pai o maka na ela ni tuna fone tu whapea a turu masina ta pere si tuna i hono masina ta pere si tau sanga ta pere ai tu o ya resi vai po la tu langa yo e tu inga sa hom sanga o tu langa na ia e mai fone ele mai fata si te metasi ina ia se time i periota ale vai tafea ia e sa vai vai so uma wa matau li wa so uma le fenga luenga era uria e po e si aso le fenga luenga i se me sa vai tafe ia so mal sempre pena le ia e asu mai rai aso uma a nai tuna ia mai fa solo pe na sauno e o mal ton masina ia mai le si lua mai su ia fa solo e one fo i mo me so enga me funding
Ele mawhaina o watu te fia se furuta. Le pata se atau sanga ia umar whante ngā mea. Lona winga la ina ua maole le whai unga tō su enga o lea lea tana tūla i mai. O i wha mauni e o kampani e le ua leanga ele vai tawhi ma. Whafte am sanga. Wa fwoi la umar wha mauni. La uilo le kanso. Wala uri ina i e le o na le vai tawhi. A le tūlanga i e le sa ta wha ngā e le tūlanga lea. Po lea se awhianga. Ngā suelo le mea ngā le onga. Po lea se awhianga for long term le taimi umbi. Na whaatustusa le tangata o mataulia. O vai tawhi e le fo isa uri vai koipa. A whaapea la pe tausanga a le oto vai le mau lunga ole o swing ole vai la ole tino le tuna ona ole te leo ole vai la ole le pilota le. Whaatustusa la i o tamana i tangata soifua. Iwa le inu ole tangata le vai koipa. Iyo, i mataulia. E ro ye se tūlanga temne e vai mamai ni vai pa mai vai la whangavau. Mai vai la au ia o me tanua i tau vai la whangavau. Me ia ta o hard drugs po me o pesticides. Tūlanga vai la au lana a le taunga ia le whasenga vai la au whaingo dioxins. O le lei. Na tapunia langa i kampani na Ia, e kampani tapunia, e si vaenga na ua whaatonu ina, a whape le mwhain tapuni, o na whaile o meta o treatment plants. Ia, a waine i saule vai le vai tawhia. Ua whaia ia me o whaatano te tele, e whaalu iei, o na vai mana ia, wai e mwhaina vai ma me whape. A le vai lau, i le mwhai. Wai, te amasanga, e whitau i tonu masusu engare, whaina o iai i le mena le o le susu engol palpala Australia, le Homebush Bay, i le Olympic 2000 Australia. Vai la awale tas. Nal men tupu le tūlanga na, susu engana. Na su e atu i le palpala e whaia le me o le village, fo le Olympic Village i le Olympic 2000 i Sydney. I le vaengana e whaia le Homebush Bay. E su e atu le palpala e whawai whale, o le maua lunga i le vai la aude. Ma i le vai la aude e mua ka le cancer. Me o dioxins, Ia, on mere ma Australia, e fia tanu le vaengara i mo me o le pala, E fia swamp. Pe swamp, e fia tanu la, e whawai whale o le village le, Olympic Village. Ai mau, e whai susu enga, mau lunga vai lau. Ai alu e trace Australia, po feo so mai vai lau ia. A lenga mau e fonga, o le amata ma le tasiva fast food. O whare ngausi mea, whare ngausi vai la au Australia. O waste i waktu i mea o kālana vai whawha. Ai wha ngoko i le. I Cold Swamp. Tuan Swamp. Ai le roses. Mo o nena na pala. Yes, ia tāronge. Ia au sau mai lunga le ona. Pera le susa ngana lana o iei wa au lena na tua ina le i taimi e aso i sample ma le masini ia. Whare susuenga. Pe ma whai o na treat la wa na tutongi Australia i lepa maro New Zealand. O sa whai maro New Zealand le mo Australia. Ai la mena le whai Australia. E se lepa whape Australia. O le power le lepi Australia. E se lepa Australia. Kaimi o ngā su Australia pe se kampangi laulangi e specialize. Ia ngā power le kampangi laulangi a me se Australia kaimi ngā. E su e vai la o ongai. Ngā New Zealand. Kaimi ngā le ESR. Pera kulanga ngalenga mau ma kolkon kalake ngai su ela le palpala. ESR. Le Environmental Science and Research. La langa New Zealand. O le ngal malo. Le la woi wala kiking ele kampangi nga le kena puru. Le su e paula la ko le ngala fai ngai o mo TNA nga le mo le. Au o si vanga o mo kampangi o fa ka o private company. Ia kulanga ngai i vai la au fa ko ya. E wha se lau degrees. Ta amata na melt pe amata ona wha tama ia vai lau. Le molunga le vevela. Wha se lau. Iwe, le molunga vevela. E ta o mai ai. Po o whea le me alu le vai lau le e tu maua e ina i le pala. Pera tulanga na le wal le vana i Australia, e palpala Australia. E le alusi. O taimi umana pe ola i se la au tuto pe se apua. E la alu mai tono la pule mta ngafa po le pefu na le mana va. Pe o tulanga na afia i Australia terminale na mai su ele na mo atoi. Mo lunga te vai la al tulanga na ina fai un sila kontarati. Pe se vai nga ma fai na va ese ma palpala. I le na mai le pilot plan mai siama ni fa nga.
o ulan su e na mai vai la ui mal masini wo su atu le polisi me ia avelo li poti o sari fi lo ia o masini la le masha mangi le e wo o la tapenga wo umo tu wo la fai masini te o sali ai tu tapenga e fa le malon sila le faunga ai moi funga ele fa mate ia vai la le na sau le me foi le e o masini ma sau le upe me o pui o fale e tio am sa pete man tua tato ta fonga le masini vai ai fale te pe foni o fale na ta puni mas futa sang le ya o ye tonu me o pipi i le wo le to te atu ta la fale ma le futa sang o le 4 miliona le to toni e Australia no sila na to ya lo mami o la ko foi no fale fulu vai con calake e fiu fulu pipi ma lo si vai la ai kai to me te fa lo mo to i le me vo io le me le fa ni tanga te le anga to no fale e mi miti e wo pe pa ma me o le esik la le esik ngai fa ngai fa i pauta ngai pipi i ngai e unga le papa la le klima mu o yo e fa ngai le mas ko ngai o le ala me no i fa mo fale na i Australia le mo le ta no le lua na fa ya i le me le pena o le mo to fa lo ngoi na fa ngai le masini mai shaman ana fa le e al pro che chiamato na fa io torno al falle ia matauri la lo scalia e chi dia con il masingi ale la fa le ia ma corio vai na auia vai la con ala ia le chi dia o son le che pisa so vai camera vai la ia por che chi lo linga le lua fele nga ki nga o son le pisa hole le south pole soli malo ia vai o me fa pene o le ina foi taimi ia o taula ile vai il tanga tele i tapenanga foi e sini mo le olympic ia ele ia ni sisi no fa longo ni fa fitau ni fa pentula mai ia na foi de lona sa ia de sa o New Zealand tam fa inga le sa idinga o ia to inga vai o no itun ia na foi sa inga duai o le lai mo tu nei roinga e no fai ia fa pena Australia me de i de sefen mena ia ai te la winter nga te afia i mulmut ia ala to i role talo le mele e ma fai no sule malo Australia va pe o vai ona nei le na tonu mena no foi lungo wa na le na fa wi fa ia te tolam sanga a mai te o te tonu ala i lungo o le website o lungo o computer ta ia le tulanga na dioxins Olympic 2000 na o taimina ai le i fa ngai masini wa tele mo me so te na wana sa le TV tele solo te mo me pen la po na le fe mai e awona i fa wa fale nai ona o dioxins wa au ni le message ke po ai ngal fa sala ia alenga fa wa le masini mo fa ia la ngai surke asu era to no computer na to no na ia vanga na ona tula malo faftai o le vai tu ta mi alo atonu mane fota tan no vai nga fa peni wa isi ne me ele i sila fie le malu le tunu tu inga su enga mafu anga ia me fo na tu poi o le na mo tu ne le sa i dinga le tono o company ne i vai kato le fango o pepa i wa le si mena ta te le fa perta i to le pepa le fa tau mai o pepa le pepa ale o te lo le yo le la papa le fa mo le ngau si mai le pepa ina mai le ia fa mama e se mo le lanu le ia to me la lo inga la vai la au ia le tree tai pe sui le lanu le pepa le ku sa le la au le wo mai fa pepa fa ngo bleach ia na mai le ia le wo va ia ia le pe ale o pipi e pe ni vai la au le te le na mai ia fai tau tato a fai tau ia o tu le lima tu lo la vai me mutu ia e su mai le tu la ma le lopo ia manisi me tau alu tonu tinu tangata ai le mo fa fa la tunu ia o tato por kalamina fai tu fa tasi mal fai tu la o le la tamu fai fa a fai tu la tato por kalam fa peni ma mata tala no atu ni so enga nei ai misia o vitamine o le o fai ma te masina ma saumo mene o review so isio o enga o fa ma bonga ma fai unga nei mo ia mta fa sainis ele le fo ina se tato mal malama i mele wo o ele to e mo me review
po le toi whainga o whaiunga ma le lato fo i tantununga. I so nga whaasai nisi nei mua. A tunu nisi mta apula watu lumanai. E wha pia tangati, ia ua mato le lole me whai. Na whamai fo i le, a le fo whamai e le. A tato wa i mea o whamua, ia o tantununga nei tele le cholesterol le tonui. E ia isanga te wale ai whamua lato. Ia isi taimi, ia pe tau una i le au whailafu moa, ia mea wha pe. Tai pe a tato wa i mulsikaleti. E wha pe na umale lato tau fina i mua. Ele le mo tangata. Au nei la weloa. E matua i mama i a tato. Alo whaftai te lea maloa wano nei tūla. Mo fu sisi awa no tato tatano i steimi mo i mta apulawa nei. Ia matula wano nei mo sau thonga. Whai ui na whamutai le i o tapu kalami. Whaftai i rao whionga msanga mo la wano. Whaftai atu fo i le pai e malo tatatunu. O mo mal i nei taimi tātou te tatano ai ma whaasoa i tūranga whape nei. I ono a fiele soifua mo so mātou ol. A nei taimi ia to whawha soifua. Ia, tātou po kalame nei to wha soifua. E toi whatalo whātua le whaupoponga o tala fōu mai le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. E to mua atu I tala mai atunu umamao, o loo wha solo pia toi sau ninga o le sa avea ma Presidente Amerika Jimmy Carter, ai o avea ma mea toi o mai whaatasia I nisi sa avea mua ma Presidente o malo Teleo Amerika, whaapea leo le a whaatautoina e avea ma Presidente. O Barack Obama ma Donald Trump na mua no foi o la no foa I le sauninga. O le laina no foa luna lua sa no foa I Obama ma le fo isa avea ma Presidente George W. Bush whaapea Bill Clinton ma o la whaletua. O le pito I luma na no foa I le Presidente Joe Biden ma lona whaletua ia Jill Biden na whaailoa I whamatalanga mai le whalepaepae sa whaia se whaatasinga a e na avea ma Presidente ia na awai I le sauninga a ele I whaia toi sauninga o Carter. O se vaainga I le masani ai le lalolangi o na vaaia ta ai o Amerika e o mai whaatasi e ui I ngasangase maa loa ma whelaflafo inga a nisi o tai. O le atu Solomona le atu nuu I le Pasifika e pito maua lunga luna tūlanga I le whaatulanga o tusfolau I le lalolangi ma e tūlanga tutusa I le numera tolu fitu e tusai ma whaamaumaunga a le Henley Passport Index. O lo au fia I le lisi o tusfolau ese lau iwa sfuluiva ma atu nuu e lua se lau lua fitu ese e anga I etalia ina ia tusifolau. O le tusfolau o le atu Solomona ese lau tolu sfulufa atu nuu mai le au whainga e lua se lau lua fitu I mawhaiona asiasi ia I e au noa mani visa o Samoa ma Tonga e se lau tolu sfultasi o le atu malesala e se lau lua iwa. Tu valu e tūlanga tutusa I le numera whaatasi ma e se lau lua valu atu no e mawhai o na asiasi ia I e au noa mani visa. A o Micronesia ma Palau e ta e se lau lua wha atu no e mawhai o na asiasi ia I e au noa mani visa. Manuatu e iwa lua atu no. Fiji e iwa se fulu na auru e valu iwa ma Papua New Guinea e valu sfulu fitu. O au se talia le atu no e pito sili o na taunga tāla la tau tusi folau I le lalolangi. I se tau e wha se lau se fulu lua tāla. Pito I ai Mexico e lua se lau lua sfulu lua tāla valu lua sene tupe Amerika. O le tusfolau Amerika e se lau ono sfulu lua tāla tolu sfulu ono sene tupe Amerika. Ma New Zealand e se lau lua sfulu tāla tolu fitu sene tāla Amerika. Ua whaalawi loa e Novak Djokovic I le aso sa o na o ia I le Mercury ma le lead I le taimina nofua I me le pone I le luafe lua a o le I ave esea whaamalo si mai ia ma au se tālia le sa fuafua ta alo ai mo le Australian Open. O Djokovic le sa avea ma numera tasi le lalolangi I le ta alonga le tenisi. Sa whaalea o ngai na lona visa ma ave ese whaamalo si mai ma au se tālia o na o le te ma le mana o e whaisona tui pui o le COVID-19 fuluiva. Nei o whaailoa I le tae ona leila, sa awatu ia te iani tau mawha o ona I le whale tali malo na nofuai I me le pone, mana tele I whaalawi loa ina whaalawa I tele mua. E le Italiani le matanga luenga loto I whale au se tālia, ina ua whesilingi e tala fōu mo sa lato tali. Ua iai isi whainga tau whaavalea fōu, o lo o awea iai ni whi au tustusia I tauranga, e whaonga ai le ofisa whelawa inga New Zealand po le waka kotahi. O le wheautustusia po le text, o lo tawana au ina I tangata I tutongi atu ni sala tupe o ni sala I lunga le awala. Whaailoa le NZTA
E pau le numera e alua toi fe au tustusia mai le ofisa fela ua inga o le numera tolu ono lima tasi mai le fa pipiina i aise leng mo le fe fa au ia inga o tupe i lunga le initaneti. O lo ngalu lue le ofisa ma leo fa apele net safe e ilo ia whainga tau fa asese. Ua toi la pata ia tangata i ano fauta i whainga tau fa asese. E au wala ese mai i wala au i lunga o telefoni o e-maili ma fe au tustusia ina ia awane i tosina i ai o na ua whaitau miliona ta la tupe a tangata e ngā wai. Ua mali liele komiti wha apale mene le Justice Select Committee i se whai unga toi wha upopo ai le aso e wha angatai fina ngalo po o submissions i le Treaty Principles Bill po o le tulafono tau wha au fia le malo e winga i le toi wha atulanganga o le anganga au tu o le whea ngainga o waitangi o wha amatalanga mua na mawel komiti e tolu se lau afe fina ngalo wha alia i lungo le initaneti o le afa o le anu mera na maua i le aso muli. O le itu lai tasi le awa uli o le aso luo le vai aso fou e whaangatai le talia ino submissions po o finangalo whaalia e winga i le pili. Na lipo tia le tio New Zealand i whaamatalanga anisi o le atunu o na whaaulu ato o lato finangalo whaalia po o submissions. E winga i le pili le po le asonga fuama le aso lua e whaapeana ia ini mea sese po ni whaale tonu i le tekonolosi a o whaaulu a lato finangalo tustusia. E le o manino peto a fia tangata na a fia i le whaafita auli i le whaale tonu ai o le tekonolosi peitai ua vaaya le tio New Zealand i whaamaoninga e mawhai ai o na lato toyo i tua e au ili whaamatalanga o finangalo whaalia mai le whaai ungono ve mai le lua fe lua whaa. O lo o whaawau peo na si itia le tūlanga o le tusifolau a New Zealand i le whaatūlanganga o tusifolau i le lalolangi na whaalau i loa e le Henley Passport Index le lisi o le whaatūlanganga o tusifolau fuai whaamaumaunga a le International Air Transport Association. O le tūlanga pito i maua lunga lea ua ausia e le tusifolau New Zealand talu mai le luafe sefulufitu. Na tūlanga wha i le luafe sefululima ai na toi pa ui le tūlanga valu i le luafe sefuluvalu ma le luafe sefuluiva. E se lau iwa sefulu atunu e mawhaiona malanga fua i le tangatai o mia le tusifolau New Zealand e au noa ma se visa. Se lau iwa sefulu, mai le lua se lau lua sefulu fitu atunu o le lalulangi. O Singapore ua whaalua o na tūlanga mua la lato tusifolau mai le valu tausanga taluai. Ua whaasolo ina matutua le whaitau a whae o tausanga o tangata whaingaluenga, a o whaasolo aina pa ule numero talavou whaingaluenga i le ta ilua sefulu tausanga i whaamaumaunga le Stats New Zealand, na whaali aina si itia i le tolu te sima le whapa sene le numero tangatai ova ma le ta ifitu sefulu tausanga le matutua, sa ava noe whaingaluenga le masino te sima, tu salea ma le toa sefulu i wafe lima se lau, na si itia i le tasi te sima le ono pa sene tangatai ava noe whaingaluenga i le tausanga ia te sema, sili te isi atu lava ma le whaate sima le tolu miliona lona whaitawa o whai. O se whale tonu inisio porkalami ma sinian malaiva alele au kilani na mafua o na uumi laina ile malaiva alele le afiafia na nafi. Na whaalie Graham Mead o le toi luas furu minute le lima le afiafi ai whailo ane le au nangal malaiva alele se whaale tonu ile porkalame e fe whaauia ai ato atangata malanga. Sa pe iwa toyo o i vaitau o le kerisimasi le whaatumulia ma le uumi o laina ile malaiva alele pei o na lipotia. O lo whaanoa noa whaatasi le amia New Zealand ma le ainga o le fitavita New Zealand ia Private Rohan Thomas le ana maliu le whaalavelave tau taavale tauranga i le aso 5 Januari. O Thomas luas fulu tausanga le matua e mai i Palmerston ma sa tele whaamoemoenga sa fuafua i ai mo lona lumanai. Ua si itia le numero matua ua maua pili e tutongi atu i le ofisa o la fonga e whaitau wafe tā lao lo onofo ai tā la fuai ona o le le whailoa ina o lato pa anga i le taimina whaatu moai pepa. Whaalia le IRD e ono a matau na whaia whaatala noanga male matanga luenga mata upule lo toi whale e wingai se awala e mawhaia e ona alo ese mai i lea tūlanga. I li botia le leiti o New Zealand e lena o le tinaia Megan Hunt o lo o afia i lea whaafita auli pe ona whaatunuina i le ofisa o la fonga e totongi atu le iwa awheta la. Ona e whapea o tupena ova ona tutongi atu ia te ia i lalo le porkalame o le Working for Families po o tupe mo ainga e ia itamaiti i lalo le taise fuluwalu tausanga le matutua.
Whaailoa e J.S. Henwood, o se tasi o tina e whaapea e tutusala whaafitau Lima Hunt, sa ia whailaina lana tax return, ma mawaila na valu a whetala peitai, na toi fisa o tai le ofisa o la fonga, o na te iloa ua te le lea tupe, na fisilingia le tina pe whaiso na to alua, ma na ia whailo manino, ua sifulu tolu tausanga o lano nofo malona to alua, ma le la whanau e to atolu. Sa whailoa nei le tina e luas fulfaa whetala le tupe e te tau na ia toi tutongi nā atu, o na te le I whailoa ina lona to alua ina ua risitala le la tamatene la ititi I le lua whelua lua. Whailoa e se isi tina e valua whetala na pini na lafo atu ia te isema, ma sa whaatonu ina e te tau na tutongi atu, ai le imai ale lua whelua whaa. Ua whautua ina le so upal IRD e whaapea, e tu salama pe whaatumu ina pepa whanau ma iai le ngō le pā anga I le pepa whanau o le tamaititi, e te tau lava na whaailoa I isi pepa whaatumu, po o tauno nofo whaatasi malau pā anga pe le ai pe iai fo ini vaenga o fisosoani atu wai I le tau singo tamaiti. E tu sama le tolu se lauta I tae o Maori o lo o whaia se whanutanga I le aso I o mahu lata I Hastings e whaatala no ai se talosanga ina ia whaatuina I se whaalaputuputonga po se komiti 4 mō Maori. O le whaamoemoe mo le komiti 4 ina ia tutu whaatasi ma tu whaatasia ni whina ngalo e tali pelu I ai le whainga malo. O le whaatasinga I le aso ua whaingoa ina o le wananga a motu na amata whaanga solo mai whanutanga ma whaatasinga ia Januari o le tausanga taluai ma le talosanga mai le tupo Maori o atu malo I a kingi tu heitia I a Januari mō tangata Maori ina ia tutu whaatasi. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Fia whatala whātu le isi wha opoponga le neo telefon mai Samoa o se mai ele whaafonga. Wai lima neo leo se mata opu e se li o tau fia se furma le fitu tau sanga le matua mai wawala na ripoti ane le whaatun se leo nutanga luenga le soifo maloloina ia ai ono Dr. Alec Ekero mai leo. Na anga I ane lea li I le whale mai ma se tasi e ngase eva ai le fō mai ma ia whaailoa I le au whainga luenga. O ia nei umai le Universite whaafo mai le tūlangi o le Oceania University of Medicine o le OUM. Mai na tā ue ai ono o le mata opu I leo. Ana whaailoa le komisena o leo o pa aulongo I tino Filipo. Na ia whaailoa ai o le reporti na tu watu ele matanga luenga. Na ngai lea li I ma whaatino anasi singa I vaenga o lo tāo fiai ngase. Ma ia whaate ai nisi o ngase sa tāo fia. Ele ngata I lea, aina whaailoa mai fo I ele komisena, sa siasi fo I lea li I le whale mai o le mafufau, pei o ia o se tasi o isi fo mai, o lo ngā lulue I le maota ngase mato tua. Ta ue au pa au ina ua tāo fia lea li na mauai ma mea whainga ruenga mai le maota ngase na ia ave e seina mai, e pei o tui e wha au ngā mōtonga tingo ngase. O le aso wha o le masina fau, o le avala a wena mata au polea li e loma o le whaamasinonga. Ua whaamaunia mai e le ofisa o le whonu whaavai o le tūmaloa whaasale le anga numera lua I Sawai, e le I o atu se tusi mai I le matanga luenga o tūpea le malo, e whaailoa atu e le whina ngalo le whaai unga ale loia sili, e whaatatau I le loa o le latu se lau fitu se fuma le lima afe tā la, o tupe o le atina e miliona tā la I lona whao haina. O whailo mai le sui le whonu whaavae I le autu stala, e le aise whaamtalanga pōni whisota I ngā loa ia, wa o lātou maua se I vāanga nā I reporti whi awea ai I le ea. O le tūmalo whaasale le anga numera lua, na whaalia ele loa I sili, e te tau o na whaia I aise whaasalanga. Peita ina whaalia ele ministau le atina e le autu stala, mo le pola ana rosa ale molio. E leo fautuanga uma mai le loia sili o le a whao ngā, e ao fo o na sile le komiti wha foi le mata upo. Sa noa mo le pola, ua talia e le komiti wha foi le fautuanga na au mai le loia sili, e whaasanga I le aitu malo,
Ma o tu le avanoia whaasale le anga numero lua, e talia nea i le whai unga le loia sili, ma e se furu ma le whaaso e a mata whaitau mai, i le aso e avea i le tusi e talia nea i le fono whaavai. Ua talia alo ia e le ao le malo le fionga tui ma le whano vale toso alo vi le lua, tusi alo ia mai le ampasa le malo ia pani sa moa, rai o Tano Suzuki, le na tau ao atu le vaiaso neo na tusi alo ia, mo le ampasa fau leo ia pani wa sui mai, e tau tua mo le malo ia pani sa moa. O le sa unuanga le ampasa fau ia Suzuki, na ia whaama mafa i le tau av sota inga wavala lata ma le manuia o tangata uma i malo e lua. Sa unua fau Suzuki, o la anga lurue ina ia whaatu mau i av sota inga wavala lata whaale malo e le vao sa moa ma ia pani. E le sa unuanga le ao le malo sa moa na ia wha mau ni ai, le tu mau pea o le ngā lurue wha atasu i malo e lua, mai tele ati na e wafiso swani ma ye le malo ia pani, mo le malo sa moa, talu mai le tausanga e a feiva se lau fitu se funu tolo. O a tele whamtalanga ma wha aupunga e whelea lea ai upenga te wha ilangi, ma whe ave ai solo i tala noanga tangata o lea tunu. E wha te taura vanga wha aupu whai o lotu la i le foe te ita ingo le malo e le temi nei, o wha alia le pā anga wha moe moeina al tala fau, o wha i loe le pā anga wha moe moeina tala fau mai i le vanga wha aupu whai, o oni la pisi se i tulo ia wha amtalanga uma, o wha amtalanga fo e wha atatau i le kāpeneta, e le aise tala o ia wha amtalanga e moni, o reporti fo ina tuina i lunga o peng te wha ilangi o lo tua i ai le mafuli, o le langolango a sui le vanga wha aupu whai a le fast, i le fionga le te fono le wha afale tui, e wha sanga i le fionga le tai o le atunuu, o oni wha amtalanga fatu ia wha amtalanga, ai te tau o na tā lia le wha amtalanga aloa ia mai i le malo, ai mai se pe a whaia whaia se whailo inga, a le autu stala ma tai o le atunuu. Ua tau fia le tu mawhai ngā malanga le Lady Samoa i le vao Samoa nei ma Amerika Samoa. O se wha sinsilanga ma le wha lapu tonga waa Samoa. Ua wha mautu mai ai e le ai se whai ngā malanga le Lady Samoa wha. Sa fofue malanga i le vai aso nei ona o winga lolo wao le tau. O le aso tofi le vai aso nei na tāpunia le tu mau ele wafu wha vau malo i mata autu se e iai se isi wha linga. O tau fia i foi ma le whiwa i o waa ona o le wha le tonu le tau. Ai o loo matala pele o fisa, mo le whiawea ina ma le whilau inga, o pusa o loa mai le wafu. O tala fōwi le whai unga le neiva yaso, manuia tele lo tātu o tunu wha soifoia. Ua papai nei fatu mati e ti o le tautianga nei le whaasale le anga e tofu malemo le ti a ti o le ola i le ala taua ina ua mamanu taloa sa o Samoa. Ua tofu papoto fo i le la aua le tamaitai o le awhalawa na whalo mai le pai tele o le tui manua ai ta ofi i fili mapule tu o wā ainga ma le tofa. Ua mau whaata ai le a whenoa o pa ia Samoa tulou. Ai se ta lofa i le mangala fuola sa au tu salefu ua mawatu. A o le tau walunga o aso tele o manua wa tosi lua. Lo tai maadi e foi ma le vai ngai fio wa le na nea a o le vai a siali wa mai talu sidi ma vai o fai. Wa sola lo ufa moe moe, wa sengia lo upale, wa lafa pulu i vai a o tau manga wa ta fea ai. Ina wa afe mai le fina ngalo o le atua i si o matou fale tō faa. I le loto wa tumu i le faa vau vau e faa sila sila atua i le vala awa le atua. I si o matou tina peleina. Totoa tapua i waa. Walangi ai nei matanofo e fia ili tamatau manawa le a inga tau wa ana. Wa malepe le whaavai o le maoto le file mu na utu ailo i mata i mata autu e fia aina nai a wā watu malo te whai whalua. Wa le susua le lofi o malo le tau ina walangia sama ila wango e fia ailu pi matasila ina watu malo a mitua nai. O le langia lava leo maota e fia ai le a inga tau wa ana malalato utama. O le langia lava leo whale vai a wā whaasavalu malona a inga o salu ma uwa ai peau. Ua le na nea upu o le ngalu e wha ma tūlo salongo, ta ngata o le vavau ma whale lantai.
Ua langia le tupua I Malaeona fio I le whaalangilangi o sa tuala ia tuala malona whale se fulu o sala malona whale valu. A wā watu malo le whale naoti. Ua langia nei le tupua I ngā whaanga ia lalata iai vai whale manofa o lona ainga. Whaapea pai tele a wā te vanga malona ainga. A wā wala au le atua I le awhionga ia nunu ia soilelei. A o so utau penga awhasa o maluai ua langia I nei I fitolo ai. Wale sua sa moile oi ma le maupu malo le lilo maiava. Wa usu le fono I le whale se fulu o le atitongia o le mamalu lavalea I le ala ataua. Wa sala le lango ele ua oto le moe pepe o le fina ngalo lava o le sidi ese. Mātou te whaasila atua I le anganga mawalalo le polo kalama o na toi sauninga. Sauninga whaale a inga. Aso sfurma lua Januari lua o lua lima. I le Pine River Seventh-day Adventist Church, Luaiva, Hughes Road, East Jacobin, Pālima o Valu, I le itula e tolu. Sauninga whalelau singa, aso lua, aso sfulumana whao Januari lua o lua lima, I le tuatusi tolu Plume Street, Redcliffe, Queensilani, wha o lua o I le itula o le afoleiva I le taiao. Afe mangaloia so mātou whaatau wā I le anganga I tumu le whaaloalo, ia taofi le malo. Sainia maleava tele, Reverend Absaloma ma ele pise tae le ipu, Reverend Tavita Malangi a Yomata, lupe matasila tapua I le lua viali vaa, na nai matua iala, misa Tavita, na nai sua whaiaonga, na nai etene, na nai lave, sa luti lati, lo sivale tufatu, le ala aloa lii, vai fale mahalesi, le lua yo natana, na nai mulianga tele vaa, Tavita vaa, te vanga Ellen vai falisuliasi, Paolo Mangafa, male a inga poto poto. Musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua.
te tonu lau o lu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sai pa pe o se pomu Le la mai loa o le tama Se fa ala i titi se nai au mama Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami ese papala ole masangi ai osio kwale masangi se kila vale no lola to ole na on to fo ya le na ni fa fe aku ile me lua ulo pelu au pipi e pule lava o ina skyli lua uma mo e file mu ko sel si usi unge ke e wo feu ele ai o se masa lo salo le palo sa mi lava inga ile kalo o se ki ole me ato wa ka angulu fo I male samo Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami What a feel E fa tali tali Se palu sami Sei pa mai le langi Fai ka koloko o to e ole atu I lo utama Yo watu nuku bele o Samoa Wala ko boka mama ma I utanga Kai la au ale au sai Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami Tale lava ai me ai papalangi Na ole mawai I le tino mai Hey Tafia ai I se palu sami te Tafia ai I se palu sami What a feel If I tali tali Se palu sami Sei pa mai le langi La fai le kakabe ai Sima se kalo kao se kile le Sapa mangi be o se me Ole pa kwa ise O e sima se vai sa O ma fa mato o le masa lo sa Le palu sami le ngei Ua o sa Lo ai so le lo ma fa O sa o nei ma le me a kua Si ai kako sa via So e whaatala whātu re tātou tunu ure nei a wōli, o leo tu lai mari tātou teimi na ua lua suriwa minuti leo te nei li tu lai sifurumari lua, nei a wōli o le aso whareile, aso se fulu o le nei masino Januari, tātou whalonga amata o le nei tu sanga lua whe lua se fulumari lima, ia e toi whaatala whātu mau wholo whātu re tautua si o whongo la mua I le nei a wōli. Leo tātou se mai I le polkalame, ia o whawhiwhianga o musika siwhiwhiloi o le a wōli, ia o iei fwoi nei o tātou mātua le alo I fwoi le tani ngā sua ia o ngā se senga fwoi o nei a oli tau mawhitanga o leo o tātou iai. Malolo mai fwoi leo tele o ngā luenga ia malolo na sai nei aso whawhitai fwoi le whātua toa I tiu te mawhaivolo o whianga ilu tātou tunu ia thia fwoi teo wholofa whātalo whātu I tātou wompa anga I lunga re tātou api o wholinga lunga re tātou YouTube channel lunga re tātou api whanongolongo pia fwoi lunga re tātou ala leo tasi ono tesi maritasi whamo na o te ulunga atu wha poponga o tātou telefoma, tātou tala mai Samoa, tā peneina tu whini ana wha solo, sunga fwoi ata se Salam Sam. Ia ma tau ulunga tu fwoi nisio tau tua fwoi, peo na eri tāo nei la, tu whini ia ana, ma tu whini ia Savelina. Ia na te tolo ina lo tau, pa ia ma lo tau malu, mai le tāo nei la, lau tau ona nei marama tui tau whinga vivalu, le ua se mai no fua, na wahare tātou mawhitanga si e pai fwoi stay mo la uri nei,
ia ona whaatasi mai leo lusu ia Yeremia tapu manaia ma tai tolu ina tu loutou pa ia ma loutou malu i le nei a woli. Ia manatu o le ualo le na yo tātou mātua i le tani ngā sui ngā sengo nei a woli wha malo atu i lau kuka lau ngā sese ia o le asau kuka manaia na tā pene nei a so wato ina malolomatua ia malo ron sai ia pespesi atu Richard Parker i palu sami ia o lu au ia o te iloa niso i lātou manaia o tūtau mawhtanga wani ngalo whalau ni o tātou mātua i le mai ai o lātou tani ngā sua ia o la tātou wanga ia tu niso musika suififiloi whawhiwhianga mālie ia o ni pese fo i whitau i o nea woli pese fo i whaasole i mawhauwhaunga ia ani pese mo i lātou lo whiangai mga luenga i le nea woli o le aso for really tātou atot pese nei whaingoina o le Eleni ia o le Eleni ia o tu ilona o tau mawhan Eleni listo ina maluntua i le nea woli Ulo o senga telfu Si paka o matawa o malopoto Tau mawhai nei o na po Zeta te nei a pea tawa ai tau po Eleni Pahai valele sile manongi Eleni Pakare sile manongi Vai tali oi sfainga vai ai Sile popo Vai ai Tau alo si vai malofa Kole mana tuea o yo matou holonga Matsi tai tau ila langi Wale ila ele awang elo a o iai Eleni Awhalai palelei sile manongi Eleni Le manongi vai tali oi se vai na vai ai si de popo vai ai well bobi ma sim fa per ma puà ele gata le tau dai diusa tau mama fai la au mama fa Vi ai tata te a tato si a mia pa Eleni Awhalai palele sile manongi Eleni Pakare sile manongi Vai tali oi Is vai ma vai ai Si the popo Ai Italia ora is faina vai ai si the popo
musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. Siu fong ma tungo fia o le sunga ya Dave a la faile ia ma tu fine ia to whanga meki le nei vaenga o le auli ia ma tau whanga li le nai le nei vaenga o tātu puklami ia mo la to le isi tau mawhtanga ma se lanjo le nei auli ia na o le li ai a wale a smai o le leo si tātu la tau mawhtanga ia o la vale whangu vai o tamana ma watu e fo maloloina ia o nei aso mo nei o tātu matua ia alo mali e pea i tani ngā suor nei a uli, mai se la tōro whia ngai mga ruenga malolonga, ma lolo na sai. Ti ngā le velo la, ma nei le sul mātungo whia meo le lai ai tātou nei por rua, se furmariwa ti kirile il fōr ea whamawina, ia o le ea ma whanwhana nei a uli, ia o afofuanga, ma nei le taule wa vai atuai mo nei aso, a solo atu le aso a tai au le aso tonai. Lea whatu atu e maua mail me ta o le sama, mo tātou manuia, ia tani ngā suor nei a uli, Pafifianga nei mo la tō whiangai mga ruenga le velo la. Ia mai li tamo toa i tia maa. Ti ngā le velo la. Ruenga o whiangai ai.
fofonga o le laumua. Siu whakamatango fio le whalatua ia silia utai ia man whawhiwhianga nau whaingoina aua le vesti ia ma le sunga ia le vai ia ma nei el whautuanga nā pese le fo se mea la vesi fo la ulio la sorili ia na le kiki a whaasa al polo ia ma turi loa ia wā fuanga mga luenga o tō nei aso ia o le ua tātou tua whai ungo nei vai aso weekend ia ma lolo na sa iso tātou tino wātalo whāturi nei teimo la uli ile sunga ya va le mati le mafuta mai le fianga mga luenga ya le fai mai mana e musika o vave funga luenga atalo to sunga ya Chris Charles le mafuta mai lungo tanto YouTube atalo vat fo ile fo ya pali sina leo ma lo so fo maluia ya le ata mai le ya uli Kevin Schwalker le mafuta mai nai lifestyle furniture poridua ya ma lo sa Eddie Ropic ya ma lo fa talo fa tu initial tatu pa anga lungo tatu wala leo tasi ono tesi mertasi fa man tasi fa mo ma lolo sai nei ya ole le watu le mertatu temi ina uto esi forma lo minuti to ne tale li tu lai tasi ya wina tu ia nisi o fa fifianga
ia peo na inisi o faleitu ia sunga ia ta va mali pe telo ia sunga ia su meo ia fai langi fo longo nei fo ta mali ia al pokalame na ata ole vai ia nga vai la awa nga ata vai la awa nga pokalame na lela so mai li tu le tasi ia tatu to e foi inisio foi faleitu nei ia woli al pese phone al sunga ia Mr. Cowboy una ploma blanca ia usi mai fa fonga tanto tunu fa fonga mai tanto pese phone al fa tunga al sunga ia Mr. Cowboy ia pole sunga ia Sam Chukun ni lungo tu si fonga lo mua ia lewon numero tolu se forma fa il fa so longo top musika e sili on fa longo longo tanga te temine i lungo YouTube ia al fa fianga ne al sunga ia Mr. Cowboy Pingilan MTV era fai popo. Una pluma blanca mai le sunga ia Mr. Cowboy e sunga ia Sam Chukun le ia wuri dan fatunga faudena ia le fatua tolu aso talu on release mai ia na fatunga lu te 20 minuto toni on talu tu le tasi tu tomo si fonga la mua ne ia wuli au tatu ia vai ainga matama ftanga o le ia wuli la so for really tatu se atu va fianga name le sunga ia Isaac Pula ia le fatunga love lift me higher al nei team fatala fatua ile tu le ia po le sunga ia bonita ta sele le mafuta mai a uli manuia ia o musika lava ia wartanga mel ne ia so le ia ma ne ia le fatanga mea sunga ia bonita ia mfalong long mai tatu proclam pesen nei mo tu umalama fa eu tanga mel nei vai ngole uli
Zion. Gotta run like a lion. Go to Mount Zion high. And that is not right. It's the Mount Zion. Gotta run like a lion. Go to Mount Zion high. Sivo mato feel sunga ya Isaac Pula ya mon fatunga na love ya keeps lifting me higher yos fatunga ma America ele li pese la wilona ya na pese na ya le hoto langi mel sunga ya Isaac Pula ni ya woli ya tatu fa fianga ma sufi musika sufi floi atalo fatu ya Amelia fa moana le mavuta mai lungo YouTube ya le siva mai Amelia ni time le woli il manato leo ta pena mai ni si foi fa fianga ia proclame ia antor vai la awanga ta tu toi fa longo to te pe to ni so fa laitu ta matuai or fa laitu sunga ia ta vao mali ia mal sunga su meu fa ilangi fo longa ni fu te mali ia sunga ia pe telo e po ta va mali ia leana fa ilangi fo longa il vai so vai tu nei ia ta tu mo tu pe nei fo itoa ia po ta mali fo i nei meu fa fianga manga mali Tato se ate whawhiwhianga leo whaingoina ia o le bang bang lulu. Ma ia samia soe ia ele le vai ngore tātu polo kalame. Ia musika lava wane ia wuli. Pa no file moi fo ia ufufanga lo whianga iei. Ia maritane ngā suar pesene ia wolofa to e la ave pasi. La ave upa, la ave taxi, la to lo whia ilunga na tele nei teime o lea wuli. Pesene moutou. Lulu's going away. Lulu's going to bang bang now. Lulu's going away. Feel
musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo auli si fofonga o le laumua. Isumu whatever I might le amoango nei ka ma lofo le alofa ya watia ya ma whanau ai o mai i whakare male ai longa ngatai ele shika wa ka mai i la tau sefel mai melo wa tunu e ya o toto anga e ta ele awa pei ole ao ya i ma ua le tangata ele tae io pei ona mātou au mai ma le siu fe ele na sawe mai a le ma fa alofa io e caro fai le ma fa vale vale ninguém ole a maka wo ma ke malolo ai ko bala mai ko faya masanga faya na ka ka wo io le a sumu se yo akaya wa se amene ai ole a ma fai tau ile tusi pese ole a ta fai todavía se me lima unos minutos ului puke mo fai la le fa ba ai mo te ului puke kamu yang lo puke Leo aku le. Sumaya langsung aja lawannya masih upur ini lah supaya aman terus. Oh sebalik. Oleh atas tu faita wasau semua ini. Oleh atas faita wina le tusi le tau fa boleh. Le tau fa boleh lua Allah na fai upumua fa mata mai tasi. Abawa ta faita fa wa ya. Tau fa boleh lua. Ahora porque cuidado es más fácil. Chau familia lon chau pulua. Alon apa itu semua. Sangat terbaik. Orang poya otu ila ua ilunga ole mema pue. Wapei wani fana wani wale. Wala wati ya kai lato welo lofo mai lunga lunga. Mai lo lau tutu mai tua awatar si fulu mai lua. Wow ya sa. Oi. Onana nanga mai le fana mai sala e ruwe wa onana. Oe botali mai malau mai matala pelo. Oe wala ese alofa tu lai mai ai lunga la fo mai stupid le fa. Ona ai leo misilu ki tua. Ai. Oye eu mal por. Ai fa mai male ai. Olesio
ai. A le isi o le tau le lea. Ona tutua i leo i la ua i lunga e nofo le ulu i vea ai. Ona tali e mai le loto tangata to tele. O e watu mai tua. O e wala to tilo mai ma ano no fa mai. A usava kali fo le si vai na tata ya le o fo le jacket. A wala ma se se tu la mai la fo se me mo na. O te o foi le nei atu no i au kalo. Wale ai ufa. Nga suru mai ai leo le au pule. Ona poloka ai o fai. Ona poloka ai o fai tau al tusi pa ia. Ona wasa nga so mai le au tusi oku. Leo sau mea au e ke kisi fo ia ai. Ona e o wai le skuta la tau la ngana po. Ale tongi tono le skuta la. Fali atu i moto tangata to tele le alolofa mai o le au tau falata. Ona tongi atu ai lea e le alfarsaio i te tonu o le fata fai tau lana. Ma fata i tali i le alfarsaio mo le au kusa. E abatu i ante la tau. Ona oe. Ona o mai e le fai tau ala tusi le fai lungo tusi pai. Ona mai e le la ua mfa mai le lungo le nei mea. Ona ala mai leo le atonu fa vale malea. Awau masani la to ya nyonga fa le nei. Oi. Pamele ko mo uma abus. Ona la tua ko ai lungo le nei mea o lunga. Awon no fa mai la to no i lalo. Onisi wala to omi ya la to tai go se furi e pito i lalo. Ai fa pito i lunga siliva le taulia i sango. Ona fa ngata ai leo le fai tawina o le tuspese lua. O le au mana tomatu mo mafafau mo a o le a se upu o le au mai le nei tuspese e fa au ngā ma fai ma sa vai o i tātou i nei po. Malone in. O tilo i mata mo fio le tunu o Samoa i ona tino puta. Mo ona tino pa e. O ai papakiu. Talo fai wangara ya te o tau. Fai le mofo al kengi le. Talo fai o matua o e kei. Ona e sau e nofo mai. Ai sea, o e nofo e. E nofo. Wangara ema, wangura. Io. Fai mai leo po e tu spese sa fai tawina. O leo mawa panyo lima. A le savali ma la fuatu le kin posa. Ele o sedeamo i mawa. O le mea mo le atina ina o le le lusa atamata. O mitlut. Io. O le fai suamali. O le mitlut. Malang winga le nei uso ina ia e le faiva le manu malo le faiva o le pese fa mai na la su fo
i ola tangata. E la se vi ino le tua, le su, Lord. Thank you, Jesus. Manu malo, le uso ya disfruti. Ai fa le to mai le uluti. Sorry. Oi, Farfalai ili ne yulu Suzuki. So ni mai. Wala ele foi ma ka ho ro mu ko fu. E ole poto. Fofonga ole la mua.
So va tala vatu tātou tino nei tu lao lao uli le wasi fuma fitu minu te lewa te nei tu lai tasi ya na wata ulunga atu ya se vai ngal pokalame na o le ata ya o le vai la au nga ya mau ai foi si na to e la tu il nei aso ya mau ar fia ya mau foi oli ya foi ko fia foi fu ngol nei aso ngal wenga o fenga mo tātou tino nei se foi o tātou tu tausi o lo mafuta mai mota malau le nei a uli atalo vatu e sunga ya perise fale tulu le mafuta mai ni te mo tātou tutua atalo vatu fo ia fenga wi sila le mafuta mai atalo vatu i le verto ya vatu i rompek le mafuta mai yoe mana tuas toi ino petelo ia failangi fu ilan fo longa pa le mati ya le mafuta mai ya sulu a deadig ya fa malulu atu pe a feo le sele fa le fa upungo le swa falea ya fa talo fa toi fo ia i le sunga ya Emilia fa moana ya malo yoe o toino tamba sao fa fifianga sui fifiloi ma fa fifianga mali sunga ya tava o malo petelo ya sunga sumeo yo vala au ile tu ya ila u ya lo mana tu pe la u ila fa fifianga manga mali la fa o pe tatu fa fifianga ma tatu musika sui fifiloi nei ya uli ya o tatu ya ile nei ya uli o le aso for really ya le taulunga yo ngal wenga fa o le yaso il manatu ya malolo sai ve aso mo mo nei to talun to te liwa to telingal wenga ya e ha maile aso vai aso mo mo il manatu ya lo tatu to vai tu sai le lofa malanga leo le tua like love machia tu tatu por kalame le woli ya tali tu le lua ya sui foi tatu va sui foi ni se por kalame te filo ile api foi fa tini li tu le fa ya malo nga lu le te mo le woli pe singa nei ma sunga ya fa ua ya kopo ya so ya tau tala titi ya pesena nei te mo tatu por kalame ya le fa talo vatu ya le sunga le ya Martin masanga ya le mafuta mai ya to e latu statu fa fifianga ya masina fala itu isi te mo mo ya por afortasi la uline ya na te fa fonga le stasio inicio fala itu ya o tato ila pe ya itu langa o fa fifianga ya o ne ya uli ya moi la to foi lo mai mo mai lungo tatu api fo linga mal tatu YouTube ya onisi na va ainga mai le atu le na a sawe alu atu la mtango fale alupo ya le na pu e ina sunga ya tasi salem sem ya na mai mo mel tatu tunu ma mata mai ya sau ya na fa solo atu na ya tu fale alupo
Si o fonga mātua o whiara sunga ia whaipa ua ia kopo ia tautala I titi so ia tautala I titi. Pesena tau mona I whanau a ua le tautala I titi tangata matua ia po le uso po tua whina matua ia I te iloa le vā a ua ne ngalo le vā a ua ne sopu ia le vā ia a ua ne sopu le vā o e malo uso ia a ua ne sopu le vā o tau ia mamātua tu ur mena ta o tautala I titi ia matalo watu nei teimo la uli la tau o malava o mafuta mai ia vea lava o tau mwhamurianga le tātu po klame lo tātu ia ifa fifiango le uli ia e watu nei pese maalie pese vave ia tau fuena watu ni pese fo ile le wha solo solo aini e umafau fonga pese ala le laso mai upo pese ni ua mativa lo ua lofa ia ele o mativa lo ua lofa mo tau ele o mativa fo ile lofa o tātu tutua mo tātu tunu ia pese ma le sunga ia Richard Parker ia awina tuai sina vaenga o whaafifianga whaasolo I fo ia manatu ia nei ia uli mo I lātou umawai I lātou umai e pāli I sina leo ia wai fo ines whianga ia wai sila ia oi le si o va le mati ia o pese nei pese mo tau ia o lofa turi tātou puru kalame e mai ua mativa lo lofa a solo ia mafu faunga ia ile nei ia uli o le asa varele ia mai le sunga ia Richard Parker ia o le alme o mativa ai o ele nei vaenga o le aso le la mole mole atu Richard Parker upo pese nei ua mativa lo walofa. Ta ele toe famatu Ue tongi ole moa alona afa Ua Ua mativa lo ua no fafa maoni Na ole langi olo oia elo ta Tafana ia ola fia nei la lonangi Veo se matangi uangi fa atuilangi Wa fa penale nei o langa e fe mo ai Ua mativa
Siufonga mātungo whiala sunga ia Richard Parker ua mativa lo ua lofa nene ia wuli ia nai ua solo maali e ifo ia loi mato to tele o lato e ia nai wha solo tau pafufonga i lene ia wuli i nā whātunga ia o pese awa lofa pese love songs ia pese o masani to tele o tua mei se ale tu pao ta ma o to pese aia to taina upo fo ia na tusi na tusi tina la inga le wolo no for temini a pe o mativa lo fa ia te ilo i pula lu kona o le na fa upunga ia na te ilo ai o malo nga lu malo no sa e le fengo finga lu ngolo finga i morta tu tunu ele manatu ia o ve vota por clame e fa mama venga foi mo to nga lu nga ma fi tau lo finga i ne yaso le o te ma on te lunga le ia o ne yaso nga lu nga Vai la utala to te leo ni so tatu tinu ule ma futa mai nai mata fanga a leo nai Eastbourne ia nai Titahi Bay ia por fa solo atu le anga ia tu Macedonia lo ma futa mai ni so tatu tinu o luma foi nai Oriental Bay ia nai ma futa mai ni so tatu tinu a mu ia o to vai la utala a maratua o aso va pe nei ma nai o le sulu le la ma le vela le wita to de nei yaso tele no e pala langi fu ia e fa la a o le upu le fa mawhai nei pālangi te mini o le suntan, o le sun, ia ma le tan, ia e fia wha malama i tūlanga o le upu le suntan, ia o le wha la la fu ili, mantua la tu lo war wha wha mauri tātu tinu. Mo le pālangi e mana o fu ili ia mua sina wha la fu ili le sui e fu ia le lanu pa o tu lo o tino, pusina e wha e na i o la tu pa o tu lo po le tino fu ili le vevela o le la ma sulu le la, mena e ta o le suntan. Ia sa moha la ia e lea ngala tamana e lea ngala ia ta tonu mena santen wa le palangi alu palangi auto de lei ia tu lo fa sangar tu lo al fa fo marta tu sinu le pa tu vo le u pa tu de la ia lai ia na fa la yo palani wa fi mo mena santen ia ta to la sa mo la pacifica ia fa te ta tu mena santen fa le sa pulo ia wa o tua patu tua mele o Santana on Samoa ia e olo na nei le fale la tu e foi fale ia e tu tau na pete ia tina si ai ngo fa tu tina ai ngai le o ta mal ai ngai tina mam o fa la kribi foi le o fa krib foi le o tu ta tina ai ngai krimi foi le wa e nin ye lo tino tu load fa vo morta tu tino ai sia le nga we fa lai le sonni ai lo to final ta tu fa la to fiana palangi la to yor santen palangi yor fa la yor palangi ya ta to vai fa le kuliminal sunscreen ya fa le pulo ya vai mata ye fa le mata fo la mata le fa le mata le mata sunglass ya ma ai fa le paulo fo le ta to no ai ma fa malu ai wa te fer me palangi alu le palangi to otto to load fa fo marta to tinu ia na fa sanga lo pa tu i lang ya sau le la sulungia le mala malama le la ia ona ma welo le sina sina en tino tu lor fa fo merta tu juro ta to yor sa mo ya tu me na fi kopit palang le santani non me na ta to e ui na ya vai la le wo mai lunga la vanga ia ve na le fa tu ya menor le fa so mai fa tu ya menor palang e manga ai fa lai mo wele le vitamin D le vitamin le D o Samoa e mo el pa ko mo vitamin G ya ma lo sa o le ya o tu langa nai mo e chato i le fa la ya wa le te mo li ma watson na o wa ya ti ki fo ya fi de malai le na fa ile va so lu va so lo ya la mer ju le fi malo fo ile la ya to ta pa kulimi to ka pa ile ta pa il kulimi fo ile linertino yo me na mo to telo ta ma pe ao nei la so ne misala to ia e tu langole ta fa il ta fa ga nei so mo mia me na sunscreen fa le so mata fa so pulo va ai sin paolo ia e no fo ma ia mo sin paolo malu mai e tino ile la ile ia so velo la le wita to ia ai la ta tu se tu fa fianga nei ol pese ne o fa ngoina awa le mei malisonga ya le fa yo tau le lei show the cap ma Mr. Kisi le va ngola uli pese ne olo fantu ai mo tu malava ia olo ma futa le ya uli
Le ukoi on mai musika anga kamai Vai fai la mu mai o musika o kafe Ela mai ai so matini la o ori Say I wanna make I know my fapale Le ukoi on mai musika anga kamai Vai fai la mu mai o musika o kafe Ela mai ai so matini la o ori O e ke la ne e ngase O fefe ka e piko vangle Vakasi la cavale O e ilo fale Ke la ne e ngase O fefe ka e piko vangle Vakasi la cavale O e ilo fale Se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Se I wanna make I know my fapale Le ukoi on my musika anga kame Vai fai la mu mai o musika o kafe Ela mai ai so matini la o ori Se I wanna make I know my fapale Le ukoi on my musika anga kame Vai fai la mu mai o musika o kafe Ela mai ai so matini la o ori Se la kulanga se va mai fa atama la fa e pupu o no langa musika ya takta mana jamana kulanga se va mai fa atama la fa e pupu o no langa musika ya takta mana jamana Se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Se I wanna make I know my fapale Le ukoi on my musika anga kame Vai fai la mu mai o musika o kafe Ela mai ai so matini la o ori Di balele ma ayo maka lele wala lo ka ngaka masa sao matawa ko streaming se o kanga o mase se mai lu one follow I fa flow up sambo ida lo king o master maso ko ko ke ngeke ngasi o fe mai mala tele o I love you de mai ila o piko pa o kai ngula fa sambo le a festival le maka fa ngam liu liu I lasting by board ka fa o ngai po anko pa wo me ye mo king o kula fo ma ka mano lo ma kwai sa nge ya mai lau karangoa Rui man se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka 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 Rui man se waka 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 Hey, se waka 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 Hey, se waka waka Si fo mātou o whira sunga ia ale whai o tau le lei, sunga Shirley Cap, mal Mr. Kio. Lei vai ngore tātou polo kalame awale mei tātou. Ia le whai mai ia, le whai ia watu aerobic e Santanel Pālangi. Ia e whai pāua tātou le mānei o le tau āmu ia a watu. Ai walu se a whangotanga ia a watu i le nei teimi āmu ia o tau. Tanga aso pe nei o le mānei o le whai o sina whaari futalo fo i lele. Ia o nei alu rola i e tai a le sia wala na e te alo mai tūlanga o fo i lele lole. I le whapea i whai atu pol kalame te alo mai tūlanga o tūlanga fono mei o pāua. Ia e le ise whaale tono mea wole no nofo a malau whaale futalo i o. Siau apa whaale futalo. Ia, molu atu, mai pāua, mai tau mawhai rungo le. Ia pe awe fo i le tūlanga o sina, sina masini fo i lele, wei kesi fo i lele ave whaavela i lau pāua i o. Ia, mu ia utou ia whangot, tele ia tufa, ia ua le ngalo tufa, ia pe ono whaalongo mai lasa nafi. Tara no atu ia sunga ia Jeremia Tapmana, ia maluso ia tasi. I le tūlango, le alu whai wā tasi la weekend nei, ia e sau nei alu ai matua tausi fo i. Ia e tau tino luso ia Jeremia, o ia fo o lesi e tausi matua, e whai loa sanga na whangotanga, sau tufa ia meo i ama. Ia taru sia sao. Ia utama ia o tasi ia me so luso ia Jeremia. Ia me se la tau whengai ma whangotanga nei a wuli ia, tele tufa, ia ale lava ia, ave whale whaista muftanga lumtua. Ai toi fa malotu nei te mo la ul pesen ni ia tai na fa to atu ia mole fa to ia menora ia le ma futa mai te mo la ul ia fa ngai fu manga luenga ia to sina fu nei tatu matu i mo tolo to sei la to fa to fa to tina ma nei so matu tira ma tu le ma futa mai nei kilani
pesa le fi ma tu tinale oli le li ya pesa ne o lo fatu ya o ma me o mai oli le li ya o lo malo si le ma wai sina fi anga fo ne ya uri la to ya ta to mo oli le li fai unga luenga awani ngalo le li unga luenga ya matulang o lo fianga ye oli le li hallelujah worship vai to fo nei temo la uli lo fatu mo to so ya ta pepe le ma futa mai ya malo fai ya le fai mai ya ta pepe le fatu ele fai Harris so le ya ta rusia ye e tu mai Harris masi presa nei mo to nei a uli ya oli le li to te mai ta to sina faleitu ya ole atol vai la wa ngale mo ta to fa watch bella ta musika si filoi si pa ele tu la lu nei ya uli Toi fa tala watu nei teimo le awuli fa fifianga mai le hallelujah worship oli ia le li e a olo malosi le na a le ia sisi malosi tanga te soifua ana le se no le tua e tatou ia ele mol malosi fa oi penga luenga mtiute ia olo fenga i mulu tatu tunu malo on sai fa tala watu i le sunga ia perise fa le tunu le mavuta mai nei Napier Hawke's Bay e a le fai mai o le la le fai lana felai maukeni ue vai le iei fa lai mau keni fa tali te maul ai nga o to maftanga na le fiafi
umale la sorile la joia ya ma lolo sai le la tatu atu fa fianga ne le la ta pena mai sta se fala itu ya ona tatu se atu foi le vai ngole a woli le tu la lua ni si foi proclame el pesene follow mali e no el pesele le sunga ya to fanga meke ya ma le sunga ya SJ Paulo ya le mix fatasi ya el sunga ya DJ Dave usi mai fa fonga le tatu tu pesene follow mali Sima mai ai ma fai ai na fa fia con le ya holy tau tu si fonga lo mo su fitu minute ile tau li lutu la lua Follow Mali tonu ya pesel la special pesel la tu fanga me ke le sunga SJ Paulo ya ma Dave la faele le ya uli mana tu furtor minuto tenere talo li tu la lu la va tu fala itu le al sunga ya tava Mali pe telo mal sunga ya sumeo ya alfa to lo le fala itu le ya o le fe mai le fa ul talino le fala itu le ya o le fala itu la tese o tanger pusi we vai lai tanger pusi le fa ngoi na le utalai al fa fianga le e usi men fa fonga ngal tato tinu le foi fa fianga po le foi fa le itu al proclame ata o le vai au vai la au nga a mo tato musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua
famai. O le famai le se mai le ato. E fa ke ala tangi al mai le foi nei wa. Waita we tango tongi wa ai mu. Sau le mai le foi nei po le uli wa ai lau. Tau ma fatanga e ta loa tongi loa. A kongi la fa berta la mai. Ela tangi al mai le foi nei waita. Wa tango loa tongi alu la tosi me ola, fiola. Toi fia ai. E fa pela tangi al tai faula lea. Ole mele ole siu. Se awal fem awal matonu pa ia. Ya al tangi foi nei al maile le te alu lau teine a te wa al watu tope o el mai. Tuai ngā maile foi nei e no foi le tau tala te ia wa futi lo vai. E fa tela tangi tama io. Peise meile foi nei sa uni ole a tuma oe pe ai foi oe a fasa mo ole iti. Ia Paul Pike. E fa pera me a capa. Ia ma te ilo. Io e fa pena tangelo. E o masani langa e tolu ma to mai. Io ia foi il matto pusi. E le la tagnato il pusi fa mole. E o le tagnato nei o le pusi. E le o si pusi ato a o le fa si pusi. Ia mai langa la tau te le sila fia tangia le foi tu ainga. A fai e isa pusi le tau na e maan malama le i le tangia le cats. Ia po le pusi foi. A tangi la le pusi foi le tamai pusi ilon tinai fa pia. Mamiau. Ia so ia na mua sa ia pusi fa pena awaso nei ia wanga sala la tunu ia matua tu muli la lolangi la sala wale to ngana ai le pusi i se ngana fa pena ai sama sani fitangi stama pusi fa pe mamia tai tu sama le opolele mama pe stama pepe Tina pa fa sambo a tali mai la ya le tinal le pusi no fa tele io fa penal tan el pusi foi pusi tina io e fa te tu ia ele tua ia le ola le pusi e fitu ona ola io tau nei lau tama e fitu ola le pusi io a tangi la le pusi foi nei e fa pe le o tato no fa tato sambo a tato le lola o tupu fa la de in New Zealand po Hawaii America in yalo po in tamali fo o tato a fa o mbaliu sei si o ta me pusi a o to le io e tangi ta milo ale o sinea io a fa tato fale nei tanga voi tanga tu ale fa pe e le nei ane ola io fa pe la tanga tama
Ko sa la ta mai wa ye le mela tu pi o. Le maliu. Kaya na tato fa longo nei talo le ea o lale o matua de vesi fo ea o Argentina. Ia ma peritania. E ta mala le pusi fo inen. Fofonga o le laumua. Ia, te whaatala whatu tātou tunu nei a wauli. Ia, ele manatu lewa te fitu minute ora tālo li tu lai lua. Ele manatu, ia, lewa se mai leu so ia Jeremia tapu manaia. Ia, tau te to o lua nei a wauli ia si pa ia se teimi o le auli nei. Ia, ona tātou te whelo ile li tu lai wha. Ia, ile porklame o le ape foi whaatini ia mātou lua tu e maleu so ia Jeremia. Ia, tau lunga le tātou tau tōra nei a so whaisina malolonga le tātou tama o tasi. Ia, tātou DJ number 1. Ia, whaisina malolonga le tātou po o lo whaisina malolonga nia wuri. Ia, alu masi me malusu ia Jeremia tau tōra tātou tunu. Haftai tātou mawhtanga mai li tu la sifurma lua lewa o mai li tu la e lua. Ia, o manatu le la su atu leuso ia Jeremia tapu mana ia tau te mafuta le la tu ia mata. Ia, le la walu fo le asiasi la tau ia o lo whaiwhanga tanga nek te mo la wuli. Ia maseva ai pe ini so tātou tunu o whaili mea o Santana o whaili le lau tano to Santana ia o meana e leo stofi nao tātou Santana e to e tapai tina na nei ia tina o where kulimi fu ili ia e whawtaire maa futa manu tātou tunu tau pepe sunga ia whae o rite tu pai manu ia ba lele mati ia maa lo whengai o isila ia mai latu umalo maa futa manu lea o li wai lo whaile mata tama ia e tui lo mata tama ia robi ngai iri mea le la ngai iai e tātou tue whilo, ai stei mo nei aso, ai le proklaman api foi whaatini, e whaafitai lawa tātou mawhatanga nei a wuli. Le usa ia Jeremia tapu mana i o le la so ai nei, tau runga tōra proklaman musika, nei mara sunga amisi lukisua, kisi mama ia awane ngalo, whaafilo ai dia tina nei aso.
Fatalo fatu pai molungo de tato tulu nei vaenga o le au huli. Ina o te luane minuto na tala le tula lua. Ile tau tona unanga de tato ala leo le vaenga o le azo. Ia kisi momo ia mamano e whainga ruenga. Ava pevo wa e mana wa mai. Kisi ia mama. Kisi ia mama kisi lutinare ainga. Ma e whai ai mami ia e ameline iaso. Han e amaline yaso. Mam e amaline yaso. Mam, mama, nana e amaline yaso. Papa e amaline yaso. Tu longon ngan wenga ia so longon le ngan wenga le vaenga la odi. Le to tasi minute tale tu la lua fa tele so ia mari mo to ino lo to pa ia mo lo to malu ia e se taimi mo mo mali atu nga ta foi le ni si fo io to fa fine fo sa to ino lo to pa ia mo lo to malu tai ao. Ya, le wase e mele tātu na whawa vai lolo nei taimi, le tu lai lua se pa ia le tu lai limo le afia na nei. Ya, le afu taimi ia o na whaatasi mai fo leu se ia mari mate to lua tu tātu api foi whaatini. Ia o na ua le pa au mai fo i leu se ia tasi. Ia o na o tūlanga fo i le maalofia, si inga so e malosi pea ia ono tulanga ma iolo ia nei taimi ia lo fatu tatu programo e leuso ia ngata fo ile tatu filo i pea ile lava yaso ala la ma to lot mo leuso ia mari ia ile tula e fa se ia pa ile tula li mertatu po fa tini ia ole aso nei e ono to ono le nei mia tap mana io tanto filo ma o to nei taimi se ia pa ia le tula li ma fia na nei fa talo fatu i tamam tina ma tu o tatu o no nga ta fo ile io ila to u mala vola pena ma futa mai nei timing fa talo fatu ia te o to nga ta fo ile ia fa talo fatu fo isunga fa fenga inga tau langi mo la to fa tua nga ta fo ile ia so se fa to fai taulanga ia lo fa pena ona ma futa mai ai ia le to a tele o le tatu o no fa talo fo nei tatu tinam tama ma tua felo fo se va en o lo e ma futa mai il tau ma unanga de tatu wala leo ma to folo fa talo fa tu ia te o to le nganga lo to mau lalo nga te fo ile ia o le tatu au nga lue felo fo se va en lo o to fa fonga me le tau le tatu o unanga de nei time alo fa tu mo o to nga te fo ile manuia te nga wenga lo fe ngai mo o to nga te fo ile ia o nga wenga fo le asau ni fo ila to le la amata ni le afo le lua le tolu ia se ia pa ia fo le sutasi ia male fitu le afo le fitu le aso ataya ma lo nga lue ma lo ono sa ia te o to ia o lo to au no nei ia o le ua a tatou felo ai nei time ia se fai se tatou ori manai fa fisianga mo oto ia vai foi ia o fuanga manga luenga nei aso ia pe ona yele nei sorry o le aso nei ia le aso fia ia sa e sa fo ino va ai tu stangata ia o peita ma ia tatou furi tu al meno leita o leita o botea o male lua fe lua fa sa fa il meno leita ia taimile nei na le fia ia a eita fia ia a fia i pea ia a fia i pea ano lon sai ia pa ia mo lungo tatou tunu nei aso ia tu na tu pea nai fa fianga mo o tou ia fe ngai fo tatou tunu ia i au manga ruenga pe ona ia ma lo on sa ma lo lava fo tau ata ia te o tou e le nganga mawalunga ia o lo so longa le lei nga luenga le nei vaenga le aso ino walua ne minuto o te ele tu le noa tafa ptol nei pese mo o tou u malavolo i lungo tatou pengs fai langi la tou foi o nga malanga mai nga luenga fa vai timing
alo fatu tatou porkalame mo to mana tua pe o to e aso mo tatou a porkalame ia fai mavala au sa mo ngai vala au sa mo asile tinale hainga por tamale hainga ngata fo leona yalom fana io e so ia to te io e fai ana me fa pena se o malua fe fa io o malua fe fa tava tol nei pese mo auto pena ma futa mal nei aso alofa tu tatou porkalame mo auto Momo ongo maftanga e maile e teru fana to ala ne Melissa Band ele nei vai ngole aso ele uso ya ita Ai, suma
E ana wa e alu ala ua. Pe wa e alu ala ua. Charlie Malefacili. O la me Charlie Malefacili. E o te le fai atu e te tangi mai. Wa e alu ala e fai sa o lo tonga. Io e wa e alu e ai le lo langi da. Le ai o te le fiata. Le ai o te le ata. Io e. E ala no ata o no le matui tui. O le matui tui o le mele e fai le aso le nei. Le fato so se fulu le nei o le lua hafi lu suma le lima. Ale wa ese la ai atu nga yo ya o le nga yo mai ai. Io e. O le ai nei me wa tupu. Io e. O ane me wa tupu. What's wrong? Io e. La ngai what's wrong fu? Io e. Pepe, ciao Pepe. E o la me wa tupu. Io e. Wa te ya e fu le tua mai. Wa te ya wa e. Wa ese mai au wa mi o le lua fe du lima. Le ostengia, ele ostengia. Le ostengia. Io ele ostengia tu ai. Io o lo te fesili atu. Nanga wa ese alo swinga. Wa ese alo swinga lo wa ia tu ai. Io wa ese. Ole lo. Io wa tu ai ole lo pla belo tupu. Io na e mea na fai atu e vai le wo le Yesu il tau sanga nei le na ese o le wo le vai alu yai le wo vai atu ya wa mi o Yesu ya sane Vada lo fatu il tatu o tuno le nei vai ngole o le no mas funu nei minuti o te ai tu le lua E le tau tōna unanga tātou ala leo nei vai e se mo mea pesto io e mo mea foi e rengi mea mo io wo vai tu foi le sile le ale lo tangi mai ai le ai o te le vai tu te tangi mai e ala na e tangi io e pe fa pe lo mo wa tu io a le mea ia io e fia lua fe lua lima le nei wai tātou fai nga malanga le tau sanga Faini mea mo, faini mea mo, faini suinga le lei. Ia ma watau foi ona toe anga i lumo tātou sa. Malo na ngan luar pai maulunga tātou atunul nei vaenga lea so ina ua se folo mane tasi nei minute ua te ai le tula e lua. I le tau tuola unanga le tātou wala leo. Le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Ia po le si ufofonga o le lau mua e pei ona iai le nei vaenga o le aso. O amai o tau, se o tau. O amai o tau le nei taimi a wha apea o le nā ua e Wa e mahua mea tātou whaasalalonga renei taimi ia tu umai lunga lau lima matua. Tu umai lunga lau lima matua sa iau wa ai atu po o mai o tau. Ia e pe iei se me mana o mi e lau so ani. Ia e nei te i ua la aloa tātou porgalame ma o lau te ata atua. Ai o te lei lopo i se me o tupu. Ia e ai awa pe o iei se me o kei ei tātou ma o kei tātou. Ia o le tūlanga silina na mana i o le tātou porgalame. Joina de bena tātou whaafisianga nei vanga le asa walo whātui mo o tōne uso i a tau pepe. Ni alo pena na mafuta mele nei taimi va a lele mati. Ni alo pena na mafuta mai nei Desmond Pango. E alo pena na mafuta mai nei vanga le aso. Io. So ia. So ia. Se ele o to yeni ngul taimine o lo mafanfana. Io. Sa eu te por lima ia alofa atu whaatai ngata foi lea o malutafa ia whata alofa atu malutafa lo penana whaafonga mai whaatai ngata foi lea ia o whengawia isila isa ako paisa ia se o tamane se o tau fefe ia o tau fefe ia o tau ia o lina ia lele mati mia ma o tau umalawaro mafuta mele nei taimi aua te pupole ia o le nganga tātou porkalame. O le tau mawhai e matuna i whaafifianga. Pa wane mea o te mana o ai ate, oi awha apea lewa e manava lea. Lea e lumo lau fo e uli, sani e tilo wha apea, e sani e tilo wha apea. Sa o ai luma, e te tilo lo wha apea,
ona e va ai lo le mo le me io lo no winga e se me na le tilo ai tilo sa o luma ma ai sa o luma o fonga ia ole au saunga le multa to finga malanga au te pole ta musica le la o tanga mo li lo fale malo mota le so na uma nei te to fa pe mai mo fa pe tu lo lima se la le hai a fa pe fo yo le pe we fa lo mai pe se la ya ton fu sa ya le nganga la va yo tato programa ia ma fai ona muli o lo mo to mo lo aso muli le nei o ngal wenga le va yaso ma lo le fa maros ma lo le ngaru lo ya te auto ma lo la va fo le ono sa ia le aso le nei ia ona o le mea na e tau ona iai tātou e tatau ona e wha maa losi te au mga ruenga ma ia saonga le muunga ruenga renei taimi a o le a wha fia atu ia le tātou ala leo mo autou ma ia maua e tātou le nganga renei aso le nganga le aso renei happy tātou fia ia o le ua ngai le la mai a tātou ngaruenga whai o le nei vahenga le aso mai le Pacific Love ma nai wha fisianga mo autou. Vai sau panga lunga. Iyo